blessuð og velkomin að Rauða borðinu á þessu þriðjudagskvöldi í febrúar. Appelsínugul viðvörun á öllu landinu, ágætt að nefna það að foreldrar hafa val það hér á höfuðborgarsvæðinu hvort þeir senda börnin sín í skólan í fyrramálið eða ekki. Þannig að fariði varlega. En hér stútfullur pakki af alls konar efni framundan. Við ljúkum þættinum á Ólöfu Ingólfsdóttur, hún dansari og söngvari. Hún ætlar að ræða við Gunnar Smára og segja honum frá endurkomu sinni í listina og ræða verkið eitthvað skýin. Gunnar Smári ræðir einnig við Auðun Arnórsson, stjórnmálafræðing, sem fer yfir stöðuna í þýskum stjórnmálum í aðdraganda kosninga. Við fjöllum bakslag í hinsegin baráttu, Auður Magdís Auðardóttir, Ugla Stefania Kristjánudóttir Jónsdóttir og Íris Ellenberger ræða þau mál við Maríu Lilju. Herdís Stórgård, sérfræðingur í öryggisvörnum barna, kemur og segir okkur frá gullöld slysavarna á Íslandi. Skilst að besti tíminn hafi hafist upp úr 1980, en nú hnignunartími. Oddný Eir ræði við hana. Og við ætlum að halda áfram að ræða trúmál eins og við höfum gert svolítið. Að þessu sinni fær María Lilja til sín fulltrúa andans að borðinu, Davíð Þór Jónsson, þjóðkirkjuprest, og einnig Sverri Agnarsson, fjölmiðlaráðgjafa og múslima. Þau ætla að ræða aukna kirkjusókn, ungra karla, velta fyrir sér félagslega hlutanum í starfi trúarstofnana. Og það verður rætt fordóma gagnvart trúarbrögðum, einn Guð og feðraveldið. En við ætlum að hefja leik á pólun valda. Alþingi var sett í dag eftir ansi langt frí og það augljóst að glænýr pólitískur veruleiki blasir við Íslendingum á þessu kjörtímabili. Þetta sem dæmi í fyrsta skipti frá árinu 2013 sem að sumir sitja ekki í ríkisstjórn. Og til að hjálpa mér aðeins að greina stöðuna og fara svona yfir það sem hefur verið kynnt í dag og einnig í gær, þingmálaskrá var lögð fram, komin hingað gamalreyndur þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Velkomin Helga Vala til okkar. Takk fyrir. Það þetta í rauninni, þetta er mjög sögulegu dagur, ekki satt, að við erum með þá sem að hafa svona helst verið gerendur í íslenskri pólitík. Þeir eru þarna saman í stjórnarandstöðunni, Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn, og með þeim miðflokkur. Já. Þannig að bara ef við byrjum á því að horfa á minni hlutan, þetta eru 3 flokkar, það mætti segja að það væri eitthvað sem sameiginlegt með þeim. Ég veit ekki hvort við getum kallað á einsleita, en þetta til dæmis allt önnur stjórnarandstaða en við höfum búið við upp á síðkastið, og meiri hlutin sem núna þessi 3 flokkar, þar erum við sumpart að tala fólk sem mjög óreint. Við erum að tala svona náttúrulega flokkur fólksins, bara sögulegt að hann sé í ríkisstjórn, og mjög óbúslega margir nýir þingmenn í hinum 2 flokkunum, Viðreisn og Samfylkingunni. Hvernig líst þér á þetta? Mér líst bara vel á þetta, Já. Ég held að það komi nú kannski ekkert mörgum á óvart. Nei, ég menna það svona, maður finnur það svona bjartsýni svolítið yfir fólki og ég þar alveg á meðal. Mér finnst þetta spennandi. Já. Og ég held að ég hef nú talað fyrir því svolítið tíma að það ákaflega hollt fyrir samfélagið að svona fá frí frá völdum ákveðina afla, og það ég þá svona aðalega kannski að beina sjónum að Sjálfstæðisflokknum. Ég held að það sé bæði gott fyrir samfélagið og ekki síst stjórnkerfið, en líka fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Ég held að og ég held að taki alltaf svolítið tíma að svona fyrir sérstaklega stjórnkerfið að venjast í að Sjálfstæðisflokkurinn sé ekki við völd. Já. Og það alveg sama svona í hvaða liði þú ert. Ef að þú ert alltaf með völdin, að það bara spillir. Það gerir það bara.
Þú verður bara einhvern veginn svona værukær og ferð svona að sjúska með það eftir svolítinn tíma. Já, síðast þegar hér var ríkisstjórn sem Sjálfstæðisflokkurinn skipaði ekki 2009-2013 þá þingmenn hérna í meirihlutanum þeir hafa margir hverjir sagt mér síðan þegar horfa aftur að það hafi verið erfiðara fyrir sko þá að breyta heiminum af því að líka sko regluverki og stofnanir ríkisins hafi svo mikið verið fullar af þessum fulltrúum gömlu valdaflokkana, Sjálfstæðisflokknum og Framsóknarflokknum. Heldur að það verði minna vandamál núna vegna sem hann dettur í huga að sko loftið svolítið farið úr blöðrunni í Sjálfstæðisflokkurinn. Við vorum vönuði að hafa hann kannski 40% en hann komin undir 20% núna. Það sem ég er að reyna að fá út úr þér alltaf sé auðveldara fyrir stjórnvöld eins og þeir sem við höfum núna í ríkisstjórninni að framkvæma sín vilja svona bara inn í stofnununum og innan embættismannakerfisins. Já, þú veist, ég get í rauninni ekkert sagt það. Eina sem ég get sagt kannski bara að það hvernig ríkisstjórnin sem var kosin burt 30. nóvember 24 var búin að eiga erfiða dauða teygjur í rauninni. Það hversu það var flókið. Ég held að það gera það verkum að það sé svona ákveðin svona feginleiki að þurfa ekki að vera í því lengur. Af því að svo auma angist í rauninni, hún varði alveg frá COVID-tímum að einhverju leyti sko. Þegar að Sjálfstæðisflokkurinn einstaka þingmenn þar innan flokks auðvitað, alls ekki allir og kannski síst svona foristan en þó einhverjir úr foristinu og jafnvel úr ráðherraliðinu gátu til dæmis ekki hamið sig að sparka stöðugt í Svandísi sem þá var heilbrigðisráðherra og það kom manni svo óvart man ég þá verandi í stjórnarandstöðu og verandi svo sem átt að vera að sparka í heilbrigðisráðherra að maður stóð sig að því að einhvern veginn finnast maður þurfa að verja hana gagvart sko fólki sem var með henni í ríkisstjórn sko. Það auðvitað svona pínu sérstök staða að vera í en en það var samt raunin. Ég meina það voru þarna margir og meira sér ráðherrar sem að voru sko hjóluðu grimt í hana bara á COVID-tímum sem að voru þetta mjög erfiðir. Og þá kom manni líka kannski svolítið óvart á köflum sko hversu litlar varnir henni bárust svona frá eigin fólki sko. Manni fannst hún vera svolítið á berangri. Og það liggur við að maður hafi sko verið orðin samdauna því sem óeðlilegt að sko að þegar maður núna sér faðmlagið hjá þeim þremur stöllum sko þegar það handsala ríkisstjórnina þá bara þetta hægt og það gleði og svo sá maður í þingmálaskráni þegar hún var lögð fram í gær að þær eru samstiltar og allt það og maður bara rekkur við það sé rosalega mikilvægt sko. Að því að þetta sem ég er að tala sem að var fyrir síðustu kosningar sko, að því það auðvitað bara stigmagnaðist dag frá degi og mánuð eftir mánuð á síðasta kjörtímabili fram að því að stjórnin svo springur og eftir að stjórnin sprungin að þá sko fer fólk að tala mjög ópinskátt að þetta hafi verið hryllilegt hjónaband og það var auðvitað svona frekar svona ótrúverðugt þegar þú ert búin að hanga þarna í 7 ár og stofna til hjónabandsa 9 2021 eftir kosningarna þá að koma svo einhvern veginn og reyna að samfæra kjósendur að þetta hafi allan tíma verið umlegt og þú hefur í rauninni bara verið þolandi ofbeldis allan annan tíma sko. Það einhvern veginn, það var pínu svona skrítin ára í kosningabaráttunni en bæði VFG og Framsókn gerðu það og sömuleiðis Sjálfstæðisflokkurinn sem hafði svo sem verið að gera það allan tíman sko, mjög mikið og opinskátt sko. Það voru margir þingmenn sem voru stanslaust að tala niður þetta ríkisstjórnarsamstarf þar. Þannig að ég held að það sé þessi svona kannski léttir sem að almenningur finnur að það virkar allavega út af við þess að það sé bara góður mórall og góð samstaða milli flokkana og svona vilji til að bretta upp ermar og svona fara í ákveðin atriði án þess að gera einhverja svona þess að bylta samfélaginu sko. Þannig að vegna hins vonda viðskilnaðar vegna þreytunar sem var komin í bein okkar allra þá fái þessi ríkisstjórn núna kannski óvinnu gott veður. Já, ég held það og það bara, ég held að það sé alveg
góð stemning fyrir því víða. Nema hjá Maður Mogganum. maður finnur auðvitað svona, þú veist, já, fólk svona með böggum hildar á köflum. Mogginn er náttúrulega bara, þú veist, með fullri virðingu, þú veist, þetta er bara náttúrulega bara eiginlega vandræðalegt, sko. Ég heyri bara rótgróna sjalla bara segja upp Mogganum. Já, bara allt og mikið. Þetta er bara óþægilegt. Þetta er svo grímulaust. Já, þetta er astnalegt. Já. En ég meina, þau hljóta að jafna sig á þessu. Eða þá að sko það sem Mogginn að gera er upptaktur því sem koma skal. Kannski er þetta akkurat svo stjórnarandstaða sem við sjáum, samstilt stjórnarandstaða, svolítið líkir flokkar sem eru vanir að vinna saman. Við vitum auðvitað ekki alveg hvað er að koma, sko. Við vitum, sko, mér finnst einhvern veginn miðflokkurinn er sá sem hefur svona skýrustu stefnuna, sko. Og þar innan borðs eru líka, sko, mestu reynsluboltarnir í svona pólitískum klækjum, sko. Vil ég meina. Já. Þannig að ég held að miðflokkurinn eigi eftir að verða ansi kröftugur í stjórnarandstöðu. Það er þau eru stuði, sko. Maður finnur það svona Siggu, hún er náttúrulega bara út allt og ég held að Snorri eftir að líka láta til sín taka og Bergþór auðvitað kann þetta mjög vel. Sigmundur þegar hann er, þú veist, með þá verður það kröftugt. Ég held að Nanna verður það líka. En þeir mæta hann ekkert mjög vel Sigmundur Davíð og Beggi. Jú, þú veist, ég meina því ég held að það verður allt öðruvísi þegar það er komið miklu stærri hópur, sko. Þú veist, þá skiptir minna máli þó að Sigmundur, þú veist, látur sig hverfa svona öðru hvoru, þú veist, þannig, skilurðu. Okay. En þannig ég held að það verður ekki vandamál. Ég held að, sko, hins vegar, sko, hvað kemur upp úr kossunum á landsfundi Sjálfstæðisflokksins mun stýra því hvaða Sjálfstæðisflokkur er að fara að verða í stjórnarandstöðu. Þau eru þetta, sko, þau eru býsna ólík. Ég meina, erum við að fara að horfa á einhvern frjálslynda flokk, til dæmis, sem er þá að fara að svona vera með svona kröftu af stjórnarandstöðu þar, eða erum við bara að fara að tala um hægri íhaldsflokk sem verður þá alveg hliðsettur miðflokknum. Ég held að það sé eitthvað sem að verður fróðlegt að sjá. Nú tilkynnti Gulli í gær, hann ætlar ekki að fara fram Sástu það viðtal? Já, ég horfði á það. Og hvað fannst þér hann vera að segja? Hann sagði fólkinu sínu að kjósa Guðrúnu. Já. Hann afsakaði ákvörðun sína með fjölskyldunni með því að þakka fjölskyldu Bjarna sérstaklega fyrir að hafa sýnt þessa þrautseigu og já, mér fannst þetta að vera það sem að ég las út úr þessu. En Guðrún kemur væntanlega fram á næstu dögum, sko. Eigi hans stuðning. Hvað segirðu? Að Guðrún Hafsteinsdóttir eigi hans stuðning og þetta verði bara hann sagði þetta bara á fyrstu metrunum, þá sagði hann, sko, þeir sem hafa verið hér svona í að takast á svona, þú veist, völdin innan flokksins. Já, heldur að honum sé skáka til hliðar, sko, af einhverjum öðrum öflum, eða heldur hann dræja þetta, takja sákvæmum sjálfur? Ég held að hann hafi bara fundið að hann myndi ekki ná því, sko. Ég held að það sé þannig. Já. Og hefur ekki viljað taka sénsinn. Þú veist, það er mikið talað um að hann langi í borgina og það geti lengt hans pólitíska líf. Hann er auðvitað rosa öflugur, sko. Og mjög, hann á mjög digga stuðningsmenn hér í borginni og hefur mjög, og svona í þessari grúppu, sko, svona kallana, sko, svolítið mikið. Kosningavél hann sagður já, alveg, absolutt, sko. Já, en það er spurning, sko, já, en hann hefur augljóslega fundið að hann myndi ekki hafa Áslaugu og þá verið kannski frekar til í að ljá Guðrúnu sinn svona kröftuga herr. En áður við förum að tala sjálfa ríkisstjórnina og skiljum þá, eða setjum komu við Sjálfstæðisflokkin. Já, þá svo það Framsókn. Jú, en ég ætlaði samt aðeins að spyrja á þér. Hvort heldurðu að, sko, hvað maður að segja, hvort heldurðu að það myndi bæta styrk stjórnarandstöðunar að hafa Áslaugu eða Guðrúnu Hafsteins? Hvorir eru þið sterkari leiðtogi í þessu hlutverki núna að vera stjórnarandstöðu? Já, sko, það fer svolítið eftir bara hvað, sko, mér hefur fundist sniðugra að mæta úr 2 áttum að ríkisstjórn. Og ég fann það, sko, stundum þegar við vorum að takast á
hérna á síðustu 2 kjörtímabilum að það einhvern veginn, það var flóknara þegar að við mættum úr báðum áttum. Það var alltaf verið að tala um að stjórnarandstaðan væri svo sundurlaus og eitthvað svona. Já. En það var auðvitað ástæða fyrir því að ríkisstjórnin var sundurlaus. Hún var og svo ólík, það eru ólíki flokkar. Já. Og þá meiddi það í rauninni meira þegar maður kom úr ólíkum áttum líka. Já. Og náði að beita sér sko. Já. Þannig að því að þeir voru svo ólíkir. Og ég held að það sko, ég held eins og maður sá svo sem aðeins í kosningabaráttuna að Framsókn mögulega taki smá svona vinstri, þar eru tækifæri sko. Já. Að taka smá svona vinstri pólisíu, en það eru líka tækifæri ef að Áslaug vinnur. Ef hún tekur svona frjálslindis kröftuga frjálslindis stefnu. Já, sýnist það að Guðrún sé íhaldssamari. Já, ég held að það sé nú alveg ljóst sko. Já. Ég held að Guðrún sé svona líkari miðflokknum sko. Ekki það að hún sé neitt lík miðflokknum. Ég er bara að segja að það eru meiri líkur á að flokkurinn verði meira þar. Já. En svo auðvitað Jón Gunnarsson kominn aftur inn í þingliðið eftir að Bjarni hættir. Og hann auðvitað svona, þú veist, það eru alveg inn í þingflokki Sjálfstæðisflokksins slíkir einstaklingar sem ansi líkir miðflokknum. Já. Og gæti alveg eins verið þar, en það eru líka í þingflokki Sjálfstæðisflokksins bara svona kröftugir frjálslindir alþjóðasinnaðir þingmenn sem að gætu orðið miklu erfiðara til dæmis Viðreisn og hluta Samfylkingar. Já, kannski, en hvað heldur forystu Framsóknar? Heldur að Sigurður Ingi hafið þetta? Eða heldur að Lilja sé að taka til sín flokkin, eða heldur að sé einhver þriði maður ég heyri stundum með Einar Þorsteinsson, það sé bara ennþá gert ráð fyrir honum þótt að það gangi nú ekki alltaf vel hjá honum í borginni. Sko ef einhver getur þá er það Lilja að vera utan þings formaður. Já. Og maður skal ekki vanmeta hennar kraft sko. Nei, kraftmikil. Já, og bara kann þetta og rosalega vel tengd sko. Já, vel tengd og gríðalega dugleg, iðin, allstaðar. Já. Og þannig að maður skal ekki vanmeta það. Mér finnst það nokkuð ljóst að Sigurður Ingi vill einhvern annan. Já. Ég er ekki viss að sé Einar. Nei. Ég veit það ekki, en hann hvergi banginn virðist vera sjálfur sko. En það virðist vera sem að það sé ekki allir sammála þarna innan flokksins að því að þá væru nú ekki svona spýtast þessar fréttir út að einhverju vilji flýta flokksþingi eða hvað þetta heitir hjá þeim. Akkurat. Ég veit það ekki, en sko en sko, ef maður pælir aðeins í þeim þingflokki líka sko, þú veist eins og Halla Hrund sem að við kynntumst í forsetakosningunum. Fyrir hvað stendur hún til þessi pólitík? Þú veist, hvaða framsóknar maður er þar? Hvaða framsóknarflokkur er að fara að mæta í þingið? Við vitum það í rauninni heldur ekki. Nei. Þannig að við vitum hvaða miðflokkur verður þarna, við vitum hvorki hvaða sjálfstæðisflokkur eða hvaða framsóknarflokkur verður í stjórnarandstöðu. Við veitum eiginlega ekki alveg einu sinni hvort sko Sigurður Ingi átti að vera á Alþingi núna vegna þess að Dagur kemst að þeirri niðurstöðu og þessi danskjörubréfanefnd að það sé engin ástæða til þess að endurtelja eða hrófla við þessum kosningúrslitum. En þetta nú samt, það er smá skuggi yfir þessu. Ég er búin að vera með umboðsmann Samfylkingarinnar í Suðvesturkjördæmi sem er bara búin að vera að tala um alls konar agnúa. Já, sko það voru annmarkar á talningu í Suðvestur. Já. Og það munaði bara 56 atkvæðum á Willum og sem að hróflar svo við Framsókn og Sjálfstæðisflokki held ég sem að hróflar sem hefði sett af stað svona rúllettu eins og við sáum í borgarneskosningunum. Ekki endilega milli flokkana en það er samt að því að talningin það misfórst eitthvað í talningu. Og ég við erum búin að fá niðurstöðu frá Strasbourg út af borgarnestalningunni. Þar sem að Íslenska ríki tapaði.
Þannig að mér finnst þetta óheppilegt að við séum aftur á þessum stað að hafa þetta svona. Það finnst mér líka. Og ég er svo sem ekki búin að greina það sem að niðurstöðu kjörbréfanefndar, en ég svona geld varhug aðeins við þeirri niðurstöðu landskjörstjórnar að atkvæði til dæmis sem komast ekki til skila, þú veist, talningin er eitt og þar er einhver handvömm sem að þau fara ofan í. En ég geld varhug við því þegar að landskjörstjórn segir að kjósandi beri ábyrgð á því að koma atkvæði sínu til skila og þess vegna sé það á hans ábyrgð að tryggja að atkvæði sem afhent eru þar til bæru stjórnvaldi sé ennþá á ábyrgð kjósanda. Það eru kjósendur sem að báru sín atkvæði og greiddu atkvæði annars vegar hjá sýslumannum á höfuðborgarsvæðinu og báru svo atkvæði sín til bæjarskrifstofunnar í Kópavogi og þar til bært stjórnvald afhendi ekki atkvæðin. Fór ekki, bar þau ekki á leiðarenda. Og ég er bara ósammála þeirri lagatúlkun landskjörstjórnar að þar hafi kjósandinn átt einhverja möguleika á því að færa þessi atkvæði lengra af því að svo er ekki. Ef að þú ert með lögheimili í Kópavogi og kýst utan kjörfundar einhver staðar, annar staðar en bara á kjörstað í Holtagörðum, það sem er utan kjörfundar atkvæðagreiðsla, ef þú kýst einhver staðar annar staðar, þá getur þú ekki farið með atkvæði neitt annað en á skrifstofu bæjarstjórnar í Kópavogi. Það er bæjarskrifstofunar í Kópavogi og það er að sama hvar sem er. Ef þú kýst út í heimi þá verður þú bara að koma atkvæðinu heim og afhenda það þangað. Þú átt enga aðra möguleika en þá í þeirri stöðu. Þannig að ég vil meina ef að við ætlum að láta það gerast að sá sem er sýslunarmaður með atkvæði af hálfu hins opinbera tekur það ákvörðun að koma þeim ekki til skila að við látum það viðgangast. Mér finnst það bara mjög hættuleg þróun. Að því þá erum við bara komin með Jón á jeppanum sem ferðast með kjörkassa á milli kjördama. Hann getur bara ákveðið það upp á sitt einsdæmi að skila ekki kössunum og það þarf ekkert að hafa neinar afleiðingar. Þetta er nefnilega alveg með ólíkindum. Já, þetta er nefnilega með ólíkindum. Já, og sko þetta að enn séu þingmenn að hlutast til eigin mál. Já, það er náttúrulega fáránlegt. Komast aftur að sömu niðurstöðu og síðast eftir Borgarnes. Já, nei, það er bara galið, sko. Við erum með fordæmi frá mannréttindadómstólnum. Einmitt, og datt einhverjum í hug eftir Strasbourg að við myndum gera í rauninni það nákvæmlega sama og við höfum gert áður. Já, þetta er bara ekki hægt. Af hverju erum við ekki búin að breyta þessu til dæmis? Þú veist, þetta bara, við getum ekki haft þetta svona, Björn. Nei. Af því þetta rýrir trúverðuleika lýðræðislegra kosninga á Íslandi. Já. Ekki einu sinni heldur aftur. Já. Og mér finnst þetta mjög skaðlegt fyrir lýðræðið á Íslandi að við skulum hafa þetta svona. Já. Og að landskjörstjórn skyldi taka þessa ákvörðun af því að það er þannig að við þurfum að koma atkvæðunum okkar til skila. Þetta fólk var sannarlega búið að því. Já, heldur betur. Já. Ef að það er handum, ég meina, svo hef ég ekki séð niðurstöðu kjörbréfanefndar, ég hef ekki lesið hana sem kom væntanlega í dag eða eitthvað. Þannig að ég sé ekki hvernig þau... Ég heyrði hann bara segja það. Ég heyrði þetta líka að lasa þetta bara á einhverjum hlaupum, sko. Þannig ég ætti að kynna mér það. Já, einmitt. Já. En þetta hjálpar ekki Sigurð Inga svona að rétt leka þarna inn sem formaður og en við erum eftir að sjá hvernig það gengur. Við skulum þá aðeins nú okkur að hvort viltu frekar ræða þingmálaskrána sem lögða fram í gær eða eitthvað tengt einum í dag, hvernig skipað er í nefndir og svona hvernig ef að byrja á þingmálaskráni aðeins áður fyrir daginn í dag. Já. Sko
það var kannski ekki, það var ekkert vá við þessar upplýsingar sem komu fram í gær. Þetta var svona búið að gefa flesta af þessi skinn. Við erum ekki að tala um stjórnvöld sem eru að fara að bylta neinu stóru, en við erum samt að sjá svona tón sem við hefðum ekki séð í hérna til dæmis tíð framsóknarmanna og sjálfstæðismanna ef þeir væru hér saman í stjórn. Við erum að sjá að það á að reyna að ná einhverju aðeins meira ferðamönnum sem flestum finnst eðlilegt. Við erum að sjá að það á að reyna að hækka veiðigjöldin aðeins sem flestum finnst eðlilegt. Og svona það eru litir og það er ára í kringum þessa þingmálaskrá sem sumpart hefði alveg geta komið frá gömlum stjórnvöldum sem við höfum haft hérna áður en sumpart nýr tónn ekki satt. Jú, algjörlega og það er fullt af stöffi þarna. Það er fullt af stöffi. Já, mér finnst það sko. Já. Það er ýmislegt sem er svona til bóta. Í fyrsta lagi teki bara forsætisráðherra sem að fækkar ráðuneytum. Já. Mér finnst það mjög jákvætt. Já. Og hefði mátt fækka um 2. Já. En fækkaði eitt allavega til að byrja með. Já. Og mér finnst það bara mjög jákvætt. Þetta var algjört feigðarflan sem var algjört rugl hjá fráfarandi. Svo erum við með atvinnuvegaráðherra og þar fara þau í Airbnb. Já. Og þar ætla þau sko að takmarka útleigu í skammtímaleigu við sko lögheimili einstaklinga. Já. Þetta er náttúrulega bara risastórt skref. Já. Og í rauninni ótrúlegt að þetta hafi ekki fengið stríðsyfirlýsingu á forsíðu Morgunblaðsins í morgun. Já. En það er líklega út af sotlu. Já, það getur verið. Já, og svo erum við þetta með líka frumvarp sem að bara á að leggja fram núna í febrúar, varðandi gagnsæi og tengda aðila í sjávarútvegi. Já. Og það eitt og sér hefði líka átt að kalla á fyrirsögn í Morgunblaðinu en gerir það ekki út af sotlu. Er þetta mögulega sko stærsta yfirlýsingin og þýðingamesta yfirlýsingin eða þingmálið eða hvað maður að segja? Nei, ég meina, já, þetta hefur mjög mikið að segja. Já. Þetta skiptir mjög miklu máli. Þetta er réttlætismál. Að stjórnvöld ætla aftur að ná tökum í stað þess að bara... Já, en þetta er engin bylting. Nei. Þetta er bara... Þarna er bara verið að í rauninni fara að lögum. Já. Það er ekki verið að breyta þeim. Það er verið að fara að lögum. Já. Að það sé tryggt að sömu aðilar eigi ekki... Útgerðarmenn eigi ekki bara allan fiskin í sjónum. Útgerðarmenn hafa notið vafans ansi lengi, ekki satt? Jú. Það hefur verið gott skjól þar. Sá tími er mögulega liðin. Það er ótrúlega, þú veist, það er kannski það sem að manni finnst nú sorglegast við stjórnina 9-13 sko. Að það var þar sjávarútvegsráðherra sem að bara læsti sínum dyrum, svaraði ekki síman og neitaði að fara að vilja ríkisstjórnarinnar og svaraði ekki forsætisráðherra þegar ítt var á eftir nauðsynlegum lagabreitingum í þeim málum. Svo erum við með þetta þú veist, strandveiðar og slíkt og mogginn að búa til krísa fyrir stórútgerðina. Krísu út af Sigurjóni Þórðarsyni sem átti þarna og það var æðislegt að því ég með moggan aðeins í svona í leiðendum mínum að sjá að sko í fréttinni Sigurjón og að hann hafi á þar síðasta rekstrarári skila 5 milljónum í tap á sínum strandveiðum en er enn ekki búin að skila ársreikningi fyrir síðastliðið rekstrarár. Maður bara, er einhver í janúar búin að skila ársreikningi fyrir árið 2024? Er það grínast í mér? Menn seglast ansi langt. Þetta er svolítið eins og Inga Sæland nýbúin að kaupa 2 fasteignir á sama tíma og er verið að tala um styrki til stjórnmálaflokka og það er verið að búa til eitthvað svona hugrenningatengsl sem að... Og þegar þú leggur saman virði þessara 2 fasteigna það er bara eins og bílskur í Garðabænum. Já. En ok. Þá er maður aðeins búin að ranta þetta. Dómsmálaráðherra með afturköllun alþjóðlegar verndar. Það er bara jákvætt þegar fólk sem hlýtur hér vernd er með brýtur gróflega af sér. Eina sem ég auðvitað geld varhug við er það hægt? Hvert á að senda fólk? Eins og ég hef alltaf sagt, ef að ekkert ríki í heiminum tekur viðkomandi, ekki heldur upprunaríki, þú veist, hvernig ætlum við þá að framkvæma þetta?
En gott og vel. Okay. Þetta er góð pæling. Fínt að sameina sýslumannsembættið. Já. Þetta er á að vera meira og minna rafrænt og það á að geta verið einn haus yfir öllum skrifstofum sýslumannsembættanna hringinn í kringum landið. Fólk út á landi segir samt að sko það hefði verið ýmis tækifæri til hagræðingar innan höfuðborgarinnar frekar en að þetta sé alltaf að hagræðingin sé alltaf út á landi. Já, en þú veist það þarf ekki hattinn sko. Nei, það þarf ekki. En vantar ekki svolítið svona hnífsbragð sko í öllu þessu aðhaldi sem hún er að boða hérna Kristrún, vantar ekki sko, hefði ekki alveg mátt koma aðeins meiri aðhalds svona þungi inn í þessa þingmálaskrá? Hún segir sko, þau segja að það verður ekki stofnað til nýrra útgjalda nema auka skatti að fá einhvern veginn tekjur á móti og þar með koma þau í veg fyrir vaxtahækkun og vaxtaskrið og eitthvað svoleiðis og einhverja þenslu en hefði samt ekki bara verið allt í lagi eru þau ekki aðeins og kurteis miðað við stöðu ríkissjóðs og þá brjálæðislegu peninga sem við erum að borga í vexti eftir ömurlega stjórnartíð hérna síðustu stjórnvalda að sko maður svona spyr sig Mig grunar að þau treysti á sko vaxtalækkanir að þau treysti á að geta tekið inn nóg með sölu að klára sölu á Íslandsbanka fyrsta veturinn. Ég held að þau treysti á það áður en þau fara til þess að svona fara ekki í klára niðurskurð alveg í fyrsta starti. Ég held að þau vilji bara fá meiri upplýsingar í fyrstu þingmálaskrá áður en að þau af því að þú veist þau eru með fjárlögu haust og ég held að við fáum að sjá þetta þá frekar en í fyrstu þingmálaskrá. Já, og þau eru náttúrulega bundin að það eru bara fjáraukalögin ekki satt sem að þau hafa eitthvað kontról á núna þau eru náttúrulega bundin svo er náttúrulega fjármála áætlun sko sem á að koma í vor og þá kannski sést betur en það þarf ekki að setja það í fyrstu þingmálaskrá. Nei, ok. Af því að líka sko það er alveg alvanalegt að þingmálaskráin sé uppfærð á miðjum vetri og allt það. Þú veist, ég er ekkert viss að það gerist. Ég meina hún er þetta er rosalega margt í þessari þingmálaskrá sem er alveg augljóst að mun ekki ná að klárast fyrir vorið. Þannig að ég held að þetta séu sko 105 þingmál sem að hafa komið fram sem er meira en nemur sko heilum þingvetri held ég hjá meðal ríkisstjórn. Já, ég meina við höfum alveg séð að þetta gerast náttúrulega margsinnis. Ég man sko vorið 2023 þá auðvitað kláraðist nánast ekki neitt. Það var bara allt í einu bara allir kallar heim og að því að ríkisstjórnarflokkarnir gátu ekki komið sér saman nokkuð skapaðan hlut. Og mér minnir að það hafi verið eitthvað svipað upp á teininum voru 24. Þú veist, þetta er en ég myndi segja sko stærsta sparnaðaráðið hvað var það svona stjórnkerfið þar að segja ráðuneytin og alþingi væri ef að þingmál mættu lifa milli þinga þar að segja yfir sumarið og það þekkist víða til dæmis í Noregi að þingflokkarnir taka sér saman hvaða þingmál megi lifa af því að það er fáránlegt að ráðuneytin þurfa að fara að prenta upp og vinna aftur upp og að það þurfa að byrja á öllu upp á nýtt og allir að senda inn nýjar umsagnir sem er bara sama umsögn og síðast eða búið að breyta einhverju smá. Þetta er algjör, þú veist, þetta er algjör strugl, þetta er algjör sóun á tíma og vinnu fjölda fólks. En hvað með mannauðin í stjórnarandstöðinni? Er ekki líka ákveðin sóun á því hvernig þetta hefur verið svolítið mikið þannig að annarkot ræður öllu eða engu? Auðvitað veit ég að nefndavinnan er hérna samspil áskorunar hugmynda og allt það en hérna getum við ekki fengið samt meiri? Jú. Þú veist, það var alveg gott sko. Ég held að þú veist, sérstaklega kannski sjálfinn þurfi svona aðeins að venjast í bara að leggja gott til og ég held að við séu ólík þar auðvitað en þú veist, það er líka alveg gaman að þú veist að vinna þannig og það er auðvitað rosalega oft þannig að það er bara verið að hlusta á það sem er í stjórnarandstöðu. Ég tók eftir því. Það er svona allur gangur á því og það er svona misjöfn stemning inn í nefndunum líka. Stundum er það ekkert mál, en stundum þarf maður alveg að grátbiðja fólk bara, eru til að hlusta á mig bara því að ég
ég veit, ég hef þekkingu á þessu. Akkurat. Ekki bara því að ég er hérna í samfylkingunni. Ég veit að þú varst að vinna í dag og þú hafðir ekki tíma til þess að fylgjast með þessum serimónium í dag eins og ég hafði tíma til að gera, eins og hérna athöfnin í kirkjunni og því sem gerist það aðeins inn á Alþingi. Ég til dæmis tók eftir því að sko forsetinn okkar, hún talaði mikilvægi þess að sko kraftar allra yrðu nýttir. Þetta yrði ekki bara að þú ræður öllu eða engu. Og ég tók eftir því að presturinn sér Óskar í Hruna á Suðurlandi sem að flutti ræðu þarna í kirkjunni. Hann talaði mikilvægi þess að við vorum góðar manneskjur og sagði sko að góðir þingmenn væru bara góðar manneskjur. Þetta fannst mér líka svolítið svona umhugsunarvert og þetta er rosa mikilvægt. Svolítið góðu tónn. Og kannski sprettur þetta einhverju leyti sem viðbragð þessi umræða ráðamanna af því einmitt svo komum aftur að upphafi okkar samræðu hvað við vorum orðin óbúðslega þreytt á þessum illindum, þessum leiðindum, þessari polariseringu og þessu vesenni sko. Já, ég held að þetta sé líka bara góð lína fyrir alla. Líka bara hérna þú veist, þetta snýst ekki, þetta er ekki bara stjórnarandstaðan sko. Ég held að þetta sé bara líka stjórnarflokkar. Akkurat. Ég held það. Ég held að þetta sé bara góð áminning fyrir alla. Ég held það líka. Eitthvað fleira í þingmálaskránni eða að skella okkur í nefndir dagsins og hérna... Já, þú veist, það er auðvitað hérna, þú veist, já, það er auðvitað fullt. Ég meina, það er verið að breyta alls konar húsaleigulögum sem að hérna, og svo auðvitað Íslandsbankasalan. Þú veist, það er verið að breyta húsaleigulögum tilbaka frá því sem að var í gamlu frumvarpi sem var breytt í skjóli nætur. Er ekki aðeins meiri velferðartónn og svona, þú veist, Inga var töluvert mikið að tala við öryrkjana og þá sem voru svona undirsettir. Jú, algjörlega. Ég sé ekkert mikið hjá heilbrigðisráðherra, en það er eitthvað svona, borgarstefnu, mér finnst það spennandi að vinna að borgarstefnu fyrir Reykjavíkurborg, mér finnst það flott. Alls svona skemmtilegt. Já, nefndirnar. Já, sko, áður en fyrir mig nefndirnar, við höfum reyndar ekki mjög mikið tíma eftir, en hérna það er svo gaman að spjalla við því að tíminn líður hratt. En hérna sko, þú bentir mér á það þegar við vorum fyrir þessu upptöku, þá bentur mér á það á skjánu þegar við vorum að fylgjast með Alþingi saman, þannig að áður við gengum hér inn að þessu rauðaborði að það er svolítið önnur uppstilling núna þegar maður horfir á þingrásina að þarna er ekki... Það var leikhúskonan sem að spottaði þetta. Segðu okkur hvað hefur breyst. Já, ég tók eftir því að fjármálaráðherra situr ekki þegar við horfum á þegar við horfum á skjáinn að þá hefur fjármálaráðherra setið hægra megin við hlið forseta og forsætisráðherra hefur setið vinstra megin við hlið forseta. Nú er komin þar utanríkisráðherra. Já. Þannig að ég hlakka til að sjá hvar fjármálaráðherrann situr. Já, einmitt. Það er spurning hvort hann situr við hlið hérna. En þetta, við höfum verið að horfa á þetta svona í svolítinn tíma sko. En en svo var þetta reynda Bjarni sko, þannig að þú veist, kannski er þetta bara hinn stóri flokkurinn að forsætisráðherra sé alltaf á sama stað og næst stærsti flokkurinn sé þá með og formaður þess flokk sko. Það getur verið að sé eitthvað slíkt. En það er alltaf svolítið svona gaman að sjá svona hvernig þetta lítur út á bekkjunum og hverju sitja saman. Og þessi dagur er alltaf svona spennuþrungin sko, við hliðin á hverjum fær maður að sitja í þingsalnum á hverjum þingvetri. Það getur haft áhrif á kemíkina líka. Já, það lítur að gera það. En þá nefndirnar, er svona eitthvað sem að þér fannst koma óvart þar eða var þetta allt eftir bókina? Það var nú búið að hinta sumt á þessu? Já, það var nú búið að segja svona eitthvað sko. Já, eða þú veist, ég átti ekkert endilega vona á því að sjá að Pavel yrði formaður utanríkismálanefndar. Nei, hann var stórt verkefni. Já, það er bara risastórt stórt. Er ekki bara krísutímar framundan? Af því að sko við erum með það er oddviti viðreisnar til dæmis í norðvesturkjördæmi. Hún er ekki með formennsku. Það er svolítið verið að taka númer 2. Já, einmitt. Þannig að maður svona, ok. Svo sér maður í stjórnskipunar eftirlitsnefnd, þar er sko Vilhjálmur Árnason formaður. Ekki sko oddvitar. Nei, einmitt. Ég meina, Villi er sko 3. Nei, hann er annar í suður. Já, hann er ekki annar. Ég hefði haldið að sko oddvitin til dæmis í suður sem er fyrrverandi dómsmálaráðherra. Já. Eða oddvitir, kannski er þetta út af
út af hérna komandi landsfundi að það hefur ekki verið gert sko. Það hefur verið með 2 fyrrverandi dómsmálaráðherra í liðinu í Sjálfstæðisflokknum, bæði Guðrún og Áslaugu. Og svona, já, en þannig að þetta er kröftug nefnd, skiptir miklu máli. Ragnar Þór verður formaður fjárlaganefndar, Arna Lára í efnis- og viðskipta. Þannig að, já, og Víðir Reynisson í allsherjarmennta. Þannig að þetta, já, þetta er áhugavert. Ég heyrði líka að Davíð B. Eggertsson er í umhverfis- og samgöngunefnd, auðvitað ekki formaður. Það var ekki formennska, það var ekki pláss í formennsku fyrir hann, en hérna... Sem gamall þingmaður þá spyr ég, skiptir það mjög miklu máli formennskan? Já, hún skiptir töluveru máli. En svo skiptir líka máli hvernig það skiptir máli að valda nefndirnar mjög vel. Svo skiptir mjög miklu máli að til dæmis maður eins og Davíð B. Eggertsson sé í umhverfis- og samgöngunefnd út á borgarlínu. Hann þekkir það algjörlega út og inn og skiptir mjög miklu máli. Ég sá hann flytja fyrstu þingræðuna sína, hann gerði eins og hann hefði aldrei gert annað og það er ansi margir núna sko sem finnst að það hafi verið ekki farið nógu vel með þetta. Hver er þín skoðun? Ég hef engar áhyggjur af honum þannig. Hann er auðvitað bara mjög reynslu mikill og mun taka sitt pláss í þinginu. Já, hann mun bara vinna þetta svona hægt og rólega innan frá. Já, þú veist, hann þarf ekkert eins og að vinna hægt og rólega. Þú veist, bara þú sagðir það sem að þú sást sko. Það þarf ekki að kenna honum að standa í pontu. Nei, það þarf ekki að kenna honum. Nei, og það þarf ekki að kenna honum að koma fólki saman að einhverju niðurstöðu sko. Þannig að það er bara, það mun sópa að honum sko. Hann er bara, já, óbáslega mikilvægur þingmaður fyrir alla 3 stjórnarflokkana sko. Af því að, og sérstaklega einmitt eins og sko, þingflokkur Samfylkingar sem eru stækkar mikið en þar eru býsna margir sem ekki hafa reynslu af veru í þinginu ef við bara undanskiljum auðvitað ráðherrana en það eru jafnvel þarna ráðherra sem hefur aldrei verið í þingsal þannig að það skiptir máli. En það eru svona, þú veist, í þingliðinu eru 2 fyrrverandi borgarstjórar, margir fyrrverandi ráðherrar, bæði í miðflokknum og svo og Sjálfstæðisflokki. Jón Gnarr komin yfir einhverja framtíðanefnd þarna? Tveir, já, hann er þar og og hann er líka sko formaður Vestnorræna ráðsins, þannig að hann er að fara að þvælast þarna Sjöri nordiski venner. Já, þannig að það er skemmtilegt. Ég held að hann verði ótrúlega mikilvægur í mennskunni. Í mennskunni, já. Ég held að, en já. Já, það verður þarna fólk innan sem kannski hjálpa okkur svolítið að mun eftir út og hvað það gengur, eins og presturinn við þingsetningu sem bara myndi okkur á að vera gott fólk. Já, en má ég spyrja að lokum Helga Vala sko, er ekki svona eitthvað fyririldi í maganum hjá þér á degi eins og þessum? Þú naust þess að vera á Alþingi, ekki satt? Er þetta ekki skemmtileg vinna? Jú, þetta er rosa skemmtileg vinna. Nei, það er ekkert svona það sem að kallast FOMO á útlensku. Þú veist, mér langaði ekki að vera þarna. Nei. En þetta er mjög skemmtileg vinna og ég hafði mjög gaman að henni. En sko, ég hef brennandi áhuga á pólitík og öllu þessu. Veist, mér finnst þetta góða greiningu þína mér finnst þetta mjög áhugavert og þetta skiptir ofsalega miklu máli. Þannig að ég er ekki í þessu liði í þessum hópi fólk sem að tala niður þingið og þingmenn og segja þetta séu nú allt helvítis aumingjar. Við hér á samstöðinni fólk vinnur mjög auðvitað misjaflega og fólk er auðvitað misduglegt eins og bara öllum vinnustöðum. Við hér á samstöðinni höfum líka bara fundið fyrir því að pólitískur áhugi hjá almenningi, hann er að mörguleiti miklu meiri heldur en maður áttaði sig kannski á, mögulega vegna þess að sko þarfir fólksins, almennings, þær hafa bara verið svolítið sveltar. Ég held að sko aðrir fjölmiðlar hafi ekki verið nógu duglegir að kveikja á því í rauninni að Íslendingar eru bara, við höfum áhuga okkur við fylgjumst með pólitík og við viljum vita sem mest. Mjög mikið hort og hlustað á samstöðuna. Ég meina, maður tekur eftir því þegar maður gefur til ykkar að það eru mikil viðbrögð við því að fólk er að vitna í að hafa, eða
nefna það við mann að hafa verið að fylgjast með. Þannig að þetta er rosalega mikilvægt starf. Já, við erum líka bara við sem erum hér að vinna og spyrja, við erum ekki nefnum stellingum, við erum ekki veltaði fyrir okkur hvað einhverjum finnist það sem við erum að gera núna. Það er kannski svona hluti vandans að sko menn eru svona komnir á öðrum stærri fjölmiðlum svolítið í einhverja hugmyndir eins og með Ríkisútvarpið sko að hérna margt sem bendir til þess að þar sé bara svona einhver ef ég geri þetta sem ég langar til að gera þá kannski gerist þetta. Já, ég veit það ekki sko. Ég held að þetta sé líka bara tíminn sem að umræðan fær að vera í hérna. Að fólk fær svolítið svona, umræðan fær svolítið að lifa. Þú færð að klára þína málskurinn. Já, svolítið. Sérstaklega þegar maður er svona, drottninga. Það er bara, þetta grínast. Klára þína hugsun. Já. Eða þú veist, já. Þetta verður spennandi sko. Þetta verður spennandi. Við gætum verið hérna marga klukkutíma, ég veit það. En kærar þakkir, Helga Vala Helgadóttir fyrir að koma og svona, já þetta merkilegu dagur eins og ég fór yfir og hérna nýr tímar og það verður gaman að sjá hvort svona þessi bjartsýni sem þú nefndir, hvort að hún fylgir okkur sem þjóð áfram inn í appelsínugulu viðvörunina á morgun allavega. Já. En hérna kæru áhorfendur, við höldum hér áfram dagskráni. Mér langar að minna á það að án áskrifenda væru við ekki neitt og værum ekki að senda neitt út og hérna það væri gaman ef aðeins fleiri ykkar gætuð látið pening af hendi rakna til þess að fara inn á vefsíðuna samstöðin.is, það er appur sem heitir áskrift og þar gætuð þið lagt okkur lið. Það er gaman að segja frá því að við fáum mikla hvatningu á hverjum degi. Síðast í dag var hinn ástsæli rithöfundur Kristín Helga Gunnarsdóttir að skrifa fallegan status á Facebook. Hún segir, nú er svo komið að eini rafræni miðillinn sem rúmar fjölrata kór þjóðarinnar og býður öllum reglulega til samtals. Hleypir öllum að borðinu til að leggja inn mismunandi mikilvæg sjónarmið er samstöðin. Takk fyrir það, Kristín Helga Gunnarsdóttir. Hún bæti við, sorglegt að RÚV skuli ekki einu sinni vera samkeppnishæft við þá litlu góðu stöð. Og við þökkum hlýleg orð. Það má benda það að munurinn á opinberu framlagi ríkisins til ríkisútvarpsins og samstöðarinnar er akkurat 1000-faldur. Ríkisútvarpið fær 6 milljarða af opinberu fé, við fáum 6 milljónir. En farið ekki langt, sprúðlandi skemmtilega dagskrá hér handa við hornið. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og ég ætla að einbeita mér aðeins áfram að trúmálunum. En síðustu helgi kom fram á RÚV, ég held að hafi verið í Speglinum, frekar en lestinni, hérna að kirkjusókn ungra drengja væri að aukast og þetta skapaðist svona ákveðin umræða í samfélaginu og í gær fengum við hérna til okkar trúleysingja, erindreka lífskoðunarfélaga, en í dag þá er ég hér með andansmenn hjá mér, Davíð Þór og Sverrir Ragnars, verið velkomnir. Takk. Svo við kannski byrjum á þessu hérna með kirkjusóknina. Hvers vegna haldið þér reynilega að ungir drengir sæki í auknum mæli í kirkjuna? Ég hef orðið var við þetta í mínu starfi að aukin kirkjusókn meðal táninga, engum drengja. Og ég held að það sé bara að koma upp núna, ég held að við getum þakkað kapitalismannum þetta. Ég held að trúin býður tilgang. Býður það að einstaklingur setji sig í stærra samhengi. Og þetta unga fólk, það er að horfa á samfélag okkar, það er að búa sem til að fara út í það og það horfir á efnishyggjuna, það horfir á lífsgæðakapphlaupið, það horfir á gildismatið, það horfir á verðmætamatið og sættir sig ekki við það, hrís hugur við því að fara út í þennan poll og
er að leita að einhverju, ég segi ekki alternatífu, en er að leita að einhverju sem skiptir meira máli og gefur þeim einhverju lífsfyllingu og tilgang og setur þá í samband við einhvað æðra en að verða tannhjól í þessu brauðstriti þarna úti. Já, sko, nú við töluðum það hérna aðeins í gær að þetta væri, sko, ekki alveg kannski svona djúft að fólk væri ekkert endilega að leita af þessari fyllingu, sem svo þú segir, heldur meira bara félagsskap. Er þetta ekki svo að þetta auðvitað svolítið afskiptur hópur, þetta ungi kallar, það verið að tala þeim líði illa, þeir tilheyri illa og annað slíkt. Er þetta eitthvað svona, eitthvað sem að kemur þá, já, bara í staði fyrir félagsmiðstöðar eða þannig, eða? Ég held að það sé af einlægri trúarþörf sem þessi strákar að mæta í kirkju. Það er mín upplifun. En ég hef ekkert fyrir mér í því annað en bara tilfinningu sem ég hef. Og jú, ég meina við erum félagsverur og að iðka trú í samfélagi við aðra er gefandi og eftir er hægt að ræða messuna, hægt að ræða predikunina, hægt að ræða tónlistina og velta fyrir sér eilíðamálunum í hópi félag og allir út frá sömu forsendum. Tölum saman þá upplifun sem við vorum að ganga í gegnum. Og eins og þú segir, þessar mælingar sem hefur verið að sýna ungum karlmönnum líður illa, að það kannski er skýring á þessari auknu trúnhneigð að þú ert að þar færðu einhvað við tilgangsleysinu. En það nú leita þessir ungu menn í auknum mæli í hérna kirkjuna, þjóðkirkjuna. Sko, hefur þú eitthvað greint svona í kringu þig? Aukningu og meiri áhuga fyrir múslima eða sérst íslam? Ég get alveg sagt bara beint í þetta umræðefni að það voru áratugir sem ekki gerist neitt múslima á Íslandi. Ég veit að ég kom inn sem fyrstur af þeim. Þannig að það var erfitt að það voru allir með þessum fordómum og komst aldrei í gegnum þá. En áttur á móti núna síðustu 2 árin eru 20 ungi menn búin að taka íslam. Þannig það er sama þróun. Það er sama þróun? Já, en ég myndi ekki segja að það þurfa félagskap. Það getur ekki félagskap allstar. Það getur farið í KR eða hjálpræðisserinn eða kórstarfi eða hvað sem er. Akkur leitar í trú og það gefur þeim svör. Það er allir að leita svörum. Við geta svara þessu ránt en leita samt að svari. En svo ertu með bara að sjá þetta sko, held ég að segja bara ég oft líki trúleysi við heilkenni. Er þetta ekki bara mennur og svo slæmir að þurfa lækningu? Já, svo myndir trúleysi ekki að segja spegill, sko, að trú væri einmitt heilkenni, en ég minna það má svo sem ræða það fram og tilbaka. Þegar ég þetta fyrir mér. Já, en þetta en ég meina, nú eru þið fulltrúar úr 2 mismunandi kirkjum, söfnuðum, hvernig er samvinna og ég meina, er eitthvað samtal þarna á milli og ef þetta svona eins og við höfum talað að hér eru drengir að leita í auknum mæli í trúna og í söfnuði og þarf þá ekki að vera eitthvað svona, ég veit ekki, eitthvað samtala á milli hvernig maður tekur á móti einhverjum sem líður illa, drengjum í þessari stöðu? Sko, við Sverrir, náttúrulega, we go way back. Gamli félag. Gamli félag, 30-40 ár. Já, allavega, 35 ár. Eitthvað svo leiðis. Þannig að við erum ekkert að ræða saman trúmál. Þið eru ekki að ræða mikið trúmál? Í fyrsta sinn hér og nú. Já. Þannig að við höfum rætt þetta fram og tilbaka. Nú skil ég, ertu að tala um hvernig við tökum á móti nýju fólki, ertu að tala samkirkjur? Já, ég er svona aðalega að pæla í þessum hópi ungar drengja akkurat núna. Það eru þessir ungu drengir sem líða illa og ég meina hvað, er eitthvað svona, er eitthvað samtal, ég meina hvað ef ykkur finnur sig í kirkjunni, beinið honum kannski og næstu eða hvað, bara svona... Það sem prestur leitast við að gera ef hann sér nýtt andlit í kirkjukaffinu, hann leitast við að fá sem flest úr kirkjunni til að taka þátt í kirkjukaffinu og eftir og í kirkjukaffinu reynar hann að mingla og þá einhverjum og sérilegi við ný andlit. Eftir það þá er ekkert ferli í gangi, þá bara reynum maður að skapa samtal og kveður bara gaman að sjá þig og endilega komdu fljótt aftur en svo er náttúrulega prestur alltaf til viðtals og ég líki stundum sko presti við sjóntækjafræðing
Það er að segja, ef þú sérð illa, þá þarftu kannski ekki endilega að fara til augnlæknis. Kannski nóg fyrir að fara til sjóntækjafræðings. Bæði það miklu ódýrara og styttri bið. Og hann getur kannski bara látið það fá glerugu sem að hjálpa þér að sjá. En þá ríður líka á að sjóntækjafræðingurinn átti sig á því að hann ekki augnlæknir. Og ef að inn á borð til hans kemur vandamál sem hann getur ekki leyst með glerugum, þá þarf hann að hafa vita á því að vísa viðkomandi til sérfræðings. Og samahátt ef þér líður illa, þá þarftu kannski ekki endilega að fara til sálfræðings. Kannski getur prestur hjálpað þér. Og þú þarft sennilega ekki að bíða mikið meira en sólarhring 2 eftir að fá viðtal við prest og það kostar ekki krónu. En þá ríður líka á að presturinn átti sig á því að hann ekki sálfræðingur og ef hann fær inn á borð til sín tilfellið þar sem hann finnur að hann getur ekki hjálpað. Og ég fengi fólki viðtöl sem enduði á því að ég með leyfi viðkomandi fékk leyfi til þess að hringja fyrir þeirra hönd á bráðamóttöku geðdeildar. Einfaldlega því að mata sem svo að fólk væri í hættu. Þannig að og sömuleiðis, þú ert búin að vera með syrgjendum, þú ert búin að ganga í gegnum útför og kistan komin ofan í gröfina, allar bara að segja bless og þið fáið reikning frá mér, eða allar að segja þá mínu verki lokið, ég minni á að ég er ennþá prestur og þið hafið síman minn, þannig ef ykkur langar að hittast og spjalla eða ef næstu dagar eða vikur verða erfiðar, þá er ég hér og bara berið ykkur eftir björginni eða þú veist, leitið til mig, higgið ekki við það. Þannig bregst presturinn við því að fá fólk til sín. En það er ekki eins og að þannig komin ungur drengur sem hefur ekki sést hér áður, setjum viðbragðsáætlun í gang til þess að negla hann inn. Það er ekkert svoleiðis í gangi. En það er nefnilega að því að það hefur nefnilega verið svolítið mikill fréttaflutningur þennan hóp drengja sem er allir farin að mæta til kirkju og það er svona eins og það er allir stúm, gjörsamlega. Ég meina hér sitjum við og ræðum það. Og Ég held að það spili inn í annað, fyrir ekki að ég grípi fram fyrir þér, ég held að spili svolítið inn í annað að þetta er uppreisn. Að ég er af punk-kynslóðinni og þegar krúttin komu fram þá blöskraði mér svo gjörsamlega þessi tónlist, hún hefði það svo lítið til mér fannst hún svo máttlaus og tilgerðarleg og laus við alla aggressjón og meiningar, þetta var bara einhver innhverf væmni á ensku, hjöluð, önduð, valla sungin, ég þú veist, tengi öskrandi rafmaskíta og öskrandi pönkara við ungt fólk þangað til það rann upp fyrir mér alveg eins og pönki var uppreist gegn skallapoppinu, pönkararnir voru að gera uppreist gegn skallapoppi foreldra sinna, þá voru krúttin pönkarana að gera uppreist gegn hávaða og aggressjón og látunum í þeirra músík og ég held að það spili inn í þetta með kirkjuna að það sé líka ákveðin æskumanna uppreist gegn gildismati og viðhorfum foreldra. Það ljómar eins og músík mín meirum því að þið vilja gera alveg uppreist og gera þetta múslima. Já, það er einmitt. Nú velti ég fyrir mér að hvort að þetta sé, ég meina það talaði að það sé ákveðið afturhvarf til svona íhaldsamari gilda, það eru íhaldsum öfl sem einhvern veginn svona verðast að vera að ná tökum á allavega hinu vestræna heimi og það er allt þetta tal bara þessi hefðbundnu gömlu gildi. Haldið þið ekki að það spili eitthvað inn í að það sé svona tísku fyrirbæri eitthvað, þeir sé eldast við menn eins og Jordan Peterson eða einhverja svona spámenn á TikTok. Er hann okkur að predika kristindóm eða trúmál? Já, svona íhaldið svona frekar og það er einhvern veginn svona haldist í hendur við kirkjuna og ég meina nú er alltaf talað að múslimar séu svo ofbærslega íhaldsamir. Það sé já, ég meina þið hljótið að finna fyrir miklum fordómum. Ég veit ekki hvað þessi íhaldsamt eiga fljúandi teppi er það. Nei, en íhaldið er ekki að komast til valda, íhaldið hefur ráðið frá upphafi og gerir enn og mun gera heiminum allavega. Já, ég held að það sé ekki hægt að saka þjóðkirkjuna
að vera íhaldsum í sinni boðun. Nei. Ég held að hún sé einhver frjálslyndasta kristna kirkja í heiminum. Allavega í hóp topp 5, topp 10 hygglust. Íslenska kirkjan. Já, íslenska þjóðkirkjan. Auðvitað eru geirfuglar innan það, eins og Davíð Oddsson sagði, það eru gangsterar í hópnum, sko. En hún spannar mjög vítt svið. Ég get alveg sagt þér það að það voru ekki róttækir og frjálsnýttir stjórnmálamenn sem hringdi í biskup og kvörtuði yfir mínum predikunum og mínum ræðuhöldum á Austurvelli. Nei. Þannig að þetta, já, þú vilt meina að það voru þeir íhaldsömu. Já, þú vilt meina að það sé einmitt, þetta sé ekki þetta, að ungi drengir sé að verða íhaldsamari aftur. Ég meina ef það eru uppreist, nú erum við búum í svona lippaveröld með að við svona margt sem áður hefur verið. Ég fæ ekki þessa incel væpa frá þessum strákum. Ég finn það ekki. Nei, en þá væntanlega en hvað veit ég hef ekkert þessi ungu múslima sem ég var eitthvað nýlega, þetta eru einnir að læra lögfræði að sinni börnum, bara fólki með drákar í bara fullu fjöri en ég veit ekki hvað hefur gert, þetta gjör breyst allavega. En nú eru konur að hverfa úr kirkjum, verðist vera svona, ég var að leita af tölum þetta í gær, fann nú engar haldbarar glænýjar en það er svona eins og það hafi orðið svolítið brottfall á meðal kvenna og meðan að karlarnir hafa einhvern veginn tekið yfir. Kirkjusóknáttu? Já, bara kirkju og safnaðar Þetta þveröfs við mína upplifun, sko. Allavega meðal eldri kynslóðarinnar, sko, að ég er ég fer hálfsmánaðarlega í þjónustu íbúðir, ég segast í félagsmiðstöð fyrir þjónustu íbúðakverfi sem er í minni sókn og á þar helgistund með fólkinu og það eru kannski 20-30 manns og það eru kannski 3-4 kallar í hópnum. Já, af eldri. Af eldri kynslóðinni og sama með til dæmis kórstarf, kirkjukóra, að það er yfirleitt miklu meira ströggl að fá karlarattir en kvenrattir í kórin. Þannig að mín upplifun hefur verið svo að konur séu trúræknari og trúhneigðari heldur en kallar svona almennt. Já, og hafa verið það, sko. Svo verist að það hafa orðið hana. Og hvað prestastéttina varðar að þá held ég, þá bara er ég leiðréttur með það, mér minnir að jafnvægi hafi verið náð þar milli kynjana. Að það allavega munar ekki miklu. Já, sem ég man ekki hvern prestar og kaldar. Já. Þannig að það kemur svolítið flatt upp á mig að þú ert að segja mér að konum sé að fækka í kirkjunu og körlum að fjölga. Þeir hafi svona tekið yfir allavega í Evrópu. Já, kannski í Evrópu. Þú ert að segja mér fréttir. Já. Þannig ég hef engin Þetta var það sem ég fann á internetinu í gær og ekki lífið þannig. En við Þeir mætti ekki setja á internetu ef það var ekki satt. Já, það er reglan. Sverrir, segðu mér, nú hafa múslimar fundið fyrir miklum fordómum á Íslandi. Þekki ég frá mínum vinum sem eru múslimar og þetta er einhvern veginn svona virðist vera lenskan svolítið mitt á Vesturlöndum að það er þessi vondu músliminn og þú veist Heilig sjónvarpsefni gerður þetta, sko. 24 til dæmis. Já. Er þetta eitthvað sem þú finnur fyrir þínu daglega lífi? Ég vil segja þetta rýn ekki á, ég kann alltaf koma með brynju, sko, þetta rýn ekki á mér, sko, ég mist þetta, ég lendi til dæmis bara pottunum daginn, svo les einhverjum fyrirlestir frá einhverjum gæja sem var bara rógur, ligar og illendinga af múslimum. Ég var það yfirgefa svæðið, sko. En þetta er sjálfgæft, þetta er miklu betur breyst mikið síðan, sko. Þetta er í tvennu lagi. Fyrst kom ég til múslimin 1973 frá Pakistan og þá var að vísu hrækt á með eins og nýr á Austurræti, en það var vegna þess að arabarnir voru búin að hækka bensíni, það var ekki trúmálin. Og svo var þetta bara mjög yndislegt að vera múslimi, ég var múslimi í Stykkishólmi, ég var bara að kalla múi og bara gekk inn í samfélagi þar, var að beita með köllunum og sjó og bara gekk mjög vel og aldrei, en svo upp úr 2000 svona, já, náttúrulega eftir tvíbrötturna gerist eitthvað, en það var svona einhvern veginn búin 90, það byrjar tölvunafræðingur, ég get alveg nefn nafnið vegna hann er að mínum mati á það alveg skilið menn hugsa illa til hann. Skúli Skúlason var tölvunafræðingur
og hélt póstlista og dreifði sem sagt hatursboðskap á amerískum hatursíðum vikulega til 10.000 manns. Það voru alþingismenn, það voru sveitarstjórnarmenn, það voru kennarar, það voru prestar, allir sem máli skipti, fjölmiðlamenn fengu þennan póst á hverju einustu viku og mikið af þessu sem hann sagði ratað á forsíðu blaðana sem sannleikur, það var enginn sem tekkað af. Og þarna þetta held ég sem grunnurinn af þessum miklu fordómum og það að þessi að víkja, það bara lengri liði tími, hann er dáinn, látni fyrir nokkru fyrir þessum honum, en hann hafði hann eitraði svona útráð sem bara, nú það aðeins að minnka, en nú þetta að koma einhver öðru á framfæri. Já. Og nú náttúrulega miklu einfaldara núna með netun ég tók alveg 5 ári að svara næst í öllu sem framkom og var rámt haft eftir, því mikið þessu bara legar og uppbunni, það sem eru að vitni í Kóranum það er ekki eins og þar og það er tradisjón var svo að fyrsta þýðing Kóransins á latinu þá bættu þeir inn í köflum og þaðan kemur það sem ég las í gagnfræðaskólanum að Íslam kendi það að konur hefði ekki sál, það var þessum Kóranin sem kom út 1171 á latinu. Það var eitthvað svona bara tilbúningur og þetta erum við að fást við þann dag í dag. Ég meina hvernig, hvað er líkt með þessum tveimur trúarbröðum? Getur við kannski svona... Þau eru náttúrulega náskýld. Já, við lítum á kristna menn sem trúa það. Við lítum á miskilningin, þessi miskilningur að taka Jesús sem Guð, en það er þeirra mál. Við lítum á Jesú Krist sem Guð, sem frelsara, krossfestan dáinn og upprisinn frelsara okkar og væntum endurkomu hans í dýrð. Við væntum endurkomu líka. Múslimarnir líta meira á Jesús sem mikil spámann, en einn af fjórum stærstu, en mesti spámaðurinn sé Múhameð. Síðasti spámaðurinn, síðasti og mesti. Já, gegnum svona, en það er aldrei satt beint. Já, en Kóraninn kemur í gegnum Múhameð, það er rétt. Kemur í gegnum Gabriel, til Múhameds. Já, til Múhameds. Kóraninn kemur til Múhameds frá Guð. Kóraninn er upprunalega, margir sem miskilja það, Kóraninn er ekki skrifaður, hann er ekki rit, hann er upprunalega, óral, hann er upprunalega talaður. Já. Og þetta er nákvæmlega eins og hann er talaður á þann hátt að þetta er eins og völusbáin, þetta sem eru svona óljós endarím og rytmi sem gerði verkum auðvitað munan. Það eru milljónir múslima, 10 milljónir múslima sem kunna Kóranin utan að í dag, skilur. Þannig að brenna Kóran hefur ekkert að segja. Enda hef ég heyrt fullyrt miðað við það sem við vitum með Múhameð að þá séu hafi hann ekki haft neinar forsendur sem bara einhver kaupmannsblók til þess til að geta skrifa svona eða búið til svona texta sjálfur. Og þetta er ótrúlega texti. Og út af því hvernig textin er saumaður saman og þá eru eins og vorum að tala um áðan, hvernig þýðingar. Já, hann sagði, það var hægt að segja bara, skapaðu eins versó í Kóranum, það gæti enginn svaraði. Nei. Þannig að þið trúið bara á sama Guð? Í raun og veru það er ekki vafamál, það er bara einn Guð, ekki? Ég spyr ykkur. Eru þið margir yfir þetta einhver öðrum? Nú veit ég ekki, ég spyr. Á arabísku er hann kallaður Allah og á hebrísku sem er násýlt tungumáli er hann kallaður Elohim. Jú, og kristnimenn í Arabalöndunum kalla Guð Allah. Það er bara nafnið. Því það er bara arabíska orðið yfir Guð. Yfir neina Guð. Það er svona kalla kristnir menn sem tala eiga arabísku móðurmáli, þeir biðja til Allah. En það er engin mjög, ég líti á kristna menn bara sem samtrúa mér og bara vona Guð fyrirgefur með þessa vilja sem er Jesús. Það er mín aftur. En hvernig stendur þá á því að það ríkir þessi miklu miskilningur? Þú talar svona upplýsingar og óreiðu og ég tala reyna hatursorðræðu og kerfisbundið skipulagt nýð. En hvers vegna standa allir þessi trúahópar ekki betur saman? Já, við erum ekki bara standa við Davíð. Nei, einu sinni... Það er til samráðs, það var líka það þú talar áðan hvað er samráð, það er til hópur sem heitir samráðshópur trúfélaga. Já. Og það eru lífskoðunarfélögum líka, sem ég var að móta fengi komst inn, ég fatt ekki eitthvað að hleypa heiðingu eins og í samkóla. En það er ágætt starf þar. Einu sinni fóru muslimi, gyðingur og kristinn maður saman á bar og þeir fengu sér bjór nema musliminn, hann fekk sér te því að hann má ekki drekka áfengi og þeir spjölluðu saman og voru góðir vinir.
Þetta er ekki brandari, þetta er bara það sem gerist þegar fólk er ekki drullusokkar. Akkurat, það er bara þannig. Og þannig á samstarf og samvinna trúaðra og vantrúaðra að vera. Þú veist, trúin er þitt engamál og það er ekkert sem segir að góður múslimi og góður kristinn maður get ekki lifað saman hlið við hlið í bróðerni og vináttu. Og það gerist allan heim. Og það er að gerast allan heim. Við erum að glíma við sögu sem fólst í því að ríkisvaldið tók kirkjuna traustataki og misbeitti henni, meðal annars við erum ekki enn búin að súpa seiðið af helvítis krossferðunum sem var náttúrulega bara nauðgun á öllum kristnum gildum að gera það Þeir úrstuðu með þess kristnumönnum í Istanbúl alveg bara. Já, alveg hægri vinstri því að þeir voru að vitlusu þjóðerni. Nunnur og munka. Þá hlutu þeir að vera heiðingjar. Þú veist, við erum ekki enn búin að súpa seiðið af þessu. En sko á 20. öldinu, síðari hluti 20. aldar og nú, byrjun 21. þá er kirkjan að öðlast meira frelsi og inn í hana er að koma fólk sem er með hreina og einlega trú og vill snúa aftur til grundvallaratriða og hefur þessa þörf inn í sér til að tilheyra, til þess að hafa einhvern aðri tilgang með þessu sem við köllum líf en þann einan að hafa í sig á þá til maður deyr og ef þú tækir nú upp á því eins og ungu mennirnir að fara að mæta í kirkju á sunnudögum þá efast að þú myndir heyra margar predikanir þar sem að eitthvað væri boðað sem að myndi ganga fram að þeirra að samræmdist ekki þínum lífskoðunum svona í allavega grundvallaratriðum. Nei, en hvernig væri ef ég kemi með þér í hvað sem er, messu? Bara nei. Samkomu? Nei, bara samkomu. Djama. Það er engin skil, það er mikið, það er taldið ólíkt safnaðarstarf í okkur því moskan er opinn allan sólarhringinn og það eru eins og í moskunni í Skógarhlíð sem ég stunda núna þess dagana að þar eru alltaf 20-30 manns og konur og börn einast langt á nótt, langt á kvöld og föstudögum er hún full út úr dyrum og það er sem 500 manns er ég tala hverjum einstu fösti en það er mikið safnaðarstarf svo kvöld eftir næturbæn þegar hann skikkaðum tíma sem sjö þá er matur alltaf á laugadögum og svo eru krakkarnir bæði stelpur og strákar bylandi fótbolta í múskunni skilur og markið getur verið helgast eins og altari og það er enginn sem segir neitt þetta er svona alltaf verið. Þetta er bara samfélag. Þetta er bara það. Og það er það sem að þannig ef ungu menn er að leita á samfélagi þá bendi ég vendilega að koma til okkar í múskunni. Það sem er að gerast. Heldur við kirkjunni? Þetta er saman þessu. Því miður þá getum við bara höfum við ekki möguleika að hafa kirkjur opnar allan sólarhringinn. Það eru fótboltamörk á túninu við kirkjuna og þar eru allir velkomnir að sparka bolta hvenær sem er og meðan einhver er í kirkjunni þá eru allir dyr opnar og hægt að koma þangað inn og spjalla. Það er ágætt að gera boð á undan sér til að doppeltjekka að prestur í sér við eða langar að hitta hann. En það kemur oft fyrir túristar bara banka upp og segja með við skoða kirkjuna og ef einhver er í húsinu þá auðvitað það er auðvitað mál. En því miður þá getum við ekki haft sólarhringsvakt í kirkjunni og kirkjuna getum við bara því miður, reynslan hefur sýnt það, ekki látið standa ólæsta. Já, það er sama hjá okkur en það er þá ákveðin aðeins líkla sem allir vita hverju eru. Við bara getum ekki látið kirkjuna standa mannlösa eins og ég vildi að kirkjan væri alltaf opinn og að við getum bara ráðið næturvörð þannig að það væri hægt að leita í kirkjuna allan sólarhringinn. En var það ekki hægt með næturverði, jú? Jú, en kirkjan er bara að ströggla við að það þarf að borga næturverði kaup. Næturverðin selna meiri presturinn í kaupi. Ég segi ekki að hann fengi meiri presturinn en það þarf líka bara því miður við þurfum líka
Við þurfum að koma, þetta er rekstur líka. Þetta er rekstur, við erum bara í kapitaliskum heimi. Þegar ég allast upp þá voru hússkilin opin yfirleitt, allar dyr opnar og allir bílar opnar, það alltaf bara liðin tíð. Hvað eru langt síðan það? Ég er forn, sko, ég fættur á fyrirplats í þessu andan. En kannski áður en ég slepp ykkur hérna að því að við svona hófum þennan þátt á því að tala drengi og þeim liði í til samfélaginu. Hvað getum við gert til þess að bara fólki almennt líði betur? Sko, ég held allavega að trúleysið hafi svolítið brugðist. Það er enginn að tala Richard Dawkins í dag eða Anthony Hutchins eða þú veist. Hutchins, já. Eða gerði þarna þættina Cause of All Evil. Það er bara þannig komið fram við kristindóminn, bara það gerði sjónvarpsþáttaröð Orsök alls ills og svo farið og leitaði mestu af klikkuðustu túlkunum sem hægt var að grafa upp af kristindóminum og þú veist einhvað fólk að handleika höggorma og eitthvað svona og þetta átt að vera normið. Þetta liðandi lok. Þetta var einhver tískubóla. Þú veist til þess að splúndra samfélögum. Af hverju tískubóla í upphafi aldarinnar sem er bara liðandi lok og að því við vorum að tala unga menn. Já. Að þetta laðaði til sín unga menn á þeim tíma, ekki konur. Nei. Það var þarna, hér var starfrækt vefsíða sem ég veit ekki hvort er starfrækt ennþá. Vantrú? Já, ég hef ekki heyrt talað hana. Jú, hún er til ennþá. Ég gáði sérstaklega að því á það. Er hann verið að byrta efna? Já, síðast bara í janúar ekkert Já, en allavega hún er ekki í umræðunni núna. Nei. Og ef þú horfir á hverjir eru á bak við hana, er ein kona í hópnum. Nei. Ég held ekki, sko. Þannig að þannig að ef þú ert að leita incel-samfélagi þá ferð ekki í kirkjuna, þú ferð í vantrú. Þar eru incelarnir sem eru að leita að svörum, sko. Við getum í raun og veru, þú veist, við verðum bara að hafa faðminn opinn. Það er það eina sem við getum gert og að vekja athygli á því að við erum hér. Og við erum reiðubúin til að hlusta og taka utanum. Það er engin dæmdur sem kemur í kirkjuna. Ég hef setið með dæmdum morðingjum og spjallað við þá líðan þeirra og þeirra andlegu áskorunir við að reyna að hefja líf að aflokinni afplánun. Og þeir eru jafn velkomnir og aðrir í að eiga samtal við prest. Það er engin slaufunarmenning í kirkjunni. Nei, þetta er mjög bæta við í sambandi Hitchens og þessa gæja sem var að skrifa og Dawkins hefur líka skrifað mjög svona aðal íslam, báðum aðal íslam þó að kristmenn hafa líka fundið fyrir því. En ég sé sko að því að ég er kannski ekki þekktur á Davíð en menn þekkja mig, veit hver ég er. Formað múslimafélagsins nokkur ár, en nóts að prenta mig inn í allavega inn í hjá eldri kynslóðinni og ég hef eiginlega mætt góðu viðhorfi en svo kemur fyrir einstaka sinnum að gamli vini mín sem hafa verið svona, eða kunningjar kan maður segja, sem hafa svona ekkert verið allt í hennu breytast og hafa annað viðhorgagarnir og ég hef svona testað þetta allavega 2-3 hvaða bók var, eitthvað að lesa eitthvað Íslam nú nýlega, þá hafa þær allir verið að lesa bók eftir Dawkins eða Hitchens, það er bara að skapa þetta og svo er þeir Davíð þeir eru bara að stilla upp einhvern scenarium sem gerist örugglega einhvers staðar eins og að drepa konur, grýta konur, það sé eitthvað algitt í, það er ekki til. Það er ekki svona í Kóran. En þetta er bara... En hvað kemur þetta? Ég meina, það hefur oft verið talað sko, trúarbrögð sem svona ákveðið svona ævat kúgunarvaldi yfir konum. Það hefur alltaf verið notað þannig. Já. Fótbolti líka notað þannig. Það bannar ekki fótbolta. Ok, ekki gef ótskýrði, nú var að útskýra hvað er fótbolti fyrir öllum fótboltakonunum það úti. Talaði bara við konuna sem var reynd að komast áhrif en að KSÍ. Já, þú meinar bara svona feðraveldi almennt. Já, það er bara almennt, sko. Þetta er ekki sérstaklega fyrir, þú getur að trúa alls að konu, ég held að það sé alls ekki skilir því, sko. Er kirkjan þá bara svona eins og svona scapegoat, svo ég sletti nú aðeins? Sko, ég held að kirkjan sé svolítið mikið núna í uppgjöri við fortíð sína í feðraveldinu. Sérst á síðustu 2 biskupskosningum að
að við erum eiginlega erum svolítið að afsakið myndlíkinguna og hvert hún sótt að þvo hendur okkar af fortíðinni. Það er að segja eins og til dæmis sem birtist í samstarfi kirkjunnar og samtakana 78 að gera upp fortíðina. Þar sem að fólk samkynhneigt fólk sem hafði slæma reynslu af samskiptum sínum við kirkjuna sagði sína sögu og sögurnar voru til sýnis í kirkjum og kirkjan gekkst við þessum sögum játaði sekt sína og baðst fyrirgefningar. Þannig að sem svona svolítið það sem hún predikar. Sem það sem við predikum. Þannig að þarna var kirkjan að praktísera það sem hún predikar. Þannig að sko ég vil fá þig í kirkjuna vegna þess að við erum búin að sko og erum í óða önn að segja bless við feðraveldið og að opna faðminn fyrir öllum. En hvað er grund á feðraveldinu í Íslam? Það er nákvæmlega samvandamáli þar en málið það er náttúrulega láta undan og talað múslima sem búin til þessi Bandaríkjunum þar er allt öðru þessi viðmið sem gilda og þessi kvennakón er yfirleitt byggð á bara rangtúlkunum og það er alls ekkert leyft að berja konur og það er ef konan lesin og það sem Páman sjálfur sagði konur það var ekki til kvenfyrirlitning þar og réttindin eru nákvæmlega eins og það eru það fyrsta skipti sem konur fá að erfa haldi í mannkynsögunni, það er í Íslam og fengu að ráðstafa sínum fyrir sjálfar og fengu að reka fyrirtæki og það voru sko sérstaklega fyrstu árin, svona fyrstu 200-300 árin voru konur mjög áberandi sem fræðimenn svo kemur þetta feðraveldi og íhaldssemin sem einhvern veginn tekur þetta yfir og snýr út úr textum og túlkunum. Konur hafa miklu meiri rétt í Íslam heldur en bara yfirleitt allstaðar. Kosningarétt fenguðar hafa alltaf haft sem eitthvað sem og fjárráð fengu konur bara á Vesturlöndum bara 1950 öglaus. Ég held að bara kosningaréttin 70 og eitthvað þetta var alltaf ríkjandi í Íslam og þannig að ef menn vilja þá geta þið fundið eitthvað og snúið út úr því alveg eins og í Biblíinu og alveg eins og í stefnuskrá Sjálfstæðisflokksins. Og þetta er í raun og veru sama sagan og með kirkjuna sko að ef þú lest Pálsbréfin að þá sérðu þar að konur eru mjög framarlega í safnaðastarfi og eru leiðtogar söfnuða og eru biskupar og svo kemur feðraveldið og tekur þetta yfir og enn þann dag í dag eru konur ekki vígðar til press í kaþólsku kirkjunni og páfi aðspurður hvort að það sé ekki á dagskrá svarar bara einfallega nei, það er ekki til umræðu. Það mál er bara ekki á dagskrá og það er engin allavega ekki veiga mikil hreyfing í gangi að reyna að setja það á dagskrá þannig að í báðum þessum trúarbrögðum eða trúarhreyfingum er jafnréttið algert í upphafi eða nokkuð mikið, skulum við segja, það er náttúrulega engir kvenpostular, en það hefðu það bara, en það hefðu þær ekki mátt einfallega ganga og predika en allavega frelsi kvenna er tölvöld mikið meira og svo kemur feðraveldi þegar þetta verður að valdastofnun eða ljóst er að með þessum stofnunum er hægt að öðlast völdi yfir samfélaginu, þá kemur feðraveldið og hlammar sér hún á það og tekur það í gíslingu. Já, við alls satt kapitali bara. Nákvæmlega. Feðraveldi og kapitalismi mér bara sama sem sko. Já. Hér eru þið mjög sammála. Við erum alltaf sammála. Það er bara eitt og segir sem ég vona Guð fyrirgefa. Já, einmitt. Þakka ykkur kærlega fyrir Sverrir Ragnars og Davíð Þór Jónsson. Það er frábæri viðmælendur og það er gott að vita að það eru allir vinnir í heimi Guðs. Tókið við því að það er meira hér handa við auglýsingar. Þarftan að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6 105. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Það verður kosið í Þýskalandi seinna í mánuðinum eða undir lok mánaðarins.
Og það eru mjög spennandi kosningar eins og við svo sem fjallaðum hérna áður og við ætlum að halda áfram að reyna að glögga okkur á því hvað að gerast í Þýskalandi og hingað komin Auður Arnórsson, stjórnmálafræðingur hjá Reykjavík-akademíunni sem að þekkir til þýskra stjórnmála. Heyrðu, hvað að gerast? Já, það var nú í fréttum núna, ekki þegar þetta voru 160.000 manns held ég sem hafði safnað saman í Berlín sérstaklega til að mótmæla því að kristilegi demokratar í rauninni Friedrich Merz á sem enn og kanslaræfni hófsamra hægri manna sem má kalla á hefði í rauninni tekið þessa stefnubreitingu hafi sko meðvitað reikna með að eða gert sér að góðu að fá stuðning AfD valkosts fyrir Þýskaland jaðar hægri flokksins populíska þjóðernissinna hægri flokksins sem mjög umdeltur hafi sem sagt þegar hann lagði fram frumvarp því nú náttúrulega þingi starfandi en þó að séu kosningar og framundan þá þingi ennþá starfandi og þó að sé engin starfandi meirihluti þá þess vegna gat hann sem leiðtogi í rauninni stærsta flokksins á þingi lagt fram þessa tillögum það var hluta kosningabarátunni hjá einmitt kristilegum demókrötum að aukin harka í útlendingamálum? Já, sko það sem ég skýrst nú hann hafi aðalega ætlað sér að ná fram með þessu var að geta sagt að stjórnarflokkarnir væri ekki að gera neitt í þessu. Það að segja og meira að segja höfnuðu þá tillögum þegar það kemur fram í þinginu að gera eitthvað í alvöru í þessu. Í þessu? Það að segja að loka landamærunum fyrir innflytjendum. Einfallega, það rauninni það sem þetta snýst og því það það sem náttúrulega flokkurinn sem lengst til hægri hefur verið að safna atkvæðum út á einfallega með því að vera með hörðust útlendingastefnuna. Það einfallega nýtur núna meiri hljómgrunns í Þýskalandi eins og víðar í Evrópu og víðar vestræna heim. Og þau voru með umræðu innan sinna raða, þú hefur kannski ekki alveg gengist við því, að fara svona kannski svipaleið og Trump að gera með því að bara einfallega að vísa innflytjendum úr landi. Jú. Reka það aftur heim. Já, og sko að því náttúrulega réttaríkisreglur í Þýskalandi og yfirleitt það nú bundið í stjórnarskrá hjá þeim rétturinn það að segja skyldan til að taka á móti flóttafólki að því náttúrulega í kjölfar stríðsins þá voru nú minnst 13 milljónir Þjóðverja sjálfur á flótta austan úr álfunni undan byssustingjum Rauða hersins. Það ekki hermenn, heldur bara óbreyttir borgarar sem voru flændi burt þaðan sem Þjóðverjar byggu. Það margir sem gleyma því að Þýskaland núna hvað maður að segja landfræðilega mun vestrænna ríki heldur en það var. Það náði það nú stundum talað þessa hólmlendu sem Rússar eiga við Eystrasalti, það ju leifarnar af östasta héraði Þýskalands, Austur-Prússlandi, það sem Königsberg var, sem heitir núna Kaliningrad. Það er nú Pólland bara á milli. Og Pólland var ju fært bara vestur á landakortinu með svakalegustu fólksflutningum frá þjóðflutningatímanu. Það Stalin hélt sínum hluta af Pólandi eftir sem hluta af Sovétríkjunum eftir að sem hann hernam strax haustið 39. Það var ekki bara Þjóðverjar sem réðust inn í Pólland, heldur Rússar líka, það er segja Sovétmenn og héldu sínum hluta af Pólandi eins og þeir litu á það og færðu Pólland sem sett vestar á landakorti og fengu bara leitu á vesturveldina til að
kvitta bara upp á það að þetta væri bara allavega, eins og segi bara nota þetta sem svona Af þessum ástæðum þá það í stjórnarskránu í Þýskalandi að Þjóðverjar tækja á móti flótta. Já, eða svona réttur flóttafólks bara einmitt skráður hluta af hvað maður segja, helgustu mannréttindum sem skráð í stjórnarskrána. Það sem ég gerði því vikunni var að Kristilegir demókratar leggja fram þetta frumvarp og það fer í gegn með stuðningi frá ég kallaði bara AFD því að þetta valkostu fyrir Þýskaland svo til langt nafn. Já, þetta fór í gegn í fyrstu umferð en svo kom þegar svo var nefnilega aftur greitt atkvæði og þá hafðu greinlega nógu margir sannlega úr liði frállinda demokrata rokki og skaftina þannig að þau fengu ekki reyna meiri hlut aftur fyrir því. En allavega þetta var svona áhættu atriði. Af hverju þetta svona mikið mál? Vegna þess að maður myndi ætla það ef það eitthvað mál og það meiri hluti þinginu fyrir því og sem þing sem að þjóðin kýs. Af hverju fjandanum eins og maður sagði ætti það mál ekki bara að fá að fara í gegn? Vegna þess að mann kalla það sem sagt eldvegginn í brandmáa að sem sagt það megi ekki stjórna með fulltingi atkvæða frá flokkum sem eru fyrir utan hina lýðræðislegu miðju eins og þeir kalla það að segja þeir gera ráð fyrir að þessi líka til öfga vinstri flokkar en spili ekki alveg með í á grundvelli hinna lýðræðislegu gilda sem stjórnarskráin nefnist snýst sko. Þetta þessi kenning að það megi ekki vinna með flokkum utan hinna lýðræðislegu miðju? Þetta tilraun þeirra flokka sem skilgreina sig sem hinna lýðræðislegu miðju til þess að verja sig og reyna að halda áhrifum hinna niðri? Því að þetta náttúrulega flokkar sem að mega bjóða fram og fá kjör og eitthvað fleira. Hvað það AFD ætla þeir að leggja niður lýðræði í Þýskalandi? Nei, það mistaðist ekki í orði hvernu en þeirra kannski skilningur á lýðræðinar örlítið annar kannski að það segja það náttúrulega þessi harka í útlendingamálum, það segja þessi vilji til að eins og var umtalað þegar það var nú svona hópu sem nokkrir úr liði AFD tóku vist þátt í var svona leynilega samkoma sem blaðamenn uppljóstruðu fyrir það var í fyrir eitthvað tíman þar sem var rætt það sem kallað remigrasjón, það að segja áform að bara einmitt flytja úr landi milljónir manna þar og meðal fólk sem löngu komið með þýskan ríkisborgarétt sem náttúrulega olli mikilli hneykslan því það náttúrulega þykir nú lang flestum algjörlega fáránlega oflangt gengið og Samt nýtur þessi flokkur, það eru skoðanakannanir, það með 22% í skoðanakönnunum. Jafnaðarmenn sem að telja sig hafa eiginlega samið Þýskaland nútímans ásamt Kristilegum demókrötum eru með 16%. Nákvæmlega, þetta nefnilega, þeir eru næstæsti flokkur eða það stefnir í það, hann verði næstæsti flokkurinn á þinginu eftir þessar næstu kosningar. Og Kristilegir demókratar og AFD munu fá bara mjög góða meirihluta. Já, það stefnir í að það væri náttúrulega svona en það eins og sýndi sig á þessari gríðarlegu mótmælabylgju sem sýndi sig núna þegar Kristilegir demókratar sýndu sig tilbúna til að hvað maður að segja kannski ekki brjóta alveg þennan svokallaða eldvegg en að minnst á þessi svona mýkjan með þessari atkvæðagreiðslu í þinginu þessa harðari útlendinga stefnu að þá og með við allt það sem Friedrich Merz hefur líka sagt hingað til, hann saði mjög afdráttarlaust fyrir fáeinum vikum að það kemi alls ekki til greina að starfa með
AFD. Ég man ekki hvaða líkingu hann notaði, en það var allavega þannig að það bara gersamlega óhugsandi. Og það sagði hann náttúrulega greinilega vegna þess að það er það sem svona allavega meirihlutin í hans flokki hugsar, vill bara alls ekki vill bara halda fast í þessa stefnu sem sagt að það kom í greina. Og þetta hefur verið eins og mjög... Þetta hefur verið sagt í Svíþjóð, þetta hefur sagt í Hollandi, þetta hefur verið sagt í Austuríki og þetta var í gamla daga sagt í Danmörku, þetta er löngu fallið allt saman. Því að valkostir það sem þú kallar hófsama hægrið, sem er náttúrulega alltaf að verða minna hófsamt. Valkostir þess er að mynda hægri stjórn með þessum flokkum. Eða eins og gerist í Svíþjóð, sko. Fjólublátt bandalag eða hvað að kalla þetta. Eftir kosninga núna með, það er ekki víst að frjálslyndir náinn á þing, Nei, og það er eins og verið úti, jafnaðmenn í algjörum sárum og svo græningja. Þetta er orðið svona eins og nómar svo uppskriftað bara síðustu ríkisstjórn á Íslandi sem allir og sérstaklega þeir sem voru í henni upplýsa okkur að hafa verið algjörlega ónýtt ríkisstjórn. Þannig að valkostirinn hefðbundna hægris er annars vegar að fara út í svona bandalagi yfir miðjuna sem að mun ekki gera neitt eða að ná fram hægri stefnu okkar og láta undan kröfum. Já, þetta er svona minnstaðist í freistingin þá sem blasir við þeim flokki. Hægri menn á Spáni voru til að spúnatakast-ákvörðun, þeir bara unni ekki kosningarnar. Þeir mistu kosningasigurinn, en þeir ætluðu þangað. Við erum þetta er kannski að því hefðbundna hægrið hvarf á Ítalíu, þar erum við eiginlega bara með populíska hægrið. Þannig að þetta er eiginlega í Austuríki er þessi eldveggir að hrynja. Jú, það sem maður að segja leiðtogi jaðar hægri flokksins er á leiðin í kanslarastólinn sem er auðvitað mikil tímamót þar og vissulega þetta er náttúrulega líka vegna þess að Austuríki er svolítið eins og minni útgáfa af Þýskalandi að þá horfa menn náttúrulega nema bara kannski svona íhaldsamari útgáfa á Þýskalandi þá horfi fólk auðvitað til þess hvort að... Það er svo Þýskalandi menn verra eins og það getur sagt. Já, það var nú eins og vinur minn frá námsárunum, hann kallaði Austuríkismenn alpanazistana og bæjara kallaði hann þá die Voralpen-nazis, það er að segja Voralpa-nazista. Það var svona hans leið til að lýsa þessu, Þannig eru djúpar kaþólskir og íhaldsstefnu og bara harðri hægri stefnu. Þýskalandi líka byggt upp af því. Já, þetta er kannski svolítið sem fylgir þessari kannski hluta af menningu landluktra þeir sem eru lengst inn á meginlandinu og fjærst verslunarhöfnunum þar sem fylgdi nú kannski meiri svona heimsborgara sín að hugsun. Verslunarstaðirnir voru náttúrulega þeir sem voru opnast til hvað umheiminum og það er það sem mesti hagvöxturinn hefur nú komið frá. En Þú vísar í mótmælin sem voru inn í Berlín. En Berlín er náttúrulega bara eins og eyja í hafi AfD sem að sterkustu héruðin eða fylkin sem að þau hafa eru þannig kringum Berlín og þótt að 160.000 manns í Berlín fari í mótmæli þú veist. Já, en það er samt auðvitað, ég held að það hafa nú komið merts á óvart þessi hrikalega harkalegu viðbrögð og miklu mótmæli því að hann er í kosningabaráttu og vill ekki verða óvinsæll Hann var náttúrulega að reyna að græða atkvæði á þessu en ekki tapa atkvæðum en ég held að hann hafa nú frekar upp í staði tapa atkvæðum á þessu því... Hvert tapar hann atkvæðum? Já, væntanlega til... Jafnaðarmanna? Hann náttúrulega vegna þess að hann tókst ekki að sína í rauninni hans flokkur væri sáflokkur sem hvað maður segja kannski það er bara ekki trúverðugt að fyrir kjósendur AfD að hans flokkur taki bara alveg upp útlendingastefnu AfD
þannig að kjósendur AFD mun ekki flykkjast til að kjósa kristilega, sko. Þannig að ég held að þetta hafi verið hans í vanhugsaði mitt, sko, vegna þess að bæði þó kjósendur væru svona efins að Merz væri rétta kansalega nú umtala, sko, því hann hefur aldrei gegnt ráðherraembætti, hann sem sagt eina ekki heldur í, sko, sambandslandi neinu sem alveg nýtt, það hefur aldrei verið kanslarefni eins af stóru flokkunum eða hinum hefðbundnu fyrirferðandi stóru flokkum, SPD og kristilega sem hefur ekki gegnt ráðherraembætti áður, ekki einu sinni í sambandslandi, og það svona að tala honum til svona notaðu þetta gegn honum. Og en eins og víða í Evrópu að þá stuðningurinn við þetta nýja hægri, það svæðisbundið. Jú. Og það yfirleitt leggst það í riðbeltin. Það eru riðbelti í norðurhéruðum Englands og það eru mikið riðbeltum í Frakklandi, þar sem að þjóðfylkingin nýtur mikils fylgis. Riðbeltið í Þýskalandi Austur-Þýskaland sem að fór náttúrulega til að illa út úr sameiningunni. Það sem að maður eiginlega svona sömuleyti bara tekið. Já, það fer náttúrulega eftir hvernig á það litið. Það var einkavætt það voru mikið af félagslegum eignum í fyrirtækjum og húsnæði og alls konar stofnunum, en það var meira bara að það var einkavætt á einni nóttu. Það svo gott sem. Og eftir situr fólk sem að upplifi sig einhver leyti skilið eftir. Það hefur almennt lakari efnahagslega stöðu heldur en fólk annars þar í landinu. Já, sko, svona þegar sameiningin var 1990 þá held ég hafi búið einmitt á þessu svæði fyrirhverjandi Austur-Þýskalands eða í þessum 5-9 sambandslöndum, eins og það var nú leiðin sem að farin til að sameina fyrirhverjandi Austur-Þýskaland, Vestur-Þýskaland, einfallega að á þessu landsvæði voru búin til 5 sambandslönd eða svona fylki sem svo gengu þá í sambandslýðveldi Þýskaland og þar bjuggu eitthvað 17 milljónir manna að meðtöldum þeim sem bjuggu í Austur-Berlín 1990, en nú að minnst milljón færri íbúar á þessu svæði vegna þess að þetta atvinnu horfur þar hafa einfallega ekki verið jafn góðar og vestar. Hörnun á löngu tíma en þó að hafa því í huga að sko, þjóðverðar fjölga sér ekki mikið. Nei. Þannig að þetta ekki alveg sambarlegt, við hefum ekki erfitt að þýða þetta yfir á Ísland. Nei, en það til dæmis þannig að sko ansi stór hluti íbúa þarna er eldra fólk sem kannski sér fortíðina í Austur-Þýskalandi og kommunistartímanum með einhverjum svona rósröðum glerugum, sko. Og ekki það sem að AFD að spila inn á, að þetta hafi þó verið skömminni skárra í Sovjet? Já, það akkurat. Að tvennu illu þá velja Sovjetríkin frekar heldur en nýfrjálshygguna? Já, það nefnilega svo sérkennilegt, sko, með þessir þjóðernis hægri menn, sko. Þeir hafa mikið dálæti á Pútín og finnst hann gera margt sem alveg til fyrirmyndar og eru sem sagt gæla við eins og reyndar þessir hægri. Pútín náttúrulega hægri. Já, hann í rauninni svona einræðis herra nákvæmlega sem Orbán hrifinn af Pútín og Salvini á Ítalíu og Le Pen var í miklu samskiptum. Hann er bara þeirra maður. Hann er svona miðflokksmaður. Já, allavega sama við Fítsjó í Slóvakíu og svo framvegis, en þessir svona þjóðernis populistar, þeir hafa allir svona dælt við góð samskipti við Pútín og bera blaka honum jafnvel eftir innrásina og vilja draga úr stuðningi við Úkraínu og svo framvegis, sem auðvitað mjög sérkennilegt, sko, en það virkar sérstaklega þarna í Austur-Þýskalandi, þar sem náttúrulega fólk var alveg upp við að óvinnurinn voru Bandaríkin og NATO og
Þannig að það auðvelt að svolítið ífa upp það gömlu óvinna ímyndir og það á við bæði Svöru Wagenknecht sem hefur nú líka náð heilmiklu fylgi með næstunni jafnmiklu AfD í Austur-Þýskalandi í sumstaðar sem jú vinstri populisti sem einmitt hefur gert það einu sínu aðal stefnumáli að það verði að Þjóðverjar hætta að styðja Úkraínu sko. Sem eins og sé á þarna meiri hljómgrunn í meðalimitt eldra fólks í fyrirhundu Austur-Þýskalandi heldur en annars almennt í Þýskalandi. Það ekki viðbrögð í svona lágtekju fólks við það að Úkrænustríði hefur náttúrulega leitt inn efnahagslega stöðnunin í Þýskaland, gríðarlega hækkun á orkuverði og öðru slíku sem rússneska gasið. Það er lífskjara krísa í Þýskalandi og lífskjara krísa bitnar helst á þeim sem standa veikast og það kemur fram í þeim svæðum sem eru hörnunarsvæði en það kemur líka fram í stéttum að lágstéttin líður fyrir lífskjarakrísuna. Og það sem nú kannski eitt mest áhugjefni fyrir svona þessi hefðbundnu flokki í Þýskalandi að einmitt yngra fólk að flykkjast til að kjósa hægri populistana sem kom einmitt skýrt til ljós í Evrópuþingskosningunum núna fyrir tæpa ári og síðasta vor og já, það sýndi sig þar að AfD fekk mikið fylgi meðal yngra fólks ekki síst einmitt í vestur-þýskum borgum sem eru þetta svona krísueinkenni líka á hinu hefðbundna flokkakerfi að hefðbundnu lýðræðisflokkarnir skuli ekki ná til yngra fólks og að SPD skuli núna mælast með 16% þó að það séu með kanslaran og svona. Það mættu ekki alltaf eins orðað þannig að þetta sé bara einkenni á þessum, hvað kallar það á áðan, miðju lýðræðisflokkana? Já. Að þeir bara ná ekki til svona jaðarsettra svæða, lágstétta fólks. Og svo það, þegar er samdráttur í samfélaginu, þá bitnar náttúrulega lífskjarakrísan og efnahagslegu samdráttur á ungu fólki. Það er minna tækifæri, það er erfiðleikum á húsnæðismarkaði, það fær ekki vinnu og fleira. Og það er þetta með þeir sem telja sig eiga Þýskaland og eiga stýra því, að þeir sinna ekki þeim sem er í mesta vandanum, það sem það helst að laga, af því að þeir eru svo uppteknir á því að kannski bara lækka skatta á fjármagn. Það sem banabiti þessarar þriggja-flokkastjórnar. Brjóta niður réttindi opinberra starfsmanna og eitthvað svoleiðis sem er að svara bara einhverjum viðskiptaráðum. Já, það sem var nú kannski helst einmitt banabiti þessarar þriggja-flokkastjórnar frjálslyndra græningja og hernaðamanna var einmitt að frjálslyndir sem eru svona efnahagslega politist lengst til hægri harðast á því að lækka skatta og standa vörðum og að ríkið taki ekki á sig meiri skuldir og það var það sem hann stóð harðast á Christian Lindner sem fór og fer ennþá fyrir frjálslyndum demokratum að þeir svo kallaða skuldaþak yrði ekki rofið þar segja þó að stjórnin væri með alls konar áform sem hefðu einmitt átt að geta kynnt undir meiri hagvexti í Þýskalandi að þá byggðu þessi áform á því að það væri hægt að fjárfesta fyrir lánsfé, þar segja ekki eingöngu fyrir fé sem var þá þegar fyrir í þýska ríkiskassanum og Þýskaland enn og ekki sérstaklega skuldsett þannig að þetta hefði þótt sjálfsagt í svona flestum öðrum lýðræðisríkjum að því Þýskaland getur líka tekið á sig, getur gefið út skuldabref á einstaklega hagstæðum kjörum þannig að það kostar þýska ríki mjög lítið að skuldsetja sig svolítið meira nation building ef það er að fjárfesta í hlutum sem sannarlega skipta máli eins og bæta infrastruktúrin og sem kemur öllum
íbúum landsins til góða og ekki síst infrastruktúrin í orkumálum og samgöngum og svo framvegis. Það mikið talað að vanti gríðarlega mikla fjárfestingu í jábrauta netið, sérstaklega vestanmegin, að því að fjárfest svo mikið í að endurnýja allt austanmegin í áratugi eftir sameininguna, en fyrir viki var fjárfesting í innviðum vestanmegin svolítið trössuð og þau eru svolítið að súpa segja þessu og það komin, menn viðurkenna það þarf að fjárfesta í þessum innviðum og það bara mjög skynsamleg fjárfesting, þannig að það mjög raunni góð rök fyrir því að þeir gefi út fleiri ríkisskuldabréf á, ég veit ekki hvað það 0,5% vöxtum, eitthvað það Þýska ríki getur fjármagn, það ekkert ríki sem getur fjármagn að segja hagkvæmt og Þýska ríki, en þetta var bara orðið hugmyndafræðileg svona fix idé hjá frjálslundum eða hjá Kristján Lindner sem var fjármálaráðherra, það mætti ekki brjóta þetta svokallað skuldaþak sem var svona einhver reikniregla sem var sett upp skuldsetningu Þýska ríkisins og auðvitað það bara pólitískt atriði, auðvitað, ef það pólitísku vilji til að þá kalla menna bara eitthvað annað og gefa samt úr ríkisskuldabréf, þetta náttúrulega bara eitthvað sem stjórnmálamenn leysa eða það annar bara vilji til þess og það það sem menn í græningjaflokknum og hjá jafnaðarmönnum vildu gera, en sem sagt í rauninni stjórnarsamstarfið strandaði á því að frjálslyndir vildu það ekki og þar með var í rauninni svo margt af því sem af þessum umbóta áætlunum þessarar fráfarandi stjórnar eða fyrirverandi stjórnar komist ekki til framkvæmda út af þessu og þeir sem gerði þessa stjórn og þeim óvinsælli og kannski hrakti þeim fleiri kjósendur einmitt í hendurnar á populistunum og það ástandið sem við lifum við núna. En eins og staðin núna þá eru kristilegir demókratar standa vel með 30% fylgi í könnunum. Jafnaðarmenn og græningjar saman ná ekki 30%. Þannig að það sá hluti ef að hefur eiginlega ekki góða stöðu og eiginlega eina von þeirra að kristilegir demókratar vilji mynda stjórna þeim frekar heldur en AFD sem með 22% svona í nýjastu könnunum og svo koma flokkar sem eru að berjast við það að ná inn á þing af því að kosningakerfið þarna svolítið svona eins og það það eru til þess frjálslyndir demókratar sem eru ekki góðum stað. Þetta flokkur sem var með með 11% í síðustu kosningum að mælast núna með 4,5%. Já, þeir sitja uppi með svarta pétunum fyrir að bera ábyrgð á því að stjórnin strandaði. Svo þarna áður við tölum AFD og Söru Veganknekt að þá Linke sem heitir Vinstri á íslensku. Já, sá flokkur var ju upprannlega arftakaflokkur Austur-Þýska kommunistaflokksins og hefur sem sagt haft nokkuð stöðugt fylgi allir tíð síðan meðal kjósenda í fyrirverandi Austur-Þýskalandi en svo urðu miklar væringar innan þess flokks sem einmitt hefur nú stundum þurft að verið svona nálægt 5% mörkunum og þessi Sara Wagenknecht var sem sagt lengi meðal svona mest áberandi þingmanna Die Linke þessa flokks á sambandsþinginu í Berlín og hún tók sér til og klauf flokkina sem sagt stofnaði þetta sérframboð sem hún nefnir eftir sjálfri sér hún svo hæverk og það sá nýji flokkur sem nú með ýmis svona meira populísk stefnumið heldur en upprannalegi vinstri flokkurinn að hann allavega á tímabili dró til sín mjög bara mikið fylgi en nánast eingöngu sem sagt þarna í þessum 5 fylgjum fyrirverandi Austur-Þýskalands
og hafa komist í að mynda samstarfsstjórnir þar eftir fylkiskostningar en það hefur nú aðeins dregið af úr þeim vinsældum allavega urðu þær í könnunum mun meiri heldur en vinstriflokkurinn hafi haft Die Linke en það voru nú meira og minna flestir svona málsmetandi fyrirverandi þingmenn eða framámenn úr Die Linke voru mjög margir voru hlaupnir yfir til Söru í vonum að halda þingsæti en hérna það nú heldur ekkit alveg víst en svo nefnir það Hún sló upp í svona næstu 10% í könnunum hérna í fyrra og hittifyrra en svona í 5,5. Akkurat, þannig að það ekki á vísin að róa þar sko og Die Linke alveg úti sko, það nú ekki. Það reyndar með 5 í þessari könnun sem ég að vitna í núna? Já, þá allavega hefur jafnast þar á milli hún hérna... En varðandi Söru, hérna Vegenknekt bandalagið, þetta skrítið nafnarlokki, þetta nú svipað og ég veit ekki, ef AFG myndi klofna og verið til Svandísar Svavarsdóttur bandalagið sem það myndi bjóða fram, sérstaklega. En sko, þessi flokkur er með ekkert svo ólíka útlendingastefnu og AFD. Það nefnilega málið, sko, já. Báðir þetta flokkar sem að vilja venda velferðarkerfið fyrir okkur en ekki fyrir hina? Já, útlendingarnir er ekki að njóta, já. Er ekki AFD vill venda aldraða og öryrkja og venda velferðarkerfið eins og það hefur verið hjá okkur og verja það fyrir afætunum. Þannig að þau eru báðir flokkarnir eru þannig, vilja byggja velferðarkerfi en bara fyrir okkur. Bara fyrir innfædda. Hvar greinir, bæði eru skeptísk á stuðning NATO við Úkraínu og vilja koma á friði og segja að fyrirverandi stjórnvöld hafi kallað kreppu yfir Þýskaland með heimskulugum aðgerðum. Það er miklu betra að halda frið við Rússland og halda það viðskiptu þar og þá myndu þið ekki hafa það svona skýtt í lífskjarakrísunni, býst ég við. Þau bæði eru svona sirka þarna. Já. En hver er munurinn á þessu lokum? Það góð spurning kannski. Það er náttúrulega meiri áhersla á svona, hvað maður að segja, hefðbundnari vinstri áherslur fyrir utan þetta sem hún nefnir, velferðarkerfið, hjá BS tvöfaldaf en hins vegar meira svona bara samtíningur af populískum stefnumiðum hjá AFD. Það er svolítið stundum erfitt að átta sig á hver er eiginlega efnahagspólitísk stefna þeirra fyrir utan bara að lofa þessum og hinnum gull á grænum skógum svona eins og populískir flokkar gera. Það er sama ávið á Íslandi. Það er mjög erfitt að lesa einhverja stefnu út úr bara þegar maður fer inn á heimasíðu Flokks fólksins eða Miðflokksins. Þetta er svona hin og þessi mál sem eru kannski ofarlega á baugi eitthvað tíma. Já, það gildir mjög svipað báða þessa flokka. Stefnu, sko. Já, það gildir mjög svipað báða þessa flokka og það er svona geta einmitt sagt eitt í dag og annað á morgun. Það er svona eins og gengur eftir því bara hvað menn telja fólk vilji heyra en einfallega vegna fortíðar Söru Wagenknecht sem framákonu í Die Linke að þá þetta fylgir mikið til hugmyndafræði þess flokks henni inn í þessa nýju fylkingu þó að við bætist sem sagt svona þessi í rauninni harða útlendingastefna og fleiri populísk mál sem eins og segi fyrir henni er aðalatriðið að það sé hætt að styðja við Úkraínu því hún telur að þar með sé friðinum þjónað en allavega það er hennar hugmyndafræði og sem allavega Það er upp á pallborðið núna sem stríðið eiginlega að tapast og Já, ég held nú einfallega sem að segja þetta alltaf binda enda á stríðið ég held að það sé skemmra í hrun
rússneska hersins heldur en þessu úkrainska. Já, það er búið að segja þetta í 2,5 ár, eða ekki? Jú, nú er sko eina leiðin sem rússar hafa núna, þeir vilja ekki efna til allsherjar herkvaningar, að bjóða mönnum óheyrilegar fjárhæðir á rússneska mælikvarða fyrir að skrá sig í herinn fyrir þessa og svo mönnum bara allt út í þess að þeir eru meira að minna búnir með alltaf bryndrekka og skriðdrekka, búið eiginlega geta allt saman. Þannig að þeir senda hermenn í bara endalausar endalaust út á vígvöllin á þess að hafa brynvarða vagna með sér og þeim er slátrað svo hratt sem sagt þessum hermönnum rússneska hersins. Þeir hlusta á NATO og halda þessu fram í 2 ár, ekki það þessu gengið eftir. Hergagna innaður Rússlands hefur verið byggður upp, öfugt það sem verið vestur. En rússneski hergagnaðir líður líka fyrir þá gríðarlegu spillingu sem í rússneska kerfinu, þannig að skilvirkni hans er mjög löskuð. En það sem að líðræðislugu flokkarna í miðjunni er að tala Úkraínustríðið, að rétt handa við hornið er sæluhús og þá mun Rússland hrynja og allt verður gott. Er það... Sko þetta stríðir náttúrulega einn allsherjar harmleikur og þetta þarf að binda enda á þennan harmleik sem fyrst, það sjálfsögðu. En það þarf að gerast á réttum forsendum. Það er ekki hægt að láta einræðisherra komast upp með að ráðast inn í nágrannríki og ná fram sínum markmiðum. Það er bara, það gengur ekki. Það er allavega, menn þannig að það er bara fullnaði sig á vígvellinum að ná aftur Krím. Er það talað þannig í henni? Nei, þetta gera meira segja Zelenski hefur nú sko ég menna forystumenn Úkraínumenn að hafa sjálfsögðu við erum búin að missa Krímskaga og við erum ekki munum þurfa að semja að sætta sig við að missa eitthvað landsvæði en það er ekki hægt að láta enn sem komið þá telur Putin sig vera að hafa betur og þess vegna mun hann ekki vera tilbúin í neina samningar sem skipta máli. Ekki enn sinn. Þannig að í þessari miðju sem að varst að lýsa, að þá er talað að sé raunhæft að Úkraínumenn með stuðningi tómra vopnabirgða Evrópu geti unnið stríðið. Það snúið í stríðskæfinu við, þannig að Putin neyðist til samninga. Er það svona hugmyndin sem er í svona meginströmm stjórnmálum Þýskalands? Ég ætli það ekki, já. En það er hins vegar, menn gerir meira sig að, sko, ég sá nú hann Habeck sem er nú kanslarefni græningja, sem tala það sem hann efnaðsráðherra í stjórninni, er það ennþá. Hann er sér að tala þannig að sko, það Þjóðverjar þurfa að fjárfesta alveg gríðarlega í varnarmálum núna einfallega vegna þess hver það var fjárfestingar í rauninni í varnarviðbúnaði Þýskalands var sko vanrækt eða einfallega sparað lengi eða þá meira segja leiðtogi græningja sem segir að það sé þannig að það þurfi einfallega til þess að gera þýska herinn Bundeswehr sem færa hann að standa undir því hlutverki sem honum er ætlað að vera fært að verja Þýskaland, það er að segja verja öryggi þýskra borgara. Þá þurfi einfallega fjárfesta meira sko. Það þurfi 5% landsframleiðslu? Já, ég held að það sé nú kannski einum á en þú veist það bara þjóður eru komnir í 2% og munu fara upp í kannski 3,5%. Þú getur ekki gert hvort tveggja að verja velferðarkerfið og að hervæða ríkið. Þannig að það er ekki bætt lífskjör framundan fyrir þá sem að þurfa á velferðarkerfinu að halda í Þýskalandi. Já, eins og ég segi, það er nú sko þetta er hergagnaframleiðsla í Þýskalandi til hluta þýskum iðnaði og þannig að ef það er fjárfest í þýskum iðnaði þá kemur það atvinnulífinu til góða í Þýskalandi sem en allavega sko
sko þessi hvernig orða það sem vegna þess að sko Þýskaland ekki í eins runni alvarlegri stöðu eins og oft tala vegna þess einfaldlega að það getur gefið út ríkisskuldabréf og fjármagna alls konar fjárfestingar ef að það pólitísku vilji til þess en það verður hins vegar kannski síður með einmitt Friedrich Merz í forystu, hann mun vilja allavega líta út fyrir að virða þetta svokallega skuldaþak sem mun þá áfram halda svolítið þessum útgjöldum Þýska ríkisins til velferðarmála til dæmis í spennitreyju. Og það ljóst að verður fluttur peningar úr velferðarkerfinu yfir í hergagna uppbyggingu? Já, það einmitt spurning hvaðan koma peningarnir. Það væri náttúrulega einfaldast að skrifa upp á meiri... Taka hernaðina láni. Taka hernaðar uppbygginguna láni, já. En það vegna þess að það alveg borð fyrir bár í þýskum ríkisbúskap fyrir það. Það nú svo lúksus staða í rauninni sem Þýska ríkið í öfugt til dæmis Frakka sem eru miklu skuldsettari. Og hafa í raun ekki þennan valkost. Frakkar hafa svolítið svona hagvöxt og svona og þeir fóru ekki eins illa út úr orkukreppinu og þjóðverjar og nema kjarnorkuverin sko. Efnahagur svona, hann ekki jaft mikið í svona einhverju flatlendi eins og þýski. Nei, hins vegar flokkakerfið í Frakklandi ennþá meiri krísu heldur en það þýska. Þú nefndir áðan að það væri í Austurhéraðinu væri svona eldra fólki inngróin andúð á Bandaríkjunum. En sko Bandaríkin hafa alltaf verið svona sérstök afstaða Þjóðverja til Bandaríkjana. Og af því að AfD með sterkustu stöðuna í Austurhéraðunum, hvernig virkaði það þegar Elon Musk mætir allt í einu og segir Þjóðverjum hvernig að kjósa? Hvernig leggst það í? Já, það bara orðið til þess að sala á Tesla-pílum hefur runnið. Eða svona það mjög margir taka þessu mjög illa. Og þessi ímynd Musks hefur hún hefur eingöngu það eingöngu þeir sem styðja AfD sem skynni hana sem jákvæða þannig að já, menn furða sig mjög á þessum afskiptum, það fordæmalaust sko, svona afskipta þessu tagi af. En Steve Bannon var svolítið í þessu á fyrri tíma Trump, hann svona hugmyndum að byggja upp svona bandalag Trump við hægri populista í Evrópu. Já. Okkar tími var að koma og ég meina Elon Musk svolítið á því eins og var sigur. Hann náttúrulega bara því eigin nafni en ekki nafni Trump. Hann upplifir einhvern veginn að við séum bara yfir dagsbrún nýrar veraldar. Mega skrifaði hann á X, Make Europe Great Again. Já, en það náttúrulega hansi fáir í Evrópu sem taka hann alvarlega sko, þannig að þetta erfitt að segja sko hvað áhrif þetta getur haft er náttúrulega ef hann fer að dæla peningum í svona þessa hægri flokka eins og greinlega hér í Bretlandi líka þá getur það haft einhver áhrif en það getur líka haft öfug áhrif í kosningum þegar erlendir auðmennar að skipta sér svona með augljósum og beinum hætt af lýðræðislegu ferli innan rótgróðna lýðræðisríkja þetta getur haft alveg þegar öfug áhrif líka. En hann ekki bara ríkur og getur fjármagnað kosningabarátur, heldur hann með völd inni í ríkisstjórn. Já, en sem komið þá hefur ekki rofnað þeirra. Hann með mikil völd, hann þar á að skilgreina hlutur ríkisins í Bandaríkjunum. Jú, var með þetta að reka 2000 ríkisstarfsmanna sem honum finnst vera óþarfir. Hann líklega með valdamestu stjórnmálamönnum í heiminum og allt annað. Já, jú, eins og já, og meðan Ég spjallaði með Ragnar Hjálmarsson sem býr í Berlín daginn og hann lýsti kosningunum sem væri núna seinni í mánuðinum eiginlega eins og einhver svona það var ekki að búast að kemur neitt út úr þeim en hins vegar, og hann nefndi síðan sko það sem verkefnin sem að blasa við hjá Þjóðverjum sumt eins og þú hefur verið að nefna að
hvort það eigi að halda í þessa reglu að megi ekki skuldsetja ríkið fyrir fjárfestingu til þess að byggja betra samfélag. Það Þýskaland hefur ekki jafnað sig á rofinu við Rússland að þau þurfa að endurskoða bara alla orkubyggingu og eitthvað fleira og það síðan þessi gríðarlega hernaðaruppbygging og krafan á því sem bæði svona menningarlegt og siðferðilegt líka bara efnahagslegt mál og svo þessi landið svona klofið mikil pólitísk verkefni sem allt annar tónn í austrinu heldur en í vestrinu og það klofið í kynslóðir og væntingar og hver eru við og einhver leyti hefur náttúrulega viðhort upp á það í forundran að sjá hvernig svona samviskupið nasista-tímans hefur hrakið á í því að styðja þjóðarmorð á Gaza og það nóga verkefni fyrir þjóðirana. En það enga líkur á því að niðurstaða kosningarna muni eitthvað hjálpa þeim? Nei, sérstaklega þegar jaðrarnir vaksa þá þrengir það stöðu þeirra flokka sem vilja bara starfa sín á milli þá fækkar þeim meira möguleikum að mynda starfa eða meirihluta og það blasir þá við ef þessar tölur sem við sjáum núna í könnunum munu nokkurn veginn skila sér í kosningunum þá mun einmitt þessi sami Friedrich Merz ekki hafa annan kost en að starfa með jafnaðarmönnum á græningum. Þannig að maður erfitt með að sjá hvers slags verkstjórn ætti að koma út úr því að væru með það eru gríðarlegar málamiðlanir sem þurfti að koma út úr því og þá einsvíst að jaðrarnir muni einmitt við þær kringumstæður vaksa enn meir fyrir næstu kosningar. Já, þannig að kannski kemur engin svona skýr niðurstaða út úr þessum kosningum en næstu kosningar á eftir í Þýskalandi verða það getur þá orðið svolítið sögulegar þá getur við kannski verið að horfa upp á hugsanlega eitthvað svipað og gerist í Svíþjóð þegar mótaratarna einmitt hófsamir hægrimenn eins og við kalla sér nú í Svíþjóð starfa í stjórn í skjóli þó að hægri populistarnir séu ekki með beinleins í stjórninni þá starfar stjórnin í skjóli þingmeirihluta með tilstyrk þeirra þingmanna og það væri þá náttúrulega sannarlega eldvekkurinn brostinn ef að til þess kemi í Þýskalandi. Það bara, þetta náttúrulega mjög úrvönda ráða sem sagt þegar valkostunum fækkar að mynda meirihluta á þýska þingina því það líka engin hefð þar fyrir að mynda sambandsríkisstjórn sem er ekki með meirihluta það byggir allt á því samkvæmt þýsku þessari hefð í Þýskalandi að það sé starfa meirihluti þannig að þetta lítur ekkert sérstaklega vel út en ég vil samt bara einfaldlega taka fram að ég held að horfurnar í Þýskalandi eru ekki eins svartar og oft kannski til dæmis þýskir stjórnmálamenn sjálfur tala auðvitað Þýskaland mjög ríkt land og efnahagslífið þar mjög öflugt og getur látið til sín taka þó að það kemur til viðskiptastríðs við Bandaríkin þá til dæmis þýska útflutningsefnaðarskerfi þetta miklu í rauninni betur undir slíkt búið heldur en það bandaríska þannig að ég myndu Bandaríkjamenn tapa meir á því en til lengri tíma liti en til skemmri tíma þá eru þessar horfur á viðskiptastríði tollastríði valda mikill í lækkun og hlutabréfamarkaði í Þýskalandi og svo leiðis en þannig að Trump sannarlega ekki að auka vinsældir sínar eða stunning í Þýskalandi. Vil taka 5% landsframleiðslu og setja í hernað í Evrópu.
kannski bara af svona innanríkis ástæðum, hann bara leiðist að vera að hlusta á fólk heima hjá sér vera að segja akkur eru við ekki með heilbrigðiskerfi eins og Þjóðverjar eða Danir. Þannig að hann segir bara, þetta eru bara, þeir spöruðu þetta með því að eyða þessu ekki hernað og látum þeim bara eyða þessu í hernað, þá getur ekki haldið þessu uppi. Já, og svo vill hann náttúrulega að mönnum eyði þessu í hernað með því að kaupa bandarísk hergögn. Já, sem svo menn gera. Náttúrulega stór hluti af þessu, þetta er bara leið til þess að ýta undir efnahag í Bandaríkjunum. Men hann segir líka, sko, Kína er hinn raunverulegi andstæðingur okkar, þannig að við verðum að minnka öll viðskipti við Kína og ef að Þjóðverjar missa orkuna frá Rússlandi og síðan viðskipti við Kína, þá er ekki mikið eftir, sko. Nei, það eru Þjóðverjar nú líka mjög, þeir eru þetta súpa segið að því bæði að hafa, hvað maður að segja, bjartsýni sinni haldið að það myndi virka það sem er kölluð vandaldur hjandel, það er að segja það yrði jákvæðari þróun í Rússlandi með því að eiga sem mest viðskipti við Rússland og með þeim rökum þá fóru þær út í þessi miklu gasleiðslu fjárfestingar og allt það og það er að tengjast Rússlandi nánum efnahagslegum böndum myndi hjálpa til við að koma Rússlandi á heillavænlegri braut líka pólitískt en það fór nú ekki svo og þeir auðvitað sitja uppi með afleiðingarnar af því og sömuleiðis með alla þá framleiðslu sem er búið að flytja til Kína, það auðvitað er ekki auðvelt að gera það að afturkalla slíka þróun, það tekur það er auðvitað enda vilja þeir halda sínum viðskiptum við Kína Evrópa er þar með svona stígur það varlega til jarðar í þessum samskiptum við Kína og eru þar ekki eins herskóir og Bandaríkin augljóslega. Það sem er auðvitað bara þeirra hagsmunir og við en hins vegar áttar fólk sér þetta á að Kína er ekki lýðræðisríki og það er svona þó er hafi og þessu stundum sér sko að styðja við prinsipins frjálsa markaðar með rökréttari hætta heldur en núna Bandaríkin er að gera, það er að segja Kínverja, kínverki kommunistar, það er svolítið svona sérstakt að horfa upp á það gerast en allavega, já, vissulega Evrópa og Þýskaland sem þetta stærsta hagkerfi innan Evrópu er þar í hefur gríðarlegra hagsmuna að gæta að skynsemin fá að ráða í þessum málum og það sé þetta setla mál bæði gagnvart Kína og Bandaríkjunum með einhverjum skynsamlegum hætti en ef allt fer á versta vegu auðvitað þá vitum við ekki heldur hvaða pólitísku afleiðingar það hefur, það getur þá farið bara enn verð heldur en annars eru horfur á núna. Takk fyrir að koma hingað og ræða Þýskaland og þýsk stjórnmál. Takk fyrir. Takk. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið að reyna að skilja heiminn og samfélagið sem við lifum í og kannski okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl aftur og velkomin hingað að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér eru góðir gestir sem er nær. Mikið hefur, já, allavega eitthvað hefur verið rætt bakslag í hinsegin baráttunni. Og hjá mér er sérfræðingar í málefninu. Það er Íris Ellenberger, dósenti í samfélagsgreinum, Auður Magdís Auðardóttir, lektor í uppeldis- og menntunarfræði
og Ugla Stefánía Jónsdóttir og kynjafræðingur og sérfræðingur í málefnum hinsegin fólks. Verðið velkomnar. Það var ókslega mörg nöfn svona í lókdags. Þið fyrirgefum með þetta. Segðu mér, kannski bara svona til þess að byrja á byrjuninni, þá hafði ég samband við þig, Auður Magndís, vegna þess að ég las pistilinn þinn sem að birtur var í gær. Það sem að þú segir að gefnu tilefni og sem sagt, ritar þarna pistil hvar konur séu í hættu eða já, þetta er svona smellin pistil. Hvert var þetta tilefni? Það náttúrulega bara búið að vera svolítið í umræðinni, þú bæði hérlendis og erlendis og þetta er svona þekkt taktík sko að mála einhvern veginn það upp að sískynja konur séu í mikill hættu staddar vegna tilvist trans kvenna. Og þetta er bara, þú veist, það var pistill hérlendi sem birtist fyrir stuttu en það var ekkert eitthvað eini pistillin. Þú veist, þetta er bara, sú manneskja var ekki eitthvað að finna upp hjólið, sko. Þetta er bara mjög þekkt, mælsku bragð og svo var ég bara eitthvað pirruð á þessu, þarna á sundarskvöldið og að því að þetta er svo mikil hræstni af því að þau láta sem útgangspunkturinn sé sá að þeim sé bara svo umhugað öryggi kvenna. Já. Og það sé einhvern veginn að þau sé að koma inn í þennan málaflokk út frá þess áttar umhyggju. Og þegar þú segir þau, þá ertu að tala Já, fólk sem er á því máli að transkonur séu svona hættulegar og hræðilegar mannverur einhvern veginn, sko. Og og þær séu það af því að þær séu ógn við sískonur en það afhjúpast svo mikið hvað þetta er mikil fyrirsláttur þegar maður fer að hugsa já, en hvað segir bara veruleikin okkur öryggi kvenna? Þú veist, hvar eru þær óöruggar og af hverju og bara hvað segja tölurnar okkar og hvað segja bara lífsreynsla sískynja kvenna okkur það og þess vegna skrifa ég pistil, sko, já, þú veist, konur eru óöruggar á mörgum stöðum, meðal annars í íþróttum og fangelsum og öllum þessum stöðum sem að transfóbískir talsmenn vilja meina að transkonur séu ógn. Þar alls konar ógnir, en ógnin ekki transkonur. Og já, þannig að það var svolítið svona, svolítið kveikjan og mér fannst svolítið mikilvægt, ég veit alveg, ég ekkert að fara að breyta skoðunum, þú veist, fólksins sem að svona mest á þessu, en ég kannski að fara að vonandi að koma í veg fyrir einhverju sem að vita bara ekkert alveg hvað má að finnast og eru kannski bara, já, býtu, þetta svona hættulegt? Og það einhver að segja mér að þú veist, það sé bara hættulegt að transkonur séu í kvennafangelsum og kannski ætti ég bara að trúa því. Þú veist að svona reyna að koma með einhverja aðra rödd þannig að þessi óvissi hópur fái eitthvað annað input, sko. Það var svolítið svona pælingin. Já. Og Ugla, finnir þú mikið fyrir þessum fordómum? Það að tala, ég meina, við sjáum það bara Trump tekið við Bandaríkjunum og það kemur ákveð svona sveifla eða svona öldugangur svona gusast yfir okkur einhvern veginn af þeirri pólitík. Myndirðu segja að þetta væri þetta væri bara veruleikinn að transkonur og bara transfólk og hinsegin fólk almennt bara finni fyrir bara miklu bakslagi? Jú, ég myndi segja það og náttúrulega persónulega fundi það líka bara, þú veist, ég hef náttúrulega verið lengi að beita mér fyrir réttundum hinsegin fólks og transfólks sérstaklega og ég hef alveg tekið eftir hvernig umræðan hefur breyst rosa mikið. Hún hefur alveg miklu öfgafyllri, einhvern veginn þessir öfgar í antitrans umræðinni, einhvern veginn hlutur sem að fólk segir núna og leyfir sér að segja opinberlega eitthvað sem að manni fannst bara í rauninni ómögulegt fyrir nokkrum árum síðan. Man hefði aldrei haldið að við sem samfélag værum á þeim stað að fólk gæti bara sagt fullum hálsi opinberlega transfólk eru þetta og hitt og alls konar ljótar sem ég ætla ekki einu sinni að endurtaka til þess að ég vil ekki einu sinni styrkja þessa hugmynd það sem að þú veist þau eru alltaf að tala og ég náttúrulega var í Bretlandi lengi þannig að það náttúrulega umræðan þar hefur lengi verið miklu verri þar og fjandsamlegri og hefur þróast svona cirka frá 2015-16 þá byrjaði svona þessi alda í Bretlandi. J.K. Rowling og þú veist það átti að uppfara einhver lög í Bretlandi og það var bara einhver svona þú veist alda sem að koma því og þá einhvern veginn
kom allt í unni inn svona einhver svona antitrans umræða í tengslum með það var verið rauninni bara verið að auðvelda transfólki að breyta skilríkjum, þetta var ekki einu svona flóknar dæmi en það og það bara var það því að allt í unni var transfólk hættulegasta fólk í heimi og kentum sko allt lofslagsbreytingar, þú veist, nefndu að hvað ekki búið að kenna transfólki í þessari umræðu, þannig að þetta alveg svo ótrúlega galið að horfa upp á þetta einhvern veginn. Þú erum búin að færa til normið einhvern veginn. Já, þú veist, það eitthvað svona, að tala svona ramma oft í orðræðu, þú veist, hvað viðeigandi og hvað ekki viðeigandi í samfélagslegri umræðu og rammin mjög klárlega búin að færast mjög mikið vegna þess að núna verið bara talmyndir sem að mann hefði haldið að maður myndi aldrei gera. Það í rauninni bara endurtaka sömu þróun og var til dæmis bara þegar homar og lesbíur voru að berjast fyrir sínum réttindum. Þetta nákvæmlega sama orðræðan, bara endurtekinn og búið að skipta út einhverjum hóp. Og þegar eins og þú sagðir, fólk notar öryggi kvenna sem einhvern svona fyrirslátt. Þú veist, við sjáum bara að sko það ekki eins og transfólk sé eitthvað nýtt á nálinni þú veist, en svo láta þess allt í þessu einhver ný ógni sem ekki allt í henni komin allt í einu að nota svona rými og fangils og eitthvað, fólk hefur að nota þessi rými bara í marga áratugi. Já, og það náttúrulega, við erum búin að vera með lögum kynrænt sjálfræði frá 2019. Þú veist, fyrir utan það að transfólk hefur alltaf verið til, en þá erum við búin að vera með þessi tilteknu lög, þar sem er raunverulega sjálfsákvörðunar réttur það hvernig þú skilgreinir kyn þitt núna í bráðum 6 ár. Já, og fyrir það voru náttúrulega lög 2012 sem að líka settu í lög að transfólk hefur rétt að nota rými í samræmi við kynvitund. Þú veist, þannig að það er ekki eins og þetta hafa ekki verið raunveruleikinn lengi. Þú veist, þannig að ef þessar hugmyndir að transkonur væru svona gríðarlega ógn í fangelsum og sundstöðum og íþróttum, þú veist, ef það væri einhver flugufótur fyrir því, þá væntanlega hefðu við séð einhver mjög alvarlega afleiðingar af þessu lagasetningu. En þú veist, þetta er bara ekki raunveruleikin, það er bara ekki verið að tala inn í raunveruleikan hérna. En hvernig, ég meina, hvers vegna lætur fólk svona? Hvað veldur? Sko, það náttúrulega þetta hefur náttúrulega mikið verið skoðað og margar vangaveltur varðandi þetta. Þetta er náttúrulega hluti af alþjóðlegri hreyfingu. En það er eitt sem skiptir mjög miklu máli í þessari umræðu. Þetta er ekki bara eitthvað svona sem að einhverjum datt í huga einhvern tímann, heldur það eru mjög öflug samtök, öflugir einstaklingar sem hafa mikið fjármagn til handana sem eru búin að vera að dæla pening í fólk og félagasamtök í Evrópu og víðar til þess að búa til þetta svona antitrans momentum sem er í gangi. Og maður sér það líka bara hérna heima. Það er verið að flytja inn svona ákveðna orðræðu, það er verið að flytja inn ákveðna taktík og við höfum alveg séð eitthvað sem hefur gerst hérna í Íslandi að það er eitthvað sem hefur verið þrautreint erlendis, þannig að það er verið að reyna svona þessi svona hreyfing eins og nú kölluð, hún er að reyna að festa rætur á Íslandi. Það hefur ekki gengið kannski neitt brjálaðislega vel hingað til, þannig svona já, allavega eins og eitthvað svona skipulegum hætti allavega. Nei, og það er náttúrulega, ég held að sko, við getum kannski einhverju leiti þakkað svona feminísku hreyfingunni, kvennahreyfingunni fyrir það, menn að þess að hún hefur ekki verið mjög svona til í að líta á transkonur sem sömu ógn og feministar eins og til dæmis í Bretlandi sérstaklega og víðar, en við sjáum kannski svona helst anga að það sé eitthvað að gera sko varðandi í varðandi börn sérstaklega og svona það hefur verið miklar og hatramar deilur á svona vettvöngum hérna kennara, það sem að fólk sem vinnur ekki með börnum hefur verið að koma inn og hefur verið að reyna að þyrla upp einhverju svona riki og svo eru örfáir kennara eða fyrirvændi kennara sem hafa eitthvað svona verið að taka undir þetta núna bara síðast þannig að fyrir eitthvað 2 dögum síðan eitthvað. Og það er þá þessi hugmyndum að transfólk einhvern veginn sé ógn við börn vegna þess að þau vilji setja þau okkur hormónalyf. Já, og vilji henda þeim bara okkur færiband og fara einhverja aðgerðir og eitthvað svona sem bara ásreik stóð í raunveruleikanum. Að þau sem kannski ekki smiti börn en skilur ef við fræðum börn einhver svona einræting í rauninni. Já, en ég meina hvaðan kemur þessi pæling? Af hverju, já, í rauninni, þú veist, hvers vegna heldur þetta fólk að transfólk sé svona mikil ógn við börn og hvaðan kemur þessi hugmyndum að það sé einhvern veginn í hag transfólks að lyfja börn?
Já, þetta náttúrulega áræti reyka bara til, þú veist, anti-hinsegin orðræði, þú veist, þetta var sagt homo og lesbíur að þau byrja að koma fram á opinbera vettvangi og segja, þú veist, hver þau væru, ef þau voru kennarar eða í einhverju svona ábyrgðastöðu þá eru þau bara innræta, þú veist, þetta er bara nákvæmlega sama pælingin, bara, þú veist, þetta er einhvern veginn að hinseginleiki sé smitandi, en þú getur látið einhvern vera, þú veist, ég vildi nú óska þess að ég hefði það mikinn samfæringarkraft að ég geti bara samfært fólk að vera eitthvað sem það er ekki, skilurðu, en ég á litla frændur, það er alveg nú erfitt að fá til að bara gremmiti sitt, skilurðu, hvað þá til að þú veist, samfæra einhvern að sé eitthvað annað kyn, þú veist, ég skil ekki alveg hvaðan þessi pæling kemur, en þetta er einhvern veginn svona, þú veist, það er svo auðvelt að vekja til ótta, sérstaklega þegar við erum að tala börn og ungmenni, vegna þess að við viljum öll vernda börn og ungmenni og við viljum öll með þeim lífi vel og þegar þetta er einhvern veginn sko pakkað inn í þann pakka, þetta sé einhver ógn, þá auðvitað er fólk bara, já býtu hver gangi, eða sérstaklega veit ekki neitt, eða kann ekki inn á orðræðina eða þekkir ekki til. Já, þetta er svo áhugavert líka því að mögulega helst þetta líka í hendur við bara svona ákveðna þróun á það hvernig við lítum á barnæskuna, bara svona út frá svona uppeldis- og menntunarfræðilegum, þú veist, rannsóknum, að þá núna þá lítum við á börn sem mikið viðkvæmari heldur en við gerðum fyrir 20, 30, 40, 50 árum. Þú veist, fyrir einhverjum áratugum síðan, þá voru börn bara eitthvað að vinna og þú veist, voru bara einn heima og bara pínlítið börn voru að passa ennþá minni börn og þú veist, alls konar, og ég get að segja að það hafi verið eitthvað frábært, þú veist, en það sýnir samt ákveðna sýn á börn sem, þú veist, með atbeina og sem gerendur í sínu lífi, sem sjálfstáð og duglega einstaklinga, þú veist, það er kannski bara gott fyrir þau að læra að bjarga sér og vera einn heima, lítil og eitthvað svona, sko, og þetta var orðræðan sem var í gangi, þú veist, 60, 70, 80, en svo núna erum við búin að færast rosalega mikið yfir í bara börn eru mjög viðkvæm, bara ef þú horfir ekki stöðugt í augun á þeim fyrsta árið, þá ertu bara búin að klúðra tengslamynduna sem eftir er lífsins og einhvern veginn já, þú veist, þannig ég held að þetta sé líka að spila inn í, þú veist, bara svona ákveðna stemningu gagnvart börnum almennt, sko, að og þá kannski fylgir það líka, þú veist, börn með ekki vita neitt sem að tengist kyni eða kynlífi eða, þú veist, einhverju svona, af því að þau eru bara einhverju svona litlir englar sem að þurfa að vera bara í svona hjúp einhverjum, sko. Svo held ég líka að það séu viðbröð við ákveðinu svona krísu ástandi, skilur við lifum á svona, uppnámstímum á mörgu leyti, þannig að skilur við loftslagskrísan og allt þetta, en svo líka það er náttúrulega bara á síðustu árum að þá er búið að vera svolítið að hrista svolítið vel upp í svona viðteknum sannindum kyn, sem að sumir líta, það vera svona svolítið hrist upp í heimsmynd fólks og fólk tekur því kannski svona misvel, en það er náttúrulega bara einmitt þekkt á þannig tímum að þá er farið að einhvern veginn svona nota konur og börn sem einhvers konar tæki til þess að spyrnumóti að fara aftur í gamla farið að svona venda þessi svona hefðbundnu gildi í haldsögum gildi. Þannig að ég held að það sé rosalega margt sem að haldist í hendur að einhvern veginn þetta verður ríkjandi orðræða og það sé fólk út í bæ farið að skrifa greinar til svona, til að styðja við sko Trump og það sem hefur verið í gangi í Bandaríkjunum sem er náttúrulega bara mjög mikið áhugjefni. Já, af hverju er það áhugjefni? Í rauninni náttúrulega, þú veist, það sem er að gera svona í Bandaríkjunum er í rauninni að það er bara verið að skrifa transfólk út úr lögum, bara þau hafa ekki lengur neina lagalega viðurkenningu eða neina lagalega réttindi. Þú veist, þú getur bara ekki verið trans samkvæmt þessum tilskipunum sem að Trump er að segja, bara það er reyndur ókslega fyndi í þessari tilskipun, þá segir hann eitthvað að kyn sé metið við getnað. En fólk sem veit eitthvað í líffræði við getnað er að fóstur er í rauninni ekkert eitthvað ákveðið kyn við getnað, það náttúrulega er eitthvað sem að þroska svolítið síðar. Tæknilega sé mætti segja, eitthvað svona, þannig að þú veist, það mætti segja sko að því að kynlitningar kikka ekkert inn fyrir ná 7. og 8. viku að rauninni öll fóstur séu kvenkyns í einhverju svona tæknilegri skilgreiningu, þannig að í rauninni skilgreindir Trump alla í Bandaríkjunum sem kvenkyns, en þú veist, það er náttúrulega bara aukaatriði og ekki, þú veist, tilgangurinn, skilurðu, en þetta sýnir bara sko að þeim er alveg sama öll svona smádrega, þetta snýst bara það að útiloka transfólk og ef það ert ekki til í lagalegum skilningi þá þýðir það til dæmis að þú getur ekki ferðast með skilríki og það sem er að gerast núna er að það er verið að taka vegabréf af transfólki sem er kannski komað til að endurnýja eða þar nýtt vegabréf, geta ekki lengur breytt því og þá er bara verið að taka þau af þeim
og þú veist, ímyndaður verið ekki með vegabréf, þú getur ekki farin eitt og þá verið að loka fólk inni á einhverjum svona stöðum þar sem það bara ekki öruggt og þá náttúrulega bara eykst ofbeldi, mismunun, útskúfun, þú kemst eitthvað örugg svæði, við vitum alveg hvað þetta þýðir. Við höfum séð þetta áður, við höfum séð þetta í aðdraganda seinni heimsstyrjaldar. Þannig að þú veist, það er bara svo ótrúlegt hvað við sjáum ekki þessa þróun þegar hún að gerast aftur, þetta bara skjálfest í söguna. Við getum bara, ég var sem bara að lesa 5. október 1938, þá nákvæmlega þetta gert við gyðinga að vegabréfin voru gerð ógild. Þú veist, þetta er byrjun á einhverju, þannig að þú veist, hvers vegna erum við ekki að grípa inn í og hvað ætlum við að gera í rauninni. En þess vegna er það kannski jákvætt að Íslandi hefur þetta ekki náði að miklu flugi en eftir því sem hlutinu verður verri í Bandaríkjunum þá er alveg hættan á því að þetta flytjist út og annað og jafnvel þó að kannski gerist eitthvað í Íslandi þá getur hlutinu samt þróast, þú veist, seinni heimsstyrjöldin þróaðist eitthvað í Íslandi, hún gerðist samt þannig að þú veist, það getur allt gerst. Líka bara svo mikil menningaráhrif frá Bandaríkjunum hér bara í gegnum samfélagsmiðla og annað sko, hjá unga fólkinu sko, þannig að maður hefur náttúrulega líka ágjörðu því að einhver ákveðin orður að verði normaliserið í gegnum það sko. En svo er þetta náttúrulega líka bara allt þetta helst náttúrulega, þú veit að beinist núna kannski mest gegn transfólki að helst þetta bara í hendur við ekki bara hinsegin réttindi almennt heldur líka þú veist kvenréttindi og bara þú veist þessi hugmynd að líffræðin þín sé ekki endilega örlögin þín er greinilega mjög hættuleg. Þú veist, fyrir feðraveldið, meina ég. Af því að, þú veist, það var náttúrulega líka alls konar líffræði sem hefur verið notuð til að halda konum niðri í gegnum aldirnar, þú veist, það var ekki aðgengi að getnaðvörnum, aðgengi að þungunarofi og svo framvegis, þannig að þessi hugmyndum að, þú veist, líffræðin eiga að vera svona einræðisherra og eiga að vera bara týrandi að þannig stjórna yfir þínu lífi er augljóslega mjög skaðleg fyrir transfólk en hún er líka mjög skaðleg fyrir konur. Við tölum aðeins það í þættinum með fleiri viðmælendur hér á eftir en þá eru þeir Davíð Þór og Sverrir Ragnarsson sem við vorum að tala um þetta með kirkjusókn, ungra drengja og við vorum og í gær rættum við þetta líka við lífskoðunarfélögin og svona skoða þetta út frá einmitt þessum íhaldsum öflum sem að virðast einhvern veginn hafa tekið svona yfir á Vesturlöndunum þú veist, kannski fyrir löngu en við erum allavega að sjá það rosalega sterkt akkurat núna sko bara svona í því samhengi að því að nú voru þessar fréttir kirkjusókn drengjana. Haldið þið til dæmis að þetta sé ákveðin svona rautt flagg? Það getur verið það, vegna þess að trú hefur oft verið notuð gegn minnihlutahópum, gegn konum, gegn hinsegin fólki, gegn innflytjendum, þú veist, öllum þessum minnihlutahópum sem verið að ráðast að núna. Þannig að þú veist, þetta er ekki að gerast einhverju tómarúmi. Þú veist, ég held að það sé samhengið er svo mikilvægt. Þannig að auðvitað er ekki þannig að allt fólk sem er trúað er á móti minnihlutahópum með hinsegin fólki, eða þú veist, alls ekki, en það getur samt og er oft nota gegn þeim. Þannig að þetta er áhyggjefni fyrir mikið af fólki. Þannig talaðu oft þessa svona bænari pælingu svona sís tradwives og þetta einhvern veginn svona allavega umræðan í Evrópu hefur verið á þennan hátt og hún hafi kannski ekki alveg verið presenteruð með þessum hætti hér síðustu helgi þannig að er þetta eins og ég segi, þannig að þið haldið að þetta sé kannski það sé meira þá að samfélagið sé betra í stakk búið til þess að grípa þessa krakka sem eru svona leitandi eða... Þetta fer svolítið náttúrulega eftir því sko, hvers vegna eru þeir að sækjast eftir því að fara í kirkjuna sko. Og svona miða við hversu mikið ungi drengir sækjast eftir að kjósa frekar íhaldsama flokka að þá svona gruna mig að það sé kannski ekki einhver svona ákveðnum svona, það sé ekki frjálslýtis viðhorfsmenn liggi þar að baki þannig að vissulega er það ákveðin svona þetta virðist haldast svolítið hendur svolítið. Það eru svona margir hlutir sem eru svona einmitt mörgur flögg sem við erum að sjá á lofti varðandi það sko að svona okkar samfélags virðist að vera færast svolítið í íhaldsemis átt sem að er náttúrulega
bæði fyrir konur og fyrir hinsegin fólk. Er það ekki góða fréttir? Já, ég myndi segja sko ef að þetta raunverulega raunin að ungt fólk eða ungir strákar sig að sækja meiri kirkju og í þessum fréttum sem þú vísa til það var að ræða þjóðkirkjuna að ábyrgð þjóðkirkjunar þá gríðarlegt, þú veist hvað tekur á móti þeim, það fer náttúrulega það skiptir öllu máli í því hvort að þetta rautt flagg eða ekki og ég þekki það bara sjálf persónulega minni fjölskylda sem að fólk hefur byrjað í þjóðkirkjunni, verið mjög kirkjuræki þar, færi í messa á hverjum sunnudegi og það sem að tekur og það sem þau læra þar, þetta ekki alveg nýtt dæmi, en þú veist það sem að var þá í gangi í þjóðkirkjunni var bara algjör radio silence, bara þögn alla mannréttindi, hinsegin baráttu, kvenfrelsi, bara allt. Þú veist, þá bara verið að tala eitthvað annað, þú veist, einhvern veginn. Og þessi einstaklingur fer svo og í raunverulega radikaliserast. Þú veist, gengur úr þjóðkirkjunni og fer í svona strángari sértrúarsöfni. Þannig að fyrir mér persónulega, þá ég alltaf bara, hvað segir, ertu rosalega kirkjurækinn í þjóðkirkjunni? Bara, ok, þú veist, fyrir mér það alltaf rautt flagg af því að ég hef séð þessa sögu spilast út, þú veist, en ég vona að það sé kannski eitthvað annað sem að taka við í þjóðkirkjunni við þessu ungu fólki heldur var fyrir 20-30 árum. Já. Þannig að ég krossa fingum með það. Við veitum alltaf hún kannski aðeins svona framsæknari en margir það eru biskupar. En það þarf þá aktíft að tala það. Það getur ekki verið bara einhver svona þögn eða einhver undirliggjandi ályktun sem enginn segir, þú veist. Og það líka það sem við þurfum kannski svolítið á þessum tímapunkti akkurat núna þar sem við erum að sjá það sem að gerast í Bandaríkjunum og við sjáum bara strax 2 dögum síðar og þá komin grein í íslensku fjölmiðlum sem að tekur undir og fagnar því sem er að gerast þar að það þarf viðspyrnu gegn þessum málflutningi og gegn þessari þróun mjög víða og fólk sem hefur ekki verið að tala eða segja neitt hingað til og stofnanir og sérstaklega fólk sem hefur völd þarf að segja eitthvað núna. Þú ert að vísa í hvað grein ertu að vísa þá sem að ég fagnaði því sem væri að gerast í það er kennari sem hefur verið mjög svona mjög vókalt sérstaklega transbörn í skólakerfinu og þannig að það sem er líka búið að vera að gerast núna í Bandaríkjunum að það Trump hefur verið gefið út þessar tilskipanir í rauninni að það eigi að afnema fjármagn til skóla sem að vendi hinsegin nemendur eða komið fram við hinsegin nemendur á þann hátt sem að transnemendur vilja að sé komið fram við sig og líka að það megi lögsækja kennara, það sé refsivert fyrir kennara að virða þau fornöfn sem nemendur vilja hafa og þau nöfn sem þau vilja láta kalla sig þannig að það sem manneskja farin að fagna því að það er mikið áhyggjuefni og einmitt mjög mikilvægt að fólk tala móti því. Og bara vera að afnema allar jafnréttis áætlanir og rannsóknir og þú veist, á vinnustöðum og alls það, þetta ekkert, þú veist, þetta alltaf presentera sem eitthvað svona hinsegin en við vitum alveg að þetta ávið bara jafnrétti almennt og þess vegna þetta og bara upplýsingu fræðafólk og þess vegna þetta svo írónist af því að þetta fólk kynnir sig eins og bara þessi verndakonur og þetta sé nú fyrir réttindu kvenna en svo þetta fólk bara oft fólk sem að jafnvel á móti jafnrétti og réttindum kvenna og lætur aldrei í sér heyra þegar verið að draga úr réttindum kvenna einu skipti sem nefna réttindi kvenna í tengslu við transfólk og að búa til þessi hugrenningatengslu það sé eitthvað hann á milli en eins og á Íslandi feministka hreyfingin bara mjög stuðningsrík hinsegin baráttuna, það var alltaf verið góð svona samgangur á milli og mikil samstaða og það skiptir svo rosalega mikla máli eins og bara þegar lögum kynrænt sjálfræði fóru í gegnum sitt feril á Alþingi þá voru öll þessi félög Kvenréttindafélag Íslands, Feministafélag Íslands allir þessir hópar voru rosa stuðningsrík og ef það voru einhver samtöl sem þurftu að eiga sér stað þá voru þau bara tekin og þetta var ekkert mál í rauninni en samt alltaf reynd einhvern veginn að presentera sem þetta sé einhver ógnur réttindi kvenna en öll félög sem umverulega berjast fyrir réttindi kvenna eru bara eitthvað hvað að tala. Það finnst ykkur einhvern veginn svona eins og þetta hatur hafi einhvern veginn meiri hljómgrunn í fjölmiðlum eða þetta hafi finnið einhvern veginn svona mörkin færast bara í svona almennri umræðu og þá ég kannski ekki að meina þessi usual suspects heldur kannski frekar að við séum einmitt bara á fjölmiðlar séu einhvern veginn farnir að gefa sem meira vægi.
Jú, ég held að það sé miklu meira milli tannan á fólki núna heldur en það kannski var, þú veist, á Íslandi svona kannski, þú veist, fólk bara svona, já, fólk bara vera eins og það var einhver bara svona væp og fólk bara, já, fólk má bara vera sem og mér alveg sama, en núna allt í einu komin eitthvað svona, já, en hvað með, og þá allt í einu, þú veist, ég til dæmis fyrir mikið fræðslum í alls konar fyrirtækjum og skólum og annað og allt í einu maður farin að heyra bara hjá ungu fólki, þú veist, einhver svona antitrans hugtök eða svona spurningar eða eitthvað og þú veist, maður bara þetta þú veist, hvaðan þetta að koma? Þetta náttúrulega bara að koma úr fjölmiðlum þetta að koma því að þau heyra einhverja fréttir, lesa einhverja greinar, eru mikið af samfélagsmiðlum og þar verið að bókstarlega bara keyra út anti-hinsegin efni gagngert í gegnum algoritman og ef að þú ítir óvart á eitthvað eitt anti-hinsegin myndband þá færðu bara 70. Þú veist, þannig að það er svo auðvelt að radikaliserast á internetinu út af einhverju svona hugmyndum og það er það sem er að gerast rosa mikið. Ég held að sko það sé alveg svolítið síðan þetta fór að færast til. Við erum búin að sjá þetta alveg í mann eftir Sigmundur Davíð sinni þegar hann byrjaði að tala í bara pontu á Alþingi. Tala illa transfólk að vera með svona transniðrandi orðræðu. Þannig að þetta er búið að vera í gangi í svolítið langan tíma og kannski erum við svolítið að sjá afleiðingarnar af því að þetta hefur verið að færast til núna. Og ég fjölmiðlar náttúrulega það virðist vera eins og það sé einhvers konar bara opin lína frá þessum transfóbum og yfir í fjölmiðla þau er mjög auðvelt með að láta sína raddir heyrast sko jafnvel á þessum svona stóru viðurkenndu fjölmiðlum þetta var náttúrulega skoðanagrein á vísi.is þar sem að var þarna viðhöfð orðræða sem að mætti mögulega flokka sem hatursorðræði og fyrir að séu svo ábyrgð með að segja þetta er bara skoðanagrein, þetta er ekki okkar skoðan þetta bera fjölmiðlar ábyrgð á efni sem er birta á sínum síðum og mikið af þessu er bara bókstallega sko á skjön við vísindalega þekkingu rannsóknir, bara allt sem að við vitum sem nútíma samfélag en þetta fær einhvern veginn að bara byrt bara gagnrýnislaust oft. Að þú minnist á hatursorðræðina, þá er það einmitt svolítið svona eitthvað sem að fólk vil meina að sé í rauninni bara mannréttindabrot hreinlega, að það mig ekki bara segja hvað sem því dettur í hugum hvern sem er og þetta sé aðförum á málfrelsinu og fyrir þessu standi þá ákveðnir minniluta hópar hvort sem það eru innflytjendur, brúnt fólk transfólk, hinsvegin fólk það sé verið að kúa íslenskan almenning er þetta kúunutæki? Sko, ef þú væri með bara fullkomið málfrelsi og hver sem mætti bara segja hvað sem og ég mætti bara safna liði sem myndi allt vera bara að, þú veist, hóta einhverjum þjóðfélagshópi lífláti ef að sá þjóðfélagshópi myndi segja eitthvað. Þú veist, ef þetta væri bara löglegt, þá væri það augljóslega ekki málfrelsi. Af því að, þú veist, þá eru þeir sem að eru tilbúnir til að öskra mestan viðbjóðinn og vera með ógeðslegustu hótanirnar. Það er svo hópur sem væri þá með raunverulegt málfrelsi. Og allir hinir sem að verða fyrir hótununum og viðbjónum og ærameðangunum er þá ekki með raunverulegt málfrelsi af því að þau óttast öryggi sitt ef þau tala. Þú veist, þú veist, það er ekki málfrelsi. Þó að fólk sé einhvern veginn alltaf að reyna að segja að það sé, en þú veist, þeir sem eru að reyna að segja að það sé málfrelsi, það er þá væntanlega hópurinn sem er tilbúnastur til að beita hvað mestum kúnar tilburðum í sínum orðum þú veist, og sér ekkert að því einhvern veginn. Ekki tilbúnir alveg til þess að verja málfrelsi jaðarhópa í samfélaginu þá? Nei, eða sjá ekki að, þú veist, hótanir líflát eða eitthvað, þú veist, einhvers konar ofbeldi, sjá ekki að það sé brot á málfrelsi annara, bara eins og við vitum að þú veist, konur veigra sér frekar við að, þú veist, taka alls konar slægi á internetinu og tala ofnbörlega bara því það verða fyrir svo miklu meiri skít heldur en kallar. Þú veist, og þetta er bara staðreyndir núna og samt erum við með alls konar lög, þú veist, sem að takmarka hvað fólk getur sagt. Þannig að ef þau væru ekki þarna, þú veist, þá væri þessi dýnamík bara ennþá meiri og þú veist, þá væri konur ennþá meira þaggaðar, þú veist, af því að það væri verið að hóta þeim alls konar. Þannig að, já.
þú veist, tjáningafrelsi gefur nefnilega ekki leyfi til að níðast á öðru fólki og ég held að það sé eitthvað sem að með eins og óþolandi að fólk láti sem að bara tjáningafrelsi þýði að þú megi bara segja nákvæmlega það sem er sýnist. Þannig hefur tjáningafrelsi aldrei virkað og gerir ekki nútíma samfélagi og samkvæmt lögum og eitthvað, þannig að þetta er eins og mikil firring að láta sem að þetta sé einhver raunveruleika, það hefur í rauninni ekki verið. Það var einmitt dómur þarna gagnvart einhverju konu sem að var að hóta einhver lesbísku pari lífláti og var bara eitthvað algjör viðbjöður við einhverjar við lesbíska nágrannakonu sínar og hún virtist samkvæmt dómnum bara kom algjörlega að fjöllum og þetta var eitthvað ólöglegt, hún bara hvað meinar ég má alveg segja bara, ég vil að það degi bara er ekki málfrelsi í þessu landi og dómurinn var bara eitthvað, nei það er það ekki, bara ekki á þennan hátt og þetta hefur líka einhver áhrif, þú veist, þetta er ekki bara þú að segja eitthvað, þú veist, þetta hefur bara áhrif út af því og það er það sem að fólk einhvern veginn gerir sér ekki grein fyrir, þetta er ekki einhver tómarúmi þú veist, þegar þú segir ítrekka gagnugert að einhver hópur sé bara ógeða barnanegra hvað það sem fólk er að segja þú ert að búa til ákveðna orðræðu þú ert að leyfa ákveðna orðræðu að halda áfram og það hefur náttúrulega bara víðtæk áhrif eins og við vitum, þú veist, fólk sem tilheyrir minnihlutahópum upplifir meira áreiti það veldur vanlíðan geðheilbrigði, þú veist, þetta er hluti af einhver samhengi og þú veist að það er einhvern veginn láta bara eins og þetta sé einhverju tómarum og þú getur bara sagt hvað sem er og þú þurfir bara að harka að þér og þú þurfum bara að taka rökræðan og bara málefnalega umræðir þegar umræðan er ekkert málefnaleg bara á lægsta plani sem mögulegt er þannig að þú veist, það er einhvern veginn sem að En það gengur svona illa einmitt að ná fram raunverulega málefnulegu samtali þú veist, þetta er ákveðin polarisering alltaf, þó að annar pólinn sé sem betur fer kannski töluvert minni akkurat núna hvernig sjáu þið fyrir ykkur, bara svo ég spyr ykkur hérna að lokum, hvernig getum við upprætt þetta? Hvaða tæki höfum við til þess að bara hérna einhvern veginn svona, kveða niður þessa fordóma fullur raddir sem að verðast vera svona að rísa og hérna, þú veist, er eitthvað sem að við sem til dæmis tilheyrum ekki hinsegin samfélaginu getum gert eða hvað getum við gert? Já, náttúrulega grípa boltan alltaf, aldrei leyfa neinu að slæta. Ég held ég hefði sagt kannski fyrir nokkrum árum síðan að menntun og fræðsla væri leiðin áfram en svo sjáum við samt að svona unga kynslóðun okkar er að verða íhaldsamri og ég held að engin kynslóð hafi fengið meiri fræðslu sérstaklega hinsegin málefni heldur en hún þannig ég held að enn og aftur sé þetta náttúrulega kannski svona okkur sem erum eldri og þroskaðari að það sé okkar að taka þessa slagi alltaf grípa boltan, aldrei leyfa neinu hatusfullu að bara vera ég held að, og spyrna fast á móti, ég held að það sé eitthvað sem skiptir mjög miklu máli Já, bara segja eitthvað jafnvel þá að sé ekki nema okkur meðanst þetta mjög óviðandi eða getur við plís breytt með umræðefni eða þú segja bara eitthvað til að breyta aðstæðum að segja bara, nei þetta var nú ljótt eða þetta er bara ekki rétt þú veist, bara þú veist, jafnvel bara ein setning sem við getum bara tamið okkur að segja í svona aðstæðum breytir dýnamikinu svo rosalega mikið og líka bara rosalega mikilvægt að einmitt fólk sem bara er ekki trans og jafnvel kannski bara þekkir engan sem er trans að þú bara samt segir eitthvað þó þú sést í þannig aðstöðu í lífinu neina þú bara látir þig þú veist þessi málefni varða þó að þau snerti þig ekki hvorki þig persónulega nýja nokkurni þinni fjölskyldu eða þínum nánastu vinhópi eða eitthvað. Mér finnst svolítið svona mikið það ég sé, þú veist, ég get svona næstu því sagt bara eitthvað svona, ég get næstu því bara hort yfir svona allan minn stóra kunningjahóp og sagt svona hverjir eru bara ekkert pæli í þessu. Þú veist, og það er einhvern veginn bara fólki sem að, þú veist, er ekki hinsegin og engin hinsegin þeirra fjölskyldu. Og það eiginlega gengur ekki lengur, þú veist. Fólk þarf að taka ekki afstöðu er að leyfa hlutunum að vera óáreittir þannig að þú veist, við þurfum að taka einhver afstöðu og því fleiri sem að tala okkar máli og vekja athygli á þessu því betra, þannig upprættum við þessa fordóma. Já, og til 1000 leiðir til að gera það, sko, er bara enginn að fara fram og allir sé að fara að skrifa á vísi eða vera í einhverjum brjálaði, sko, en hérna bara finna sína leið, sko, hver sem hún er, þú veist. Akkurat. Þakka ykkur kærlega fyrir að koma hérna og já, bara svona fræða mig og hlustendur og hérna
og svona aðeins að snerta á þessari mikilvægu baráttu. Ég held að við séum öll mjög sammála það að hinsegin baráttan sé svolítið svona samofin okkar, bara svona okkar þjóðarsál. Ég myndi allavega að segja það, við allavega mín kynslóð og það sem á eftir mér eru og þetta svona partur af okkur að vera frjálst og fallegt og opið samfélag. Þakka ykkur kærlega fyrir spjallið og og bara gangi ykkur vel. Takk. Og tók ég við, það meira hér handa við auglýsingar. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin Herdís Storgård sem hjúkrunarfræðingur og brautryðjandi í öryggismálum barna og eiginlega vertu velkomin. Þakka þér kærlega fyrir. Takk fyrir að koma og deila með okkur svona þinni reynslu og sín. Maður hefur nú alltaf tekið eftir þínum skrifum og þinni innkomu og svo fekk ég svona persónulegan ávæning af þinni reynslu þegar að ég þurfti sem foreldri að vera pæli í því hvort að sem sagt það voru svona grátt svæði stundum á milli borgarinnar og skólayfirvalda og svona öryggismál og þá fattar maður að það eru kannski ekki margir sem eru alltaf með hagsmuni barnsins í fyrirrúmi. Einmitt. Og þú varst að vinna, það ekki hjá stofnun sem heitir Slysavarnir barna? Þetta byrjaði allt saman 1991 og ég náttúrulega mikið menntaður bráðahjúkrunarfræðingur og svæfingahjúkrunarfræðingur og kennari. Þannig að þetta var kannski ekki alveg það lífsstarf sem ég ætlaði í, en það nú oft sem að góðir hlutir gerast óvart og það var akkurat í þessu tilfelli. Ég var að vinna á bráðamóttökunni og var deildastjóri þar þegar að var farið að spá í það var bara læknir sem var að koma heim úr sérnámi og hann hnaut það í tölfræðinni hvað það væri óskaplega mikið að slysum á börnum hérna. Hann fekk algjört áfall og hann fór með þetta inn í stjórnsýsluna og gamli landlæknir, Ólafur Ólafsson heitinn, hann tók þessu mjög vel þegar hann kom til hans og það var síðan haft samband við Slysavarnafélag Íslands eins og það hét þá og þeir voru líka mjög áhugasamir þó að þeirra öryggismál snerust kannski meira að sjómönnum og vatni og það kom þarna styrkur frá ríkinu, það var Jóhanna Sigurðardóttir sem var félagsmálaráðherra sem að veitti þarna styrk til þessa verkefnis og þannig byrjaði þetta og ég ætlaði nú ekki að taka þetta vegna þess að ég gerði þeim fullkomlega það ljóst að ég kynni ekkert í þessu málaflokki en einhvern veginn þá svona höfðu trú á mér og ýttu mér út í þetta og síðan fór ég að mennta mig í þessum geira. Og viðtökurnar voru stórkostlegar, vægast sagt. Ég ferðaðist allt landið, sem sagt bara á fyrstu 2 árunum, fór 2 hringi kringu landið og hélt fyrirlestur ykkur einasta litla stað og það hafði allir foreldrar eitthvað eða var einhver á fundinu sem hafði frá einhver að segja, hafði mist barn eða verið með barn sem hefði stórslasast eða barn sem var að eiga við varanlega áverka og þetta bara sýndi sig þarna hversu mikilvægt þetta var að fara og tala að það væri hægt að fyrirbyggja þetta. Og þetta vatt svo upp á sig því að fólk fór svo að hafa samband við mig og benda mér á alls konar hluti að eins og sundlaugunum þar væri ósyndir gamlingjar að vinna og fólk sem að gæti ekki beygt sér niður hvað þá heldur hoppað út í laugina til að bjarga einhverjum. Og ég fór þá svona að vinna mjög inn í kerfið og ýta á það og lærði náttúrulega alveg óskaplega mikið af því. Ég er mjög kappsöm manneskja þannig ég var nú kannski ekki 100% undirbúin alltaf þegar ég var að fara á stað. En þetta gekk stundum og stundum ekki og síðan, sem sagt 98, þá verður Ingibjörg Pálmadóttir, heilbrigðisráðherra, hún hafði skilning á þessu.
hún er náttúrulega hjúkrunarfræðingur og hún breytti fyrirkomulaginu, sem sagt verkefnið fór þá undir ríkið og varð eitt af þessum forvarnaverkefnum eins og áfengis- og vímuvarnirnar og tóbaksvendin og manneldið og allt það. Og þetta voru sko gull árin því að þarna var ég komin með þann pondus að ég var orðin opinber starfsmaður og gat kalla til fólk sagt, og það þurfti að hlusta á mig í ráðuneytunum og í stofnununum að því þarna var ég komin með þetta hlutverk að reyna að fækka slysum á börnum. Og þarna bara sáum við það hvað allt gekk miklu betur og í kringum 2000 þá gerðum við könnun aftur á tíðni drukknanna meðal barna sem hafði verið svo hæðsta í hinum vestrana heimi þegar fyrri könnunin var gerð 1992. Og þarna sáum við að það var að þeim hafði fækkað 65% og þeim hefur fækkað meira síðan því að það hefur bara ekki barn drukknað á Íslandi í fjöldamörg ár en þarna 1991 í þeirri rannsókn sem var gerð 10 ár aftur í tíman þá vorum við að sjá 3-4 mestalagi 6 barn á ári að drukkna hérna. Þannig að þetta var mjög gott en þetta varði nú því miður skamt því að síðan verða breytingar í stjórnsýslunni og lýðheilsustöð opnar og þar áttu verkefnin ekki lengur að vera svona sjálfstæð verkefni sem heyrðu undir ráðuneytið heldur áttu þau að fara undir þessa stofnun og það eiginlega eyðilagðist allt svona forvarnarstarf sem að var mjög gott þar sem að við sem vorum að vinna þetta vorum í tengslum við fólki í landinu og vorum alltaf að fræða og þetta þannig að þarna verður svo mikið breyting á að þarna var ekki meiningin að við ættum að vera að fara út heldur ættum að vera þarna sem ráðgjafar og það er nú bara þannig að svona orusta hún er háð á vígvellinum þú verður að vera úti að fræða fólk og vera að skipta þér af og benda á stöðugt þannig að þetta eiginlega svona svolítið eyðilagði verkefnið. Ég fer svo síðan í burtu að því að verkefni var eiginlega bara hálfpartinn lagt niður 2006 og ég er svo heppin að ég er búin að vera atvinnulaus í 2 tíma þegar ég fæ hringingu frá tryggingafélaginu Sjóvá en þar voru menn mjög stórhuga vegna þess að þeir höfðu til margra ára verið að kenna ungum ökumönnum eða krökkum sem voru að fara að taka bílpróf leikni svona ráða við ýmsa hluti sem að eins og hálkukeyrslu og annað sem að var ekki gert kannski beint í ökunáminu og þeir voru búin að taka þarna á leigu gömlu prentsmiðju Morgunblaðsins sem var við hliðina á þeim og voru búin að kaupa mikið af græjum eins og veltibílinn sem að margir þekkja bara alls konar búnað sem að var nauðsynlegur eða er nauðsynlegur því að krakkar eru svo vanir aktivitetum og tölvum það að einhver eldri maður standi og lesi yfir þeim út frá einhverjum glærum það bara er ekki að ganga þannig að þetta var mjög metnaðarfullt starf og ég er ráðin þarna til að reka þetta hús og gat þá í fyrsta skipti látið drauminn rætast að innrétta hluta af húsinu undir fræðslu fyrir foreldra. Af því að ég var búin að kenna í svo mörg ár og mér langaði til þess að útbúa aðra aðferð, ekki að vera að lesa yfir fólki með glærum, heldur að skapa svona umhverfi þar sem að þetta yrði meira samtal heldur en að verða að segja fólki hvað það á að gera. Og þarna er opnað fyrsta svona heimilisforvarnahúsið. Þetta er bara innréttað eins og íbúð með húsgögnum og öllu þannig að þannig að maður staðið og talað hættuna við eldavélina eða hvað það nú var sem að gerir þessa kennslu mjög skemmtilega. Og þetta gekk mjög vel og ég var í góðu samstarfi við heilsugæsluna og heilsugæslan afhendi foreldrum boðsbréf og þeir komu. Svo kemur hrun. Þá er ég aftur atvinnulaus þannig að
þetta var bara mjög mikið ströggl og ég reyndi eins vel og ég gat að halda húsinu opnu áfram og mér tókst það en án þess að ég sjálf fengi laun. Þannig að ég sem sagt hef húsið, hef það enn og enn að kenna sem sagt foreldrum í sjálfboðalið starfi og í samvinnu við heilsugæsluna og ég núna sem sagt staðsett í Hátúni 12 og með alveg svakalega gott húsnæði þar og þessi námskeið eru ætluð fyrst og fremst verðandi foreldrum þar sem við verðum að fara yfir mikla nýjungar eins og í svefnöryggi barna og bara allt í kringum heimilið og bara frekar að hvetja fólk heldur en að letja það sem sagt að svona styðja við foreldrana og ég segi þeim líka þegar þeir áður en þeir fara heim að ef að þeir hafa einhverja spurningar eða eitthvað sem ég get aðstofaði við að hafa samband við mig og ég held þeir kunni mjög mikið að meta þetta af því að stundum það svo margt sem þeir þurfa að huga að allavega að vita að þarna einhver sem þeir geta leita til og Já, það hefur verið mjög vel af þessum námskeiðum látið, hef ég heyrt. Já, gott að heyra það. Það náttúrulega einstaka manneskjur sem eru hrættar við að fara vegna þess að það eru hrættar við að verða hrættar, sem sagt verða ofhrættar og raunverulega búa þá til meiri hættu eitthvað svo leiðis. Já. Stundum hefur manni fundist það vera svolítið íslenskt element að það er það. Meiga eiginlega ekki verða of upplýstur því upplýsingin einhvern veginn í sjálfu sér skapi vandan eitthvað svo leiðis. Já, þetta er rétt. En þetta er að breytast svolítið mikið með ungri kynslóðinni. Og ég tek það alltaf fram að ég er að fræða þau en ekki hræða þau og þó eitthvað hljómi illa þá þurfum maður ekki að vera hræddur því að ég er að segja þeim að þetta sé það sem að sé öruggast að gera og sinna barninu og þetta byggja á rannsóknum, ekki einhverju sem mér finnst og þetta byggir á margra ára rannsóknum og þetta er mjög skemmtilegt, þetta er mjög gefandi og þessi námskeið eru alltaf full og nú er ég semst að vinna í því að það er náttúrulega mismunun því að þetta er fólk á höfuðborgarsvæðinu sem getur sótt þetta og ég er núna búin að vera að reyna í marga mánuði, ég er búin að leita til fullt af fyrirtækjum og aðila sveitafélaga og er að reyna að safna núna til þess að geta gert myndband sem að er bara tekið beint upp í húsinu þar sem að allt er sýnt það sama og foreldrarnir eru að sjá og þetta hefur gengið alveg óskaplega brösulega að fá fjárveitingu í að gera þetta því að þá ætlaði ég að setja upp námskeið fyrir foreldralandsbyggðinni. Ég ætla ekki að hafa myndbandi bara aðgengilegt þannig að maður geti hort á það. Það er ekki nógu gott. Það er betra svona að bara stofna til fundar 1,5 tími að því kennslan er 90 mínútur og keyra myndbandi í gegn og síðan að spjalla við fóldrana. Það er svo mikilvægt. Að því einmitt eins og það sem þú varst að segja að þeir sé ekki hræddir, að þeir viti, þú veist, þeir heyri eitthvað. Nei, ef þú gerir þetta svona þá verður þetta allt í lagi. Þannig að eins og ég segi og mér vantar ennþá smá pening til þess að geta gert þetta. En er ekki svolítið sérstakt að svona mikilvægur málaflokkur og eins og segir þú vísar náttúrulega gull aldarinnar þar sem að dánartíðinni barna í sundlögum lækkaðum 65%, það var engin smávegis árangur og sjálf væri hægt að mæla meiri árangur beinan af þínu starfi á þessum gullaldar árum og þetta virðist vera þá undir svolítið tilviljunarkennt. Þessi ráðherra og hinn ráðherran hefur skilning á því en þetta næri ekki að verða þessar boðleiðir sem þú og þið búið til fyrir þekkinguna með því að fara líka út á land og vera á staðnum gegnum samræðuna. Þetta næri ekki að fara inn í neina stofnun. Nei, og bara eitt til viðbóta varðandi þetta því að það sem var líka markmið mitt með þessu myndbandi, það var að hafa það á ensku. Það náttúrulega skilja ekki allir útlendingar sem búa hérna ensku en megin parturinn skilur enskuna. Að minnstakosti þá að hafa í boði námskeið á ensku. Það er ekkert sem stendur fólk geti boða og eins og ég segi þannig að þessi hópur hann er að verða mjög útundan. Og það þarf virkilega að kynna betur sem sagt fyrir fólki. Ég er sjálf búin að vinna mikið í útlandum og unnið í Austur-Evrópu líka. Þannig að bakgrunnu fólks er svo misjafnt og stundum heyri ég svona leiðindar komment eins og það er nú bara með þetta fólk hérna, það getur ekki fest börnin sín í bílana, hvurslags er þetta eiginlega? Svo ég segi, byrju fyrirgefðu, hefurðu áttað á því hvaðan manneskjan er að koma?
það er ekki einu sinni bílbeltaskylda fyrir fullorðið fólki í þessu landi. Sko, af hverju heldur þá að viðkomandi vita hann að festa barnið sitt? Þú veist, þetta er svolítið svona... Og tók nú okkur langa tíma, er það ekki, að ná því að festa okkur? Jú, með alveg sko endalausri fræðslu og er verið að fræða enn. Þannig að stundum þarf, sko, þeir sem eru í samskiptum við foreldra, að þeir þurfa svolítið að kynna sér bakland fólks og kannski nálgast að öðruvísi heldur en þeir myndu nálgast þig og mig, af því við vitum, ef okkur er sagt, af því við erum sjálf búin að vera í sko öryggisbúnað, ekki reynda ég sem barn en komandi kynslóður og eftir mér. Þannig að þetta er svona og þetta vonandi tekst að ég geti gert þetta, því að þá verður hægt að sem sagt benda fólki á að þetta námskeið sé til staðar á allavega einu tungumáli. Hvernig stendur á því samt? Þetta er ekki, sko, er þetta pólitískt mál núna? Hljómar þetta svona eins og svona ótti við forræðishyggju að vera, skipta sér að því hvernig fólk umgengst börnin sín sem á að vera eitthvað sjálflært? Ég veit ekki hvort þetta er pólitískt. Ég er búin að tala við, sko, alla ráðherra sem hafa verið núna frá mismunandi flokkum. Ég er nú ekki fann að tala við nýja ríkisstjórn, ég ætlaði nú aðeins að leyfina að anda inn áður en hún andar út aftur, en ég get bara tilkynnta hér með að ég er á leiðinni. En sem sagt ég veit það ekki, þetta er ég held þetta sé bara þetta sé einhver skammsýni. Slysavarnir eru erfiðar að því leiti til að þetta er, þú sérð ekki árangurinn fyrir eftir svo langan tíma og það er sko máli mínu til bóta er nýleg skýrsla sem að læknir gerði, hún er kannski svona 4-5 ára gömul minni mig og þar er verið að skoða sem sagt úr hverju látast börn á Íslandi og það er ekki bara slys, það er allt, það er öll veikindi og allt bara sem að fyrir getur komið og ég las þennan kafla þarna slysavarnir, þar er virkilega farið honi sauman á þessu og þar sést það svo greinilega hvenar slysavarnir barna byrja og hvenar drukknar þetta hverfa. Þannig að þetta er gífulega gott gagn sem ég ætla að nota til þess að berja þau ofan í höfuði með. Hún svolítið þykka sér skýrsla þannig að kannski. Það ætti allavega að hafa einhver áhrif. Já. En hvað er það samt að ef þetta er ekki óttið með forræðishyggju, núna segir að þetta kom einhver stofnun sem átti að vera einhver kynningarmiðstöð sem að fólk átti þá sjálft eins og og hvernig eigum að vita þessa einhvern veginn miðstöð og svoleiðis, er þetta einhver svona má ekki segja þetta sé einhver nýfrálshyggju, þetta sé einhver þjónusta sem foreldrar eigi sjálfur að leita til? Ég held bara að menn nenni ekki að setja sig inn í þetta og eins og ég segi, ég er búin að tala við fulltar á þeirrum sem að þú veist eru þinkandi þannig að þeir trúa á forvarnir en það er ekki og stundum velti ég því líka fyrir mér vegna þess að mikið af þessum einstaklingum eru búin að vera lengi í pólitík og ég geri mér alveg fullkomlega grein fyrir því að ég var ekkert vinsæl hérna á árum áður þegar ég var að koma og tala og vera mjög fylgin mér að ef þetta gekk ekki núna þá bara pantaði ég tíma aftur og eftir því sem ég eldist í starfinu og lærði meira að þá talaði ég mjög tæpitungulaust hlutina. Þú veist, ég hef ekki verið dónaleg en það er bara þannig að félagsgreindin hún er ekkert alltaf voðalega mikil hér og það má ekki segja eitthvað og gagnrýna þó það sé algjörlega fótur fyrir því. Þannig að ég veit það alveg að þú veist, það er fullt af þessum aðilum sem eru kannski pirraðir yfir því en þetta snýst öryggi barna og þetta er líka synd fyrir heilsugæsluna sem að á að vera að sinna þessu hlutverki, hún hefur ekkert bakland. Þú veist, ég vann mjög þétt með heilsugæslunni og ég var endalaust að fræða hjúkrunarfræðingarna sem er í fremstu línu að hitta alla nýbakaða foreldra, ljósmæðurnar og allt þetta. Nú er enginn til staðar og það sem er svo sorglegt í þessu öllu að ég bý yfir svo mikill þekkingu að mér var tilkynnt það af stofnun sem að ég er að vinna fyrir frílans af því að ég verða að vinna fyrir mér að ég væri einn af 200 helstu sérfræðingum heimsins í slysavörnum barna. Ég hefði bara ekki gert mig grein fyrir því sjálf. Og okkur fer fækkandi vegna þess að þetta er ekki einstæmi á Íslandi. Það var farið á stað með lúðrablæstri upp úr 1980 sem sagt í það að hvetja löndin til þess að fara að huga að slysavörnum barna
og bara slysavörnum almennt og það var farið á stað með miklum látum en núna ef þú bara horfir á löndin í kringum okkur þá voðalega lítið í gangi af því að sko með pólitíkusa þeir hoppa alltaf á það sem sko vinsælt, þú veist, nú það ég veit ekki nema það sé búið líka, það var hérna offituvandamál barna, það var svona tísku fyrirbæri fyrir nokkrum árum og það, ég bara veit ekki hvað í gangi núna en þess að menn hoppa svolítið á þetta og þetta ekki góð hugsun því að sko það koma nýjir foreldrar á hverjum degi og hvað með þá, hvernig þarf að fræða þá og tími sko heilsugæslu hjúkrunarfræðinga, hann mjög naumur. Það búið að setja alveg óskaplega mikið yfir á heilsugæsluna, hún á að redda öllu af því að heilbrigðiskerfið svo sem sagt að sligast og það kannski einfaldast að benda bara fólki að fara á heimasíðuna og það eitt og sér bara ekki nóg, við vitum það þarf stundum að tala við mann og maður þarf að átta sig á því að já, ég þarf að kynna með þetta. En hvernig sérðu fyrir þér einhvers konar svona stofnun eða einhvers konar formgerð sem gæti tekið við þessari þekkingu af þér og sem sagt miðlaðinni þá, bara markvisst og reglulega? Ég sé það fyrir mér til þess að byrja með og þetta ein tillaga sem við erum að undirbúa og fara með til nýs heilbrigðisráðherra og það að til að byrja með að þá myndum við sem sagt kannski óska eftir því að það kæmi fé til þess að greiða mér laun þar sem að ég gæti haft að hlutverk að vera til staðar eins og ég var fyrir heilsugæsluna. Ég myndi sem sagt sjá í samstarfi við heilsugæsluna að uppfæra nýjustu upplýsingar, fræða nýja hjúkrunarfræðinga og ljósmæður og að því ég að halda mig við þá ég alltaf með nýjustu upplýsingar í þessum málaflokki. Þannig að eins og ég var að gera og þetta var mjög gott fyrirkomulag, það voru allir með á nótunum og þetta eitt. Síðan höfum við aðeins verið að spjalla það hvort að við getum tekið tæknina betur og nota hana betur að þegar að foreldrar að koma á heilsugæsluna að þá ekki bara segja að maður fara á heilsuveru.is heldur fylgja samtalinu kominu eftir þetta gert í mörgum landum að þá færðu SMS þú færðu líka tölupóst og svo þér afhent blað þar sem að þú ert mynd á sem sagt það að þú þarft kannski að fara inn á netið kíkja og skoða þetta og lesa þetta betur og við erum jafnvel líka að spá í það að það gæti verið athyglisvert að taka bráðamóttökuna inn í þetta vegna þess að það vitað að ef að notuð rétt og vingjarleg aðferð að foreldrum og forræðarmönnum barna þegar að börnin hafa verið að slasa sig eitthvað minniháttar án þess að þeir fái sektarkennd að þeir eru mjög móttækilegir í bráðamóttökunni. Það til dæmis hús í Austurríki sem að ég tók þátt í að koma á koppinn, þeir kópuruðu íslenska húsið og þeir eru búin að taka það lengra, við erum í góðu samstarfi og þeir einmitt gera þetta. Þeir eru komnir í samstarfi við bráðamóttökuna og barnaspítalan sinn og þetta hefur skilað miklum árangri að fólk meðtækilegt þarna án þess að við gefum því sektarkennd og þeir eru alveg að sjá sem sagt, að þetta hefur hjálpað. Og við erum svona svolítið að spá í hvort að við getum farið þessa leið líka hér og það smá stýrihópur í gangi, hann óformlegur og við erum svona undirbúið þetta núna þessa dagana að fara á fund heilbrigðisráðherra og vita hvernig þeim líst á þetta. En svo bara náttúrulega búið að gefa það út að það verður ekki sett neitt fé í ný verkefni nema þau séu tekin annar staðar. Þá vil ég stinga upp á því að það verði byrjað að reynsa út á stofnunum og ráðuneytum því það allt og mikið að starfsfólki. Gerir það stundum svona ganni mínu að fara inn á heimasíður sambærilega stofnuna á Norðurlöndum og það tvennt ólíkt. Já. En þetta svona hljómar eins og þú ert að lýsa þessu
að þetta hljómar bara sko alls ekki, þetta ekki dýrt. Alls ekki. Þetta kostar ekki neitt. Þannig að það einhver annar og finnst þér það vera meira hjá stjórnvöldum, ekki bara hér á landi heldur annars staðar, eða finnur líka eitthvað bakslag hjá foreldrum? Er þetta eitthvað svona hugafar eins og þegar þú ert að tala við foreldra? Nei. Ef einhver tímann foreldrar hafa verið móttækilegir þá það núna. Það mjög gaman að fylgjast með því vegna þess að ég náttúrulega þegar ég byrja þá ég að tala við kynslóð sem eru afar ömur í dag, sem að fékk ekki þessa fræðslu og kannski skildan ekki. Og það ekki af því að þetta voru verri foreldrar. Bara þetta var almennur hugsunaháttur á Íslandi og það svolítið merkilegt sko ef þú lest gamlar minningagreinar börn frá 1900 og eitthvað. Þá var alltaf sko Guð gaf og Guð tók. Þú veist, þá tengdi fólk þetta við eitthvað yfirnáttúrulegt og slys væri eitthvað sem væri ekki hægt að fyrirbyggja. Þannig að þarna 1980 þá náttúrulega eru sko heilbrigðiskerfin eða sem sagt, þeir sem að sinna forvörnum, þetta mest sko landlæknisembættin og forvörnaraðilar búnir að vera að skoða slys og búnir að komast að því að þetta ekkert flókið. Það eru ástæður fyrir því og ef við tökum bara börnin, að því þetta missamt eftir aldursflokkum fólks, gamalt fólk það voru aðrar ástæður en með börnin þeim skortir þroska og getu til þess að skilja skynfærin að virka til þess að forða þeim hratt og örugglega frá einhverju hættu. Þessi þroski fyrst komin 12 ára og af því að barninu skortir að þroska þá getur það ekki lesið í umhverfi sitt, það getur það ekki fyrir ná vissum aldri og þá fyrst sem sagt fara þau að verja sig. En því var alltaf haldið fram hérna og því ég fekk að heyra þetta mjög mikið sem sagt þegar ég byrjaði. Já, en börn þurfa að læra af reynslu sinni. Bara mikið af þessum börnum sem voru að deyja hérna, þau lærði ekkert vegna þess að þau hefðu ekki þroska til þess. Maður lærir ekki að mistöku sínum og getur farið að nota rökhugsun til þess að verja sig að lendi ekki sama atvökin aftur fyrir maður 8 ára. Þú kemur það, þú eiginlega lendir í því hlutverki, þú segir kannski sem þú ætlaðir ekki þegar þú varst hjúkrunarfræðingur á bráðamóttökunni að vera þessi svona sem alltaf að setja ofan í fólk eins og þú ert að gagnrýna það að þeir sem var að gæta barnapíurnar væru of ung börn og þá fékkstu svona svör á móti sem sagt vísa til, já svona gerðu við þetta alltaf akkurat, og það fór bara vel, akkur skildi þetta vera eitthvað verra núna en geturðu nefnt okkur einhver svið eða einhver slys sem að þú hefur svona þurft svolítið að minna mikið á og eru algeng eða ég veit ekki alveg hver spurningin en svona... Jú, þetta góð spurning hjá þér. Ég get alveg svarað þessu strax. Eitt af því þetta tengist reynda drukknunum en líka öðrum slysum þar sem börn voru að fá í sko, steipustyrktar teina í gegnum líkamann á sér, voru bara eins og kjöt á grillteini. Það var alveg gífurlega mikið af slysum alvarlegum og drukknunum í húsagrönnum á árum áður og þetta var svakalegt baráttumál því þú varst að eiga við verktaka og það var gert grínamanni, ég lögði einelti, þú veist, mér var hótað lífláti að vera að skipta mér af þessu, ég ætti nú bara að vera að gera eitthvað annað. Þangað til að menn fóru átt að segja á því að þið þurft að gera það í kringum þetta og ég var svo heppin að þáverandi ráðherra sem hafði með byggingamál að gera, það var í 1995 eða 6 minni mig, hann bauð mér að koma sko í þennan reglugerðahóp þannig að ég hef 3 sinnum komið að því að endurskoða byggingareglugerðina og í fyrsta skipti þarna þá var það í fyrsta skipti á Íslandi sem að tekið var mið af börnum í henni bara til dæmis það hvað má gluggi geta opnast mikið svo að börn detti ekki út hann þú veist að það verður að girða kringum byggingasvæði svo að börn detti ekki hann í grunna vegna þess að hér voru börn að drukna í húsagrunnum og svo þetta að slasa sig, þau voru að detta á milli hæða eða bara fá steipustyrta járn í gegnum líkamann á sér þannig að þetta eitt og
Svo maður eftir traktoraslýsum svolítið mikið? Já, það var svolítið byrjað áður en að ég svona eiginlega kem ekki mikið inn í það. Það að gerast mikið umræðan og verða þarna hræðileg slys rétt áður en að ég byrja í slysvörni. Ég var enn að vinna upp á spítala þegar það gerðist. Og það voru hræðileg atvik. En þá var það sem sagt gamla slysavarnafélagið sem fór í þetta verkefni með vinnueftirlitinu og þeir lyftu grettistaki að fá þarna drifskaftshlífarnar á traktorana. En getur verið að þetta sé eitthvað svona viðkvæmt að því að einmitt ekki kannski, þú ert að segja að þetta sé kannski ekki endilega einhver pólitíka eða hugmyndafræði heldur svona mannlega sálfræðilegt að þessi ótti við að sé verið að kenna einhverjum Já, það er það. Það er það að þú veist að vill ekkert foreldri fá að heyra það að hefði ég gert þetta svona eða hinsegin þá hefði ekki farið svona illa. Það er nóg samt, það er nóg refsing samt að eitthvað komi fyrir barnið manns og maður skilur það alveg. En það er bara betra að segja Guð gaf og Guð tók. Já, þetta var náttúrulega bara í gamla daga þá var þetta bara mjög sem sagt algeng skýringa því menn skildu heldur þetta ekki ef að þú og ég hefum farið einhvers staðar á hættulegt svæði og ég slasa mig en ekki þú, þá var líka þetta í rauninni sko þá tengdi fólk þetta nei, ef þetta er svona hættulegt þá er það báðar átt að slasa sig, en þetta er ekki svona þetta er flókin röð atvika eins og ég held að allir séu búin að læra núna og ég segi alltaf og nota það eða hef notað þegar ég hef lent í erfileikum horfðu bara nokkra 20 ár aftur í tíman og sjáðu hvað mikið af sjóslysum. Það er bara ekki neitt núna. Þú veist, þannig komin sko góðar veðurfarsupplýsingar, skipin orðin betri, vinna einstaklinga borð, hún orðin miklu öryggari, þú veist, þeir eru í líflínum með hjálma og þetta þrotlaus vinna hjá sljóslysa rannsakendum. Þetta er þrotlaus vinna og þess vegna það svo kjánalegt að það sé enginn sem að hafi það hlutverk að þú veist að vera ráðgefandi fyrir stofnanir hér eða hafa það hlutverk að vinna við þetta og allt sem að ég hrindi í framkvæmt að þetta er orðið mjög úrelt og það þarf að endurskoða mjög mikið af þessu og mér finnst eiginlega mjög leiðilegt að hugsa til þess ef allt fyrir að fara á sko verri veg aftur af því að það þurft að berjast svo óskaplega mikið fyrir því að fá þessa hluti á þann stall sem þeir eru í dag. Eins og til dæmis að setja verktökum þessar reglur, búa til reglugerðir í kringum framkvæmdir, byggingaframkvæmdir. Já, og svo er náttúrulega eitt staðsti málaflokkurinn sem mér finnst og ég náði ekki að klára hann og það var mjög erfitt og ég mætti bara engu skilningsleysi. Ég talaði við dómsmálaráðherra og fleiri sýslumenn og aðra að í dag þá er slysarannsóknarnefnd fyrir umferðarslys, sjóslys og flugslys en það er engin rannsóknarnefnd fyrir alvarleg slys og það sem ég finnst sorglegast að því ég hef verið í mjög miklu og góðu sambandi við foreldra gegnum tíðina og meira að segja eftir að ég var ekki lengur starfandi á launum við þetta starf að þá er ég enn að hjálpa foreldrum sem hafa lent í því að börnið er að stórslasast einhvers staðar og það er brotið á þeim vegna þess að sko kerfið okkar er ekki nógu skýrt að því leiti til að í rauninni ætti það að vera þannig að ef að barn slasa sig mjög alvarlega eins og segjum bara drukknar í sundlaug að þá eiga foreldrarnir ekki að þurfa að fara í engamál gegn þessu sveitafélagi eða rekstraraðila þess sem að rekur sundlaugina. Þetta bara sjálfkrafa fara í gang rannsókn sem á að leiða til einhvers. Það verður sko að sækja fólk til saka og þetta er allt svo veikt eitthvað og jafnræðisreglan og allt þetta myndi aldrei gerast annar staðar. Það er alltaf rannsakað og það er niðurstaða. Það er svo ákæruvaldsins að taka þessi gögn til þess það og fara áfram með það og það er þetta sem ég finnst svo sorglegt vegna þess að ég er búin að vera í góðu sambandi við þessa foreldra og hjálpa þeim og þeir eiga bara ekkert eftir af því þeir eru að sinna veiku barni sem liggur inn á sjúkrahúsi í marga mánuði
svo kemur endurhæfing og þú veist, þú átt ekkert eftir inni. Þannig að þetta verður sko eins og þeirra engamál og sökin jáfnvel á þeim líka. Algjörlega. Og eins og þú ert að segja, auðvitað hver og einn ber sín ábyrgð en okkar sem samfélags er mikil ábyrgð á höndum að raunverulega að tryggja þessar reglugerðir sem eru bara hafa sannað sig að minkaslys bara svona töluverð. Já, og allar hafa það refsiákvæði, en það er svo veikt og þetta er til dæmis nú er fólk að lendi því að það er, sko, þarf að bíða ef það hefur keyrt á einhvern og hann hefur látist eða stórslasast eftir rannsóknum og hvort að þetta verði refsivert athæfi og hvað muni gerast í framhaldinu sem er náttúrulega mikið álag fyrir ökumanninn líka, en hver er munurinn? Þú veist, ef ég er að vinna í sundlaug og það er allt í kalda kolum í sundlauginni, ég er ekki að uppfylla tæknilega atriði sem ég þarf að hafa til þess að hjálpa mér með gæsluna, lýsingu, myndavélar og svo er ég bara eitthvað að fylgjast með myndavélunum. Skilur, hver er munurinn? En er ekki eitthvað svona sem að maður getur talað eins og falskt öryggi sem myndast þegar við erum með svona einhverjar myndavélar og við erum með að við höldum búum í samfélagi sem er svo vel upplýst einhvern veginn og séum rík þjóð og svo er náttúrulega bara að tala þetta bakslag í svo mörgum réttindamálum að það er eins og við höfum svona sofið á verðunum og höldum að við búum í öruggara samfélagi. Á það líka við öryggisvarnir barna? Já, það er alveg rétt að foreldrar verða oft alveg óbáslega hissa þegar þeir lendi einhverju og fara að spyrja mig og hvað ég að gera og hvert get ég leitað og allt þetta. Þá segi ég hélt bara að þetta væri allt í lagi. Það bara kannski áttaði sig á því að hlutinni voru ekki svona og þarna kannski erum við svolítið komin að þessu að því að nú hef ég búið í Danmörku og Danir eru langt frá því að vera lígiglað. Ég veit ekki hvað þessi setning er komin núna og engin rök að styðjast. Ég hvergi unnið í strangara og betur skipulaðu umhverfi í heilbrigðiskerfinu heldur en þar og vann ég nú lengi í Bretlandi líka. Akkurat þetta að sko, fólk skipti sér ekki af, það kynni sér ekki málin og Danir þeir bara koma og segja þetta á að vera svona, ég er búin að kynna mér það og ég set ekkert barnið mitt þarna fyrir ég veit að þetta er í lagi. Kannski er þetta af því Danir hafa meiri tíma, það er ekki eins mikið álag í samfélaginu eins og hérna. Hér erum við bara alltaf að reyna að komast í gegnum daginn og þakkum Guði fyrir það. Ég veit ekki hvað þetta er. Ég held að þurfa að breyta þessu svolítið. Ég held að við þurfum að vera aðeins svona gagnrýnni á uppbyggilegan hátt. Mér er svolítið svona merkilegt að kom held ég fyrra kom svona bylgja af umræðu sem átti sjálfast rétt á sér en ofurmæðrun og hvað þetta er helikopterforeldra foreldra sem eru of mikið og sjálfsagt allt gott en og svo eru ofgreiningar og það er og mér finnst einhvern veginn Íslendingar svo gjarnir á að grípa svona gagnrýni og réttlæta raunverulega ákveð kæruleysi og þessi svona rómantíka bara að börnin eigi að vera bara sjálf ala leikandi sér í húsagrunum það sé bara þú sjarmerandi að því svona var þetta alltaf svona. Þarna er, þetta er góður punktur. Þarna er náttúrulega millivegur. Það er eins og ég segi þegar ég er að kenna, við kennum mikið erlendis líka, að þegar að menn verða svona og svona fá þessi svona viðbröð og verða kannski smá smekir í smá stund að þá segi ég þetta snýst ekki það að barnið með ekki klifur upp í tréð þetta snýst það að barninu sé ekki lyft upp í tréð vegna að segja því lyft upp og það kennst ekki ákvað sjálf þá er náttúrulega bara einlega niður það dettur eða líka að kenna barninu svona grundvallar atriði hvernig þau að höndla umhverfið sitt það er gengið og langt varðandi þetta með það sem þú kallar þyrluforeldra við viljum ekki fara þangað það er alveg nokkuð ljóst og það eru mörg lönd að glíma við þetta því að það eru bara aðrar hættu sem steðja af börnunum þannig að þau get ekki leyftum að vera út að leika sér og það er skelfilegt við erum þó ekki komið þangað hér. Nei, en það má bæta upplýsingarnar og meðvitundina sem sagt hvað allavega er sem að við persónulega getum gert og þá hvað okkar stjórnvöld og kerfi geta þá væntanlega gert til þess að hjálpa foreldrum, er það ekki, og börnum þá til þess að við búum við eitthvað öryggi en ekki bara þetta falska öryggi sem við höldum að sérli staðar. Já, það er alveg rétt og ég vona bara að stjórnvöld hafi
sem sagt skilji það að þetta er nauðsynlegur málaflokkur og það líka sorglegt til þess að vita að ég nú orðin svona sem sagt komin á efri ár og hafandi alla þessa þekkingu að það skuli ekki skapast fjárhagslegt tækifæri, þú veist, til þess að leyfa mér að sinna þessu málaflokki og svona taka líka stöðuna á því sem búið var að vinna, hvort að þurfa að endurskoða eitthvað, var það eitthvað útundan í því verkefni sem við þurfum að taka á núna eins og kannski þetta sem að segja með slysarannsóknirnar og annað koma því í lag, þetta svo lítið mál sem að fara eftirfylgni, akkurat eða svo miklu púður í þetta akkurat, og veistu hvað það var gert fyrir ekkert fé, það eina fé sem ég hafði til þess voru launin mín það þurfti ekkert meira alveg gígantist fé, það þurfti bara að vinna mikið og ég gerði það þannig að við erum ekki að tala einhverja rosalega mikla peninga og að það sé fundin einstaklingur sem viljugur síðan að koma í þjálfun og taka við af því að ég held þetta verði nefnilega svoleiðis ef það verður ekkert gert núna þá líða svona 10-15 ár þá átta menn sig á því hvað ástandið er orðið skelfilegt af því allt er farið í kalda kol og þá verður hlaupið upp til hand og fóta til þess að byrja verkefni og þá ég kannski bara dauð, þannig að þá það sá aðili að hann þarf að byrja upp á nýtt það er alltaf gerist oft, það verður svona þekkingarof algjörlega einhvern veginn og verður ekki þessi samfella í þekkingunum alltaf ofbáðslega sorglegt og dýrt og sérstaklega að því maður hefur heyrt hvað þetta er ánægilega og skemmtilegt að vera í þessari samræðu við þig, það sem að ég og mjög eftirsótt og bara einmitt komast færra að en vilja í hvað heitir það aftur sem að það miðstöð slysavarna barna og það bara sem sagt auglýst þar inn í námskeið og þetta fyrst og fremst gagnast þetta námskeið foreldrum sem eiga von á barni af því að kennslan uppbyggð þannig og þeir sem eru nýbúin að eignast barn en foreldrar alveg að koma sem sagt þó að barni sé orðið nokkra mánaða og það allt í lagi en það gagnlegra fyrir þau að koma fyrir fæðinguna. Þetta kostar ekki neitt, þetta frítt og þau fara bara þarna inn og skrá sig og þetta alltaf í gangi og ég svolítið líka að leggja áherslu á eitt sem að ég hef lært af foreldrum því að þó ég tali mikið þá hlusta ég mjög vel og það að foreldrar kvarta svolítið undan því að afinn og amman séu ekki alveg með nýjustu upplýsingar og þessir einstaklingar þeir verða oft svona svolítið ákafir og kappsfullir í sínu hlutverki sem afi og amma og reyna að miðla þú veist og segja nei þetta á að gera þetta svona og hins egin og þetta mjög slæmt vegna þess að þessar upplýsingar eru langflestar sko allt og gamlar og það til dæmis eins og núna sem mest á svona hvað segir maður, rifrildið eða það sem maður verið að takast á á heimilum það þetta með útisvefnin af því að það eru nýjar rannsóknir sem sýna það og við ákváðum að fylgja eftir leiðbeiningu frá Bandaríkjunum að það ekki gott fyrir börn fyrsta árið að fara í svokallaðan djúpsvefn. Þetta svolítið erfitt að útskýra þetta en ég skal reyna að gera það á einfaldan hátt að sem sagt á hverju ári ef við tökum bara Ísland að þá fæðist ákveðin prósenta barna, hún lág sem að eru með svona defekt í heilanum að því leiti til að það sem stjórnar sem sagt önduninni ekki alveg þroskað og þess vegna þarf að passa þessi börn sérstaklega vel í öllu þar sem þau sofa og hvernig þau sofa og svo erum við með sem sagt önnur börn sem að eru með hitamiðstöðuna sem að regulerar hitastíði í líkamannum þú veist ef okkur verður heitt þá bara svitnum við og förum úr jakkanum eða okkur kalt en þetta svolítið svona ábótavant hjá þessum litlu börnum og sem betur fer þá þroskast þau frá þessu þannig að maður talar svona það að öll hætta sér liðin hjá 1 árs og eitt af því sem að valda djúpsvefni þar sem erfitt að fá barnið til þess að rumska þau sofa rosalega vel það þegar við setjum þau út í barnavagn og látum þau sofa og það stendur skýrt í leiðbeiningu sem koma með barnavagnum að þetta ekki öruggt svefnumhverfi af því að það eru bara þrennskona búnaður sem stenst þær kröfur í dag af því að til dæmis ungbarnarúmið og vaggan
og ferðarúmið, það þarf að dýnan í þessum rúmum þarf að vera öndunarprófið. Því ef að barnið snýr sér yfir á magan og þá grefst andlitið ofan í dýnuna, þá getur barnið kafnað ef að dýnan er ekki örugg. Og þetta er ein af ástæðanum fyrir því að þau eiga til dæmis ekki að sofa upp í okkar rúmi. Af því rúmin okkar eru dauðagildur. Bæði er dýnan hættuleg, svo erum við með svo stóru kotta og sængur og barnið geta bara kafnað í þessu. Þannig að komandi aftur á barnavagninum að þetta er opbúslega erfitt að fá eldri kynslóð til að skilja þetta vegna þess að þetta var gífurlegt heilbrigðisráð sem að bjargaði tugi barna hérna á Íslandi aldamótin 1800 og 1900. Það var náttúrulega húktu börnin í baðstofunum með gamla fólkinu, litu aldrei dagsins ljós að því foreldrarnir voru vinnandi út á engjum eða í fiski einhverstaðar og barnið var bara geymt inni hjá gamalmenninu og loftið sem sagt var mjög óhollt í þessum gömlu húsum, það var mikið af myglusveppi og svo var náttúrulega bara reykeitrun og þarna kom alveg frábært heilbrigðisráð frá fyrsta mennta heilsufræðingslækni okkar og þetta var mjög útbreitt á Norðurlöndu bara því að híbýlimanna voru verið þar og þetta bjargaði mörgum börnum en svo var þetta bara tekið endalaust áfram að því að móðir fræðir dóttur eða son og það er enginn sem að þorir að rjúfa þetta því þetta er orðið hluti sko DNA-in í okkur. Já. Og þetta er svolítið erfitt að tala þetta og þarna sem sagt, þannig að ég tók upp á því að bjóða afanum og ömmun að koma líka og þetta hefur verið mjög vinsælt og fólk bara lýsir því í lok námskeiðsins að þetta sé stórgott að hafa mætt og nú skiljiðu betur ungviðið og hvað er verið að reyna að segja og flestir sem koma sem eru afar og ömmur þeir segja mikið lifandi skelfing vildi ég að ég hefði geta fengið þetta námskeið þegar ég átti von á barni. Þannig að þakklætið er mjög mikið en þarna hlustaði ég á foreldra og reyna svona að gera þeim lífið aðeins léttara með þessu að menn sé ekki að takast á þetta. Þarna þarf að uppfæra þekkinguna svona og bara hafa gaman að því einhvern veginn í samræðinu og kynslóðuna saman. Já. En þú manst gullöldina í öryggismálum og þú hefur líka upplifað og tókst þátt í náttúrulega að skapa þennan gullaldartíma og þú manst líka þess að því miður núna hnignunina í öryggismálum og ferð á fund ráða manna og kvenna núna bráðum og ég vona svo sannarlega að þessi þekking mun ekki glatast á Íslandi og munum við haldast Herdís Storgård, hjúkrunarfræðingur og brautryðjandi í öryggismálum barna og hvað í hópi 200 helstu sérfræðinga öryggismála í heims. Kæra þakki fyrir að koma Rauðaborðinu og uppfræða okkur. Vonum að bara uppfræðslan haldi áfram. Bestu þakkir fyrir að bjóða mér hingað. Takk fyrir. Takk og hlustendum og áhorfendum þakka ég fyrir að hlusta okkur og minni á að þetta heitir Miðstöð Slysavarna. Miðstöð Slysavarna barna á netinu við förum í frímínútur og höldum svo áfram að ræða málin við Rauðaborðið. Takk. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, það er leikhúsið. Það er alltaf verið að senda mig í leikhús og helgina fór ég í Tjarnarbíó og sá þar verk sem heitir eitthvað skýin og þar sá ég eitthvað sem ég hef aldrei séð áður. Ég sá dansara sem að söng, sóbrann sem að dansaði, ég hef ekki séð þetta, Ólöf Ingvarsdóttir. Þetta er ekki algengt, það er eitthvað dansi og syngi. Já, það er að verða svolítið algengt, en já, það er margir dansara sem syngja. En það er ekki margir sem er að syngja barokktónlist hins vegar. Nei. Og þú getur sungið? Já, ég lærði það. Já. Er þetta ekki sóbrann? Mezzasóbrann. Mezzasóbrann. Fyllti salin. Og þú ert að syngja gömul? Já, þetta er barokktónlist, sem sagt 300 ára gömul tónlist, bil. Og samt tímalaus einhvern veginn. Já, og svona ég veit ekki hvað þetta er svona óræðin merking, það er þetta að flytja þetta yfir á margt. Já, þetta eru sem sagt arjur úr mismunandi óperum eftir
4 höfunda, þannig að þetta ekki sko upphæðlega samið sem einn heild sko. En það sem að sko ég er að fjalla tilfinningar í þessu verki og þessir textarnir og lögin þau vekja kannski mismunandi tilfinningar. Það eru valin svolítið út frá því, þessar stemningar. En þetta samfellt saga? Ég átti svolítið erlöku með að ég var að hljósa, hvað hún? Já, ég sko... En svo þetta bara eins og... Þetta bara mjög opið til túlkunar. Ég hugsaði að það voru miklu fleiri konur í sannum. Já. Ég sagði, þetta ábyggilega eitthvað sem að þær ná, en ég bara fer einhvern veginn yfir hausamótan á mér. Já, ég veit ekki. Ég held að það sé ekki kynbundið. En þetta er eitthvað svona tilvistarlegt. Já. Þetta er einstaklingur í heiminum. Já. Einhver leiti er þetta bara það að vera manneskja. Já, með mikla tilfinningar. Og ekki allar góðar. Nei, alls ekki allar góðar og við bara fáum mismunandi verkefni í lífinu. Þú syngur þetta á hvað latinu? Á ítölsku. Ítölsku. Já, sem er frummálið. Já. Og svo fylgir þýðing hérna með að í einu er þýðingin til dæmis blóðið í æðum mínum er kalt sem ís, skuggi míns líflausa sonar er ræðileg byrði og sárast tekur mig að skilja grind mína gagnvart saklausi sál hjarta míns. Þetta er svona óþægilega tilfinningar. Já, kannski bæði sorg og eftirsjá og skömm. Tilfinningar er ekki alltaf alveg einfaldar, þannig að það getur verið margar í gangi í einu. En af hverju tekur svona gömul lög og texta og dansar, þetta myndi ekki heita, er til eitthvað sem heitir nútímadans? Já, samtímadans er þetta líka kallað. Já, sko. Dansar það þannig? Já, þetta, sem sagt ég lærði samtímadans fyrir löngu síðan og það var lengi vel bara minn starfsvettvangur með einum með öðrum hætti, að kenna eða semja eða dansa eða svona nýta það þann hátt. Og síðan þá kringum 2010 þá byrja ég í söngnámi. Og það átti nú bara að vera fyrir mig, bara til aðeins að kynast röddinni. En svo er þetta bara þannig að maður heldur áfram og smá saman einhvern veginn að maður komin eitthvert með þetta. En ég sá þetta alltaf sem bara tvennt aðskilið. Það er bara annars vegar dansinn og hins vegar söngur. Eins og er svona oftast í okkar heimi. Já, en svo einhvern veginn fór þetta að leita svolítið saman. Og af hverju ég syng barokk en ekki eitthvað annað. Ég var í klassísku söngnámi, þannig að ég var ekki að syngja pop og jazz til dæmis, heldur ljóð og nútíma tónlist, en líka svona gamla tónlist. Og það er eitthvað við þessa gömlu tónlist sem að mér finnst heillandi. Og það er sko eitt er til dæmis fegurðin. En mér finnst þetta falleg tónlist. Þessi ekki allt frá baroktímanum með þetta er fallegt, en það er eitthvað svona fegurð í þessum sem að tala til mín. Það er líka einhver dramatík, eins og þessi texti sem þú lasta á það. Þeir eru ekki trættir við bara mjög mikla dramatík. Það er bara, við eigum að fjalla það hvað er fallegt en erfitt að vera maður, eins og hvað segir. Já, og svo bara, og dvelja aðeins í því líka. Leifa því bara að vera, eins og þessi tiltekna arja sem að þú last textan þarna. Textin er ekkert meira en þetta. En lagið er það bil 10 mínútur að lengd. Og það eru endurtekningar og svona, en sko... Það dvelja í tilfinningunni. Það dvelja í tilfinningunni, já. Svo að þessi sárar. Já. Það sé leiðin til þess að kannski ekki kynast okkur, en kynast því hvað er að vera manneskja. Já, og sko það líka, ég held við séum stundur svolítið hrædd við tilfinningar. Sérstaklega erfiða tilfinningar, við viljum það bara alls ekki, viljum bara íta þeim frá okkur eða leysa það með hraði. En í góðu tilfinningunum þá fylgja oft erfiða tilfinningar með. Já, og svo líka hitt, sko, ef við lokum á erfið tilfinningarnar, þá lokum við rauninni allar tilfinningar. Það er ekki hægt. Það er ekki að víst, sko, þetta hljómar svona eins og tilboð, ef þú tekur ekki það slæma, þá færði ekki að það góða. Nei, ef maður leyfir sér ekki að upplifa, ef leyfir sér ekki að fara í gegnum tilfinningarnar, og bara hafnar þeim, þá loka maður á eitthvað sjálfum sér. Þá er maður svona lakara hljóðfæri. Já. Með færri tóna. Já, og það er svona, og það hefur líka áhrif á sko, að leyfa sér að vera allir glaður eða upplifa sterkar jákvæða tilfinningar. Þá þekki maður kannski ekki
sjálfan sig nógu vel og það sem að maður sækist eftir kannski ekki eitthvað sem að maður heldur sig hamingja heldur svona innan tómara. Áttu við það? Nei, já, bara við að maður þegar maður brynjar sig gagnvart tilfinningum þá ekki hægt, það engin svona líkaminn, það ekki með svona filter að það sé bara ok, ég sleppi þessari tilfinningu gegn og ekki þessari. Það bara verður einhvern veginn eins og ullarteppi á allar tilfinningar. Það bara dempar allt. Og þannig að fólk reynir þetta nú. Fólk reynir þetta. Ég ætla að vera jákvæður, eitthvað svona. Algjörlega, já. Og bara ekki að hugsa eitthvað, ég ætla bara að hætta að horfa á fréttinnar. Já. Ég ætla bara að dvelja í eitthvað sem jákvætt. Já. Og það alveg mjög gott að dvelja í því sem jákvætt. Ég ætla bara að velja í kringum í fólk sem að mér líður vel með og ekki hitta hina og þetta svolítið stemmingin í dag. Já, og það aðalega samt bara hvað maður afsettar í sjálfum sér. Það veist. Og að leyfa sér að upplefa alls konar hluti og til dæmis kannski sorg mjög erfið tilfinning en kannski jafnvel ennþá erfiðari svona eins og skömm eða afbrýðisemi til dæmis, máttu vera afbrýðisemi, það má alls ekki, það alveg tabú tilfinning og svona við dæmum okkur fyrir það sem við kallum neikvæði tilfinningar. Upplifa sig ekki, hvað að segja, svona verðugan eða þú virðir mig ekki. Já, og svona við skömmumst okkar fyrir sumt í okkar tilfinningum. Og það ég veit ekki, það bara eitthvað eins og hamlandi á lífið. Það ekki viltu að maður segi, ég fullur af skömm og ég bara ánað með það? Nei, en það fyrst bara viðkenna það og reyna að sjá hvaðan kemur þetta, hvað þetta og reyna að vinna sig í gegnum það og þú veist, gert gert. Ég vil skammast maður sína því maður hefur gert eitthvað en stundum það líka eitthvað sem þér hefur verið gert. Þess þér líka kannski uppfylla af annara manna skömm. Stundum skömm þröngu upp á þig af samfélaginu og það skammast þín fyrir að standa ekki nógu vel eða skammast þín fyrir að vera fátæk? Já, einmitt. Skammast þín fyrir að vera með þágufallssýki? Veldu, þú mátt skammast þín við bara hverjum. Já. Þannig í okkar samfélagi. Já. Nóg framboð. Nóg framboð og skömm. Já, og jafnvel þá við höfum ekkert gert til að verðskulda þetta. Það sitja einhvern veginn upp með þetta. Og það verður einhvern veginn að vinna sig í gegnum þetta. En núna erum við að tala svona eins og svona á sviði sem svona sjálfshjálparsvið og það ekkert neikvætt í þessu, ég bara veit í hvað að kalla þetta og ég hef stundum verið að tala með þetta í tengslu við leikhúsið að sumt leikhús og sumlist byggir eiginlega á þeim menningararfi frekar heldur en til dæmis eins og þú ert að segja í miðaldatónlist. Ég tók dæmi að mér finnst það svona einkenni á Jermu í Þjóðleikhúsinu. Það sækir frekar í það, frekar heldur en það djúp sem að Lorca sótti í sínu verki. Já. Og ég líka tekið dæmi af Elskuleg myndinni hennar Lilju Ingólfsdóttur. Sem byggir á svona, þessum svona síðustu 20, 30, 40 árum sem að hefur gengið í okkar heimsluta svona endurmat á okkur sem drögum fram áföllin okkar og þetta er rosalegur bókmenntastóð. Þú eiginlega verið þurrað svona sem við setjum að gera hvort tveggja þarna og annars við með miðaldirnar. Og svo eins og tala núna, við fyrir mjög fljótlega að tala tilfinningar og svona á þessu sviði. Já, verkið náttúrulega það. En þetta er ekki miðaldri, þetta er aðeins setna, þetta er svona 1700, en það skiptir ekki máli. Það skiptir bara engu máli. Ég er íslendingur, miðaldi voru bara til 1890. En þetta skiptir ekki máli, af því að rauninni það sem kemur í ljós að, af hverju getum við ennþá hlusta á þessa tónlist? Af hverju segir hún ennþá eitthvað? Og það er bara því að manneskjan breytist í eðli sinni ekki neitt. Verkefni sem við fáum kannski ekki nákvæmlega eins eins og fólk fyrir 300 árum en fólk fyrir 300 árum það var líka kljást við sína tilfinningar og sín lífsvandamál og aðstæður og alls konar sem að fólk upplifði sem að hafði bara alls konar áhrif á það og en ég held bara að manneskjan í eðlisinu breytist bara svo lítið þess vegna getum við hort á og lesið þessi sögur frá allt öðrum tímum og við getum alveg skilið þetta fólk þó að við séum ekki í þeirra aðstæðum.
Og svo breytist tíðarandin eða einhver leiti. Já, við tökumst á við kannski hugmyndir. Já, og líka bara hvernig við tökum á við hlutina eins og til þetta að núna einmitt alls konar að koma upp á yfirborðu, fólk að tala alls konar hluti. Fólk tala núna alls konar tilfinningar sem að það bara voru ekki nefndar áður fyrr. Þannig að aðferðafræðin í hvernig við tökumst á þetta hefur breyst. Og á fullu við að endurskilgreina jafnvel það sem að áður var skilgreint sem veikleiki minn getur verið styrkleiki minn. Algjörlega, já. Og að ég nefndi hana Lilju, þá sagði hún við rauðaborðið að hún hefði trúað í að þetta væri bara svo mikil bylgja sem væri í gangi að við værum að gangi í gegnum svona bara algjört umbrott í menningu okkar. Að það að allt þetta fólk, allir þessir hópar, öll þessi reynsla og fleira kæmu upp og væri svona endurskilgreining að þá væri við kannski að losna út úr svona hírakíu sigurvegaran sem að þarf að þykjast vera það neðst uppi og sé brekkit að honum. Ég vona það. Ég held að það sé ekkert sérstaklega svona gott módel. Ég hef ekki einn vera svona bjartsýnan gagnvart þessu eins og Lilju, þess vegna ég alltaf að vitna í það sem hún sagði hérna. Já. Það mér finnst þetta svo magnað að hlusta á þetta. Ég reyndar Elisabeth Jökuls hefur mest sagt þetta líka. Já. Sko, já, ég held að þetta sé, ég alveg þarna líka. Að við erum einhvern veginn að endur skilgreina sko okkar samfélag og skipulag. Og samskipti og svona tjáning eru þetta mikið hluta því. Það veist, og hversu heiðarlega getum við verið og hvernig getum við líka bara left öðrum að vera heiðarlegir og einhvern veginn skapa rými fyrir alls konar fólk og bara þessi tíma sem við lifum á núna eru bara mjög sérkennilegir að því það er sko annars vegar alveg svona gríðarlegt valda ég veit ekki hvað að kalla þetta valdamanía einhver en svo er alls konar annað að gerast og það er mín von, sko, ég sé alls konar öðru sem er að gerast. Það er góða sigri? Ég bara að fólk taki, sko, einhvern veginn völdin við sín eigin lífi, sín eigin hendur og einhver litið snýst þetta líka ábyrgð, hvað erum við til í að taka miklu ábyrgð á okkur sjálfum til dæmis. Og hvað viljum við, eins og alltaf af hverju heldur fólk að þessi frábært að vera með einræðisherra? Það er því að nennir ekki að taka ábyrgð sjálfu sér. Það vil bara einhver annar ákveða allt. Það er búið að vera svo hugmynd búin að vera til lengi, hún hefur kannski ekki átt upp á pallborði en þú kannast við þetta, það væri miklu betra að væri hérna bara ráðin einhver forstjóri til að reka Ísland og svona, ég man eftir þessu bara því að ég var lítill. Já, það er bara merkilt hvað það er einhvern veginn að fá mikið hljómgrunn núna hjá ungu fólki, mér finnst það alveg með ólíkindum. En unga fólki kann ekki að virða vonin og væntingin sem þú hefur að okkur hefur ekki tekist að benda það að unga fólkina á þetta sé eitthvað fallegt og eftir svona verð. Já, það reynda bara... Hitt er bara, það má vel vera, mér leiðist þetta bara, mér langar meira í þetta. Já, en ég held að það sé líka fullt af unga fólki sem er alveg til í allt annan heim, skilur. Þetta er bara einhvern veginn hluti og mér finnst þetta samt bara svolítið, ég átti einhvern veginn ekki alveg vona á þessu, skilur. En þetta kemur mér óvart. Það er svolítið erfitt fyrir fólk sem hefur trú á ungu fólki og æskunni og að það muni breyta heiminum og svo kemur bara hluti af hennar bara hillisverkar. Já, það er hluti. Þannig að unga fólki fær önnur verkefni heldur en ég bjóst við. Það fær það verkefni að greiða úr þessu. Herðu, þú varst að vinna í listum á árum áður. Já. Þú veist yngri og dansa. Dansarar eru þannig að einhvern tímann var nú sagt að ég færi að eftirlaun 36 ára. Já, ef maður væri ballettdansari þá væri það kannski þannig. En ég var aldrei ballettdansari. Og það er eitt af því sem er að breyta. Mér finnst það ofta sem að maður sér eldra fólk eða alls konar fólk dansa. Það nú verið settur svona sýningar hér og ég man nú ekkert um að sá ég flokkin hennar Tínu Báls í París og þau og ég held að sjötugsaldri þarna. Já, hún var mikið með eldri dansurum, ekki bara en sko hún var með stóran flokk, stóran dansflokk og það var alltaf töluverður fjöldi þar sem var sko komin yfir fertugt sem bara þótti þá frekar gamalt fyrir dansara. Já. Og auðvitað sko fólk sem að dansa þessi flokkur eitthvað leitið ekki? Jú, flokkurinn er ennþá til þó að Pína Bás í dáin. Já, flokkurinn er ennþá til. Já, og maður þekkir andlit sko þegar ég vissum að þessi sko, að ég veit ekki, 60. Já. Yfir það sko. Já. En sko
að vera atvinnudansari, sko, ef fólk hefur farið í, fólk byrja kannski þjálfun 5 ára og þetta mjög erfið þjálfun, sko, þetta bara eins og að vera afreiksmaður í íþróttum. Eða fyrirleikari, þú ert bara að æfa þig 6 Já, nema þetta svo mikið líkamlegt álag, svo mikið álag á líkamann, bara hné, til dæmis. Það er bara búinn. Já, líkaminn þoli bara ákveð mikið. Það er bara fótboltamenn sem er allir búin í njánum eftir fertugt eða eitthvað. Og þetta er bara svipað. Og þess vegna kannski var alveg ástæða fyrir því að fólk sem hafa búið að vera í þessu miklu erfiðu líkamlegu vinnu frá 5 ára aldri, það var kannski fertugt, var þetta kannski orðið bara gott. En þjálfun dansara hefur bara breyst og það eru, sko, þú ert ekki í þessum klassíska heimi, það ert bara allt öðru sér þjálfun og fólk ekkert endilega að byrja 5 ára. Ég fór í minn fyrsta danstíma 13-14 ára, eitthvað svoleiðis, og fór í professional dansna 27 ára. Þannig ég var eiginlega bara þegar ég útskrifast, þá hefði ég rauninni samkvæmt klassíska módulinu verið bara leiðin eftirlaun, beinstu leið. En og ég ætlaði ekkert að hætta að dansa, en ég lendi í hnjámeiðslum 50 og þá var þetta eiginlega svolítið sjálfhætt í bili. Þannig að ég sneri mér öðru bara. Og leist þannig á að svona þessi hluti væri búinn? Já, ég held það. Ég var bara búin með þetta. Og þetta náttúrulega, þegar maður er alltaf illt og þegar bara alls konar sem maður getur ekki gert og þá er þetta ekkert gaman. En svo bara líður tíminn og þessi meiðsl, sko, það er ekki þannig að ég sé orðin, sko, hafi fengið fyrir hreyfigetu alveg, en þetta er bara stöðugt ástand. Og það er ekki þessi sársauki lengur. Þannig að það er sjálfsög ekkert fyrir staðar, nema svo fyrir nokkrum árum þá mér búið að vera með í danssýningu, eða fyrst bara svona rannsókn sem að varð síðan að danssýningu sem heitir When the Bleeding Stops að Lofísa Ósk Gunnarsdóttir með það verk. Og þetta byrjaði sem mastersverkefni hennar Listaháskólanum. Hún var aðeins að skoða breytingaskeiðið og svona eldri dansara og eitthvað að velta þessu fyrir sér. En úr því verður þetta verk. Og í því ferli, sko, þá áttaði ég maður því að þó að líkamleg geta væri ekki eins og áður. Og þú getur ekki allt sem hún gast áður? Já, það getur ekki hlaupið og hoppa til dæmis. Það getur kannski gert eitthvað núna sem hún gast ekki áður, er það þannig? Ekki líkamlega. Ekki líkamlega, en í öðru. Já, en sko þá að líkaminn hafi farið svona niður á við, líkamlega geta, þá hefur sko færni til að miðla á sviði ekkert minkað og jafnvel aukist. Af því að þar kemur bara lífið og lífsreynsla, það svona styrkir þann grunn. Og miðlaðu þeirri reynslu sem þú hefur sem kona á þessum aldri? Já. Sem að ungur dansari 27 ára getur ekki? Já, það segir sér bara sjálft að 27 ára lífsreynsla er minni heldur en 62 ára lífsreynsla. Þannig að þú hefur einhvern veginn svona meira, það er svona önnur innistæða fyrir því sem þú gerir. Og það er líka kannski einhver svona slökun sem kemur með aldrinum, að það er sko þegar maður er ungur, það er svo mikill vilji, það er svo mikill metnaður, það er svo mikill löngun til að standa sig og gera vel og bara, það er svona mikill eldur og kannski verður maður aðeins meira vatn þegar maður eldist, svona hægir á manni og maður er svona fer meiri að taka á móti til dæmis og svona talandu svona miðlun sko á sviði, þá er maður að gefa frá sér en maður þarf líka að taka á móti og maður er kannski svona næmari á það að leyfa þessu að leyfa sér að taka inn og senda þessu áfram, þetta verður svona meiri hringrás ekki það að ég hafa eitthvað rannsakað það en þetta er svona tilgáta. Þetta hljóma nú svona eins og ævin er stundum stilt upp að ég held að sé Jung sem er með ungmanndómsárin sem við erum að komast á sviðið og erum svolítið að ryðja okkur braut og viljum bæði sanna okkur líka afsanna þá sem að fyrir eru til þess að fá eitthvað rými og svo koma manndómsárin þar sem við kannski vinnum úr þessu betur í svona aðeins meiri sátt við en síðan verðum við væsold menn og væsold lady og þá erum við svona bara í láriði hluti af strömmnum sko, og erum ekki með egói svona hangað utan á sér eins og fólk er með langt fram eftir öllum. Já, það breytist aðeins og maður svona
við getum kallað þetta þroska líka, að maður bara kannski líka skilur hvað maður skiptir í rauninni litlu máli, við erum bara hérna eitt peða mörgum á jörðinni og við erum sko, og við erum sko svo mikið hluti af okkar tilveru að vera tengd við aðra, það snýst ekki bara mig, það heldur þessa tengingu. Þá er dansheimurinn, hann hefur skaffað okkur mikið verkum hérna ungmanndóms árum dansarana í slíka tjáningu. Já. Og sáralítið annað, sko. Þannig að það er eiginlega óskrifaður kafli. Það er ekki svona sama sagan á bakvið að hvernig kona á þínum aldri dansar. Nei, það er það ekki. Það er samt hafa alveg verið dæmi með þessi ballerínur sem voru að dansa sko. Jú, en ekki þetta í lýsingu, þessi heimur sé kannski svolítið svona aldurskakkur. Já, og hann er svolítið aldurskiptur líka. Og sko, að því við erum alveg með, sem sagt, flesti dansarar eru svona á aldrum 20-40 ára, það er svona algengast. Og þá er fólk auðvitað líkamlega sterkt og fulli fjöri. Áður er líkamlega byrjað að svíkja okkur. Já, og svo eru til sko svona ung kompani sem er svona eins og svolítið svona þjálfunar kompani eða fyrir yngri segjum kannski 16 til 22-23, það er svona sem er mjög gott svona til að æfa sig og koma sér svona þroska þessa leið. Og svo hafa verið svona eldri dansara hópar og sýningar. En það sem við sjáum kannski minnst af það er það sem þetta blandast saman. Og ef maður ber þetta saman við leikhúsið þá eru yfirleitt sko í einu leikrit eru hlutverk fyrir yngri, miðaldra og eldri leikara. En þetta er mjög sjaldan í dansinum. Þetta er oft svona aldursaðgreind einhvern veginn. Og ég er náttúrulega með sólóverk þannig að það er auðvitað bara ein manneski á sviðinu. En þetta er svona, en þar erum við ekki komin langt til þess í dansinum að blanda saman mismunandi aldri og gera það á þann hátt að allir geti notið sín á þeim stað sem þeir eru á því sinni. Mér finnst það fallegt og það sé ekki alveg það sem þú ert að vísi, sem að var í sýningu, ég mann bara núna ekki hvað hann hét, sem var núna í haust í Tjarnarbíói. Það sem var annars vegar atvinnudansarar og svo föllustúlka sem dansaði með þeim. Já. Og þá kemur í ljós sko með þetta mjög fallegt vegna þess að stúlkan gæti ekki dansað eins og atvinnudansarnir en atvinnudansarnir gáttu heldur ekki dansað eins og hún. Nei. Hefði aldrei getað náð hennar tjáningu sko. Þannig að það verður svona breytt í því hvernig fólk tjáfa sig. Já. Og þetta er kannski svolítið að breytast í dansinum að það svona eru fleiri gerðir af líkumum á sviðinu. Veist, hver fær að dansa, hver Og þú gerir ekki mikið úr því að sé svona þröskuldur. Það er alveg þröskuldur. Konur aldrei að koma og fara að dansa, hitta áhorfendur sem eru einhver leyti aldur upp við að horfa á þennan heim sem getur verið grimmur. Þannig að sagt að ballerínur lifi á tyggjói og sígarettum eða ekki. Það er mikil grimmd á því að vera í formi og allir séu bara perfekt. Já, ég held að samt að dansar í dag, þið borða almennt bara mjög heilnæma fæðu og þetta hugsaði þetta verið einhverju myndum dansflokkin í Kaupmannahöfn, það sem setning var. Já, einu sinni var það þannig. Já, einu sinni var það þannig að allir dansara reyktu, þá borðuðu þeir minna. En það er ekki lengur þannig. En sko, ég óttast ekki áhorfendur, það var ekki þröskuldurinn. Þröskuldurinn var að mæta sjálfur mér og mæta þessum líkama. Þeir sem að vera sátt við þig. Já. Sem okkur gengur erfilega. Já, og sko 2023 þá gerði ég verk sem heitir 7 ljóð úr óskrifaðri ljóðabók. Og það var svona, það reyndi bara svolítið mikið á og það endaði sem 20 mínútna sóló. Og aðal bara það var bara hver er þessi líkam í dag, hvað gerir hann í dag, hvað getur hann ekki, hvernig líður mér í þessum líkama núna. Og það kannski helst svolítið hendur við það að þegar ég lendi í þessum meðslum, þá bara einhvern veginn, ég segi ekki af afnita líkamannum, en ég er svona aftengdist af vissu leyti. Sæði bara þessi líkam er bara leiðilegur, hann er ekkert að gera það sem hann er vanur að gera. Og svona mín sjálfsmynd var alltaf, ég er sterk og ég er með svona líkamenn sem ég get alltaf treysta og ég get bara lyft öllu og bara gert allt, veist. Og það bara gat ég ekki lengur og þá einhvern veginn bara þekkti ég ekki þennan líkama og ég bara misti áhugann á honum. Og svo þurfti ég að taka hann aftur í sátt og bara sjá ekki hvernig er þessi líkami það núna, hvað gerir hann og hvað gerir hann ekki og hvernig líður mér í þessum líkama. Og það var svolítið
verkefni, fara í gegnum það og finna einhverja leið með það. En sko sem er svona... þessu, segjum bara hljóðfæri, líka vera sátt við það, að vera ekki með að það ætti að vera eitthvað annað en það er. Já, og ég ger ekki það sama eins og ég gerði þegar ég var 30, það er bara þannig. En svona fyrir utan listin, er ekki margir bara í þessu stöðu að vera með sig, að vera ósáttur við sig eitthvað einn? Þannig að það er mjög margir ósáttur við líkamann á sér. Já, þú veist, og það er kannski... Já, við erum kannski svolítið hörðstundum við hennar líkama. Og hann á bara að vera eins og vel smjörð vél, líkami er ekki vél. Og það er svona... Þetta er eitthvað svona... Hvað skal ég segja? Þetta er eitthvað svona balans á milli þess að halda vel utanum svo þetta svona hlúa líkamann. Sko líkami þarf bæði þjálfun og umhyggju. Líkami gerður til að hreyfa sig. Það er ekki gott fyrir líkami að vera bara sitja allan daginn eða vera bara í kyrrstöðu. Það er bara líkami gerður til að hreyfa sig en ekki endilega að vera stöðugt að hamast. Þannig að þetta er eitthvað svona jafnvægislist á milli þess hvenær ertu að sko bara augraðir til að ná aðeins lengra og hvenær ertu með svipun á þér. Eða hvenær ertu bara í leitikasti og hvenær ertu raunverulega að hlúa þér og gera eitthvað sem er gott fyrir þig. Og við erum bara alltaf í þessum balans einhvern veginn að leita einhverju leið með þetta. Herðu, en að því að þetta er svona, ég veit ekki hvað, við getum kallað þetta svona comeback. Þú veit að þú varst í listum og svo dregur þið úr þeim hlutir og kemur aftur. Já. Við ætlum að tala við aðra konu í næstu viku sem er svona sama. Já. En mér langar aðeins að spyrja þau það að því að einhverju ástæðum, getur verið alls konar ástæð sem að veldur því að fólk lokar þessari bók bara. Það getur verið bara, listin er náttúrulega endalaust helvítis hark og erfiðleikar. Já. Lítil uppskjöru oft. Já, það var alveg hluti á sig hjá mér til dæmis. Já, og stundur bara, ég segi fólk, þú veist, þetta bara, ég hætti þessu streði. Já. Þetta er bara óverið. En listin fer kannski ekki? Nei, listin fer ekki. Hún finnur sér alltaf einhvern farveg og listamaðurinn breytist ekkert þó hann kannski teikni í dag og syngja á morgun og dansi hindaginn. Það er alltaf sömu sögurnar sem væri þarna einhvern veginn. Sami brunnur sem þeir eru auðs úr. Og ég held að sko allir þurfa að vera skapandi í sínu lífi og sömur þurfa að vera svona svolítið listrænt skapandi. Það er alltaf að vera skapandi á fleiri hátt. En sumir hafa bara mikla þörf fyrir einhvers konar sköpun og það er líka eitthvað við svona sko listsköpun er einhvers konar ástundun eða iðkun líka. Það snýst ekki alltaf að vera að slá í gegn eða gera eitthvað stórkvöldi, bara að vera að gera það sem þú átt að gera. Vera að syngja, vera að hreyfa þig, vera að teikna. Það er kannski mest gefandi. Og svona meta og móta það sem að þú heyrir og sérð og fleira í eitthvað svona farveg. Já. Það er bara hluti af heilanum virkar þarna. Já, og listin hún er svo frjáls að því það er ekki hægt að tala beinlega svo rétt eða rátt í listum. Það er ekki einhver svona ein endanleg niðurstaða og hver listamaður vinnur bara á sinni einstaka hátt. Ég stundum talaði ef ég þyrfti til dæmis að fara til tannlæknis, það skiptir ekki öllum máli til hvaða tannlæknis ég fer, það bara verður gert þess að tönn, það verður sett fylling og tönni með virka. Þannig að nákvæmlega hvaða tannlæknir skiptir ekki öllum máli. En ef að... Ég held að tannlæknir myndu mótmæla þessu. Já, þeir myndu auðvitað mótmæla þessu, en útkoman er mjög svipuð. Og en hins vegar listamaður... Þú er ekki nógu góða innsýn inn í tannlækningar. Það getur vel verið. Það virkar eins fyrir þér. Já, en listamaður segjum að einhver listamaður takja sér að mála veggmynd hérna í bæ og hann bara af einhverjum ásökum getur ekki að fara annan listamann. Myndin verður allt öðruvísi. Það er bara, hver listamaður hefur bara sína einstöku leið. Þess vegna er ekki að segja eitthvað svona rétt og rátt eða meira að segja gott og vont eiginlega á heldur ekki við heldur bara hvað gefur þetta, hverju hreyfir þetta við, er þetta inspirerandi á einhvern nátt? Ítir þetta við einhverju? Kveikir þetta á einhverju hjá áhorfandanum? Og það er það sem listin gerir. Og svo er alltaf helmingurinn af listinni í svona, í þessari miðlun, að listamaðurinn kemur með helmingin og áhorfandinn kemur með hinn helmingin.
og við getum aldrei borðið alveg ábyrgð á því hvað áhorfandinn, hvernig hann tengir eða ekki. Við svona reynum bara að gera okkar besta til að svona setja þetta fram og sumir áhorfandur hafa kannski bara ekki alveg þörf fyrir þessa list. Það er eitthvað annað sem að hendar þeim og þá er það bara þannig. En það segir ekkert hvort að listin er góð eða slæm. Svo fyrir þetta í dagsformi áhorfanda líka stundum snertir eitthvað mann og bara eitthvað. Já, bara sem betur fyrir bara til alls konar list fyrir alls konar fólk. En samt er það þannig að eins og einhver leiti á við þig líklega að þetta er bara erfitt að vera að reyna að finna einhverja leið til þess að geta verið hafa tækifæri til þess að búa til list og margir komast þeirri niðurstu þetta er bara komið gott og ég fer bara starfa sem gæt eða eitthvað reyna að hafa í mjög á og ég bara gefst upp og fólk reynir að kæfa þetta. Já og það er fyrir suma er bara betra til dæmis að vera ekki að reyna að hafa list að lifibrauði það hafa bara svona tekjur annar staðar það tekur ákveðna pressu ef þú ert ekki að lifa af þessu þá ertu bara að gera þetta af einhverjum öðrum ástæðum og þá hefur náttúrulega minni tíma sko. Þú minni tíma en þú meira svona, það er svona líka minni pressu og þá snýst þetta ekki endilega að sko, ég verði að vera með sýningu þarna eða ég verði að selja miða snýst bara ekkert það og þú losnar við þessa fjárhagslegu að listin þurfa að gefa einhvern pening þessa fjárhagslegu tengingu en sko ég held að svona ákveðin forvitni sem oft svona grunnurinn að því að fólk fer aftur að skapa það er einhverja hugmynd og það bara verður svo forvitið með þessa hugmynd að það verður að þess að prófa. Þegar bara hugur þeirra virkar þannig. Já, það bara virkar þannig. Vistræn. Já. Þannig þú mæli með því að ykkur í þessari stöðu hafa svona verið að gefast upp og gæfa listin að finna henni eitthvað farveg. Það vantar fleiri til þess að vera skapandi, ekki færri. Við erum alls skapandi. Það er bara í hvaða farveg við setjum það. Ef að listin gefur fólki eitthvað, þá bara reyna að svara því einhvern veginn. Sko, ég er líka, ef að þetta er sterk þörf og þú nærir hana ekki, þá verður maður bara svo leiður. Það er bara einhvern veginn, þá vantar eitthvað. Nóg af leiðu fólki. Já, nóg af leiðu fólki. En hvað fórst þú að gera? Hvað hefur verið að gera? Hvað er það því? Já, ég bara... Þú kemur ykkar sem söngvar og dansari? Já. En þú ert hvort, þú varst eða að segja það? Já, bæði. Já, bæði, já, en þú er ekki lifibrauð því? Jú, núna reyndar þá. Síðustu ár, þá hef ég starfað við það að fara syngjandi og dansandi heiminn. Þessi sýning sem ég nefndi aðan með henni Lovísu, sem hún sló í gegn alþjóðlega. Þannig að við ferðumst mjög mikið með þessa sýningu á síðasta ári. Fórum til 17 borga. Og ég er að fara bara núna á morgun til Frakklands með henni. Þannig að það er alveg stór hluti af mínu lífi. En sko, það er mitt síðasta starf, svona, þá vann ég í gleraugnabúð. 3 ár. Og það er hægt að vera að vinna í gleraugnabúð og vera í list í frítíma? Já, það er svona hægt að einhverju marki. Finnst þú vera svona heppin að hafa tengst þessu verki og fá að ferða svona Já, ég verði að segja það. Þetta verk er náttúrulega svolítið sérstakt af því að við förum sem sagt á hverjum stað þar sem við sýnum þá vinnum við með konum sem frá svæðinu. Þannig að við kynnumst alltaf hóp af konum frá viðkomandi borg eða landi. Og það er alveg svona ekstra bónus í þessu verki. Og svo er þetta bara mjög skemmtilegt líka og mjög góður hópur. Þannig að þetta er bara mjög gefandi verkefni. Og svo opnaði þetta náttúrulega aftur þessar dyr fyrir mér. Ég fann bara hvað ég hafi gaman að vera á sviði. Ég var aðeins búin að gleyma því. Já, og hvað er gaman að vera á sviði? Það er einhver tenging, held ég. Og það er eitthvað samkomulag þegar þetta sviði. Og þetta er svolítið, minnst það stundur svolítið merkilegt því að ég var mjög feimið barn. Alveg sko tímabíli alveg sjúklega feimin. Þannig að fólk held ég væri bara mállaus eða eitthvað. Og en á sviði er ég ekkert feimin. Og svona það er eitthvað við það er eitthvað við þetta samkomulag. Auðvitað ertu búin að undirbúa og búin að æfa og þú ert tilbúin að vera á þessu sviði. Þið er ekki bara hent upp á sviði með ekki neitt í höndunum. Þú veist hvað allar að fara að gera. En það er samkomulag á milli áhorfenda og þess sem er að sýna
að í þennan tíma sem sýningin varir, þá eru áhorfendur til að veita því sem er á sviðinu athygli. Og þeir sem eru á sviðinu eru til að bera fram það sem þeir hafa undirbúið. Þannig að það er búið að ákveða þetta stefnumót. Og það er eitthvað við þessa athygli sem að verður til þarna. Og það er sem er eitthvað svo gefandi. Og ég held að sé eitthvað bara því að áhorfendur bara leyfa sér að vera þarna. Og einhvern veginn það er svona sameiginleg reynsla þessa stund. Þú nýtur þess að dvelja í þeirri athygli, en nýtur þess kannski ekki að dvelja í mikilli athygli í hlénu eða... Jú, það hefur nú réttast að mér þessi feimni. En það er svona, en sko ég hef alveg heyrt marga svona, ég hef oft heyrt þetta frá fólki sem er svona orðið þjóðþekktir listamenn, sem sagt, að þeir hafa átt eitthvað svona að stríða þeir voru yngri. Að eiga erfitt með að stíga fram, sko. Og svo einhvern veginn fer maður yfir einhvern draskuld og þá... Gengur inn í eitthvað hlutverk. Já. Þetta er kannski ekki alveg ég sem er þetta er svona minn. Getur það verið þannig líka? Það er svolítið það líka, já. Þannig ég er eiginlega falinn af því að ég er á bakvið minn. Já, maður er með erindi. Maður er með ákveð erindi. Ég getur verið feiminnið inni, sko. Já, það er eitthvað sko, já, það er sko, einmitt. Þetta er ekki þú, þetta er listin sem þú veist að miðla. Og maður er, sko, maður verður bara að vera mjög auðmjúkur þarna á sviðinu. Því þetta er ekki, á endan með þetta ekki mig. Þetta er þessa list sem þarf bara að fá að verða til þarna. Og hún verður til í þessu stefnumóti. Hún verður til af því áhorfendur er þarna til að taka við þessu. En nú ert að dansa með konum á breytingaskeiðinu og eftir breytingaskeiðið. Já. Er til eitthvað svona líkamslæsi þannig að ég geti séð á einhver sem er að dansa? Þetta sé konu á breytingaskeiðinu eða eftir breytingaskeiðinu? Ég hef bara ekki hugmynd það. Það ekki? Nei, ekki hugmynd það. En á hverju er þetta að taka þennan hóp og láta hann vera í dansverkinu? Sko, það snýst kannski, snýst einhver leiti breytingaskeiðið, en það snýst líkum svolítið... Þetta er enga merkingu að 30 ára konur var að dansa þetta? Nei, það er annað, sko, að því þetta snýst það sem að vonandi er að minnka, að sko sumum konum finnst að það verði svolítið ósýnilegar 50. Og ég held að margir kallar upplifa þetta líka. Að sko þeir ekki lengur svona ungir og spennandi, þess að það hefur svolítið svona áhersla á ungt og upprennandi. Kjörðu svona aðeins setna, ég hef svolítið fjallað þetta hérna. Já. Og ég var komið kenninguna að þetta gerir svona 50 hjá konum, en svona kannski 58 ára auðvikollum. Það getur vel verið, sko. Það gripi fram í fyrir þeim, menn ekki hlusta hvað þeir að segja, allt inn er bara ómark. Já, og það er svolítið það sem að, og sko, en þetta er eins og er á sama aldurskeiði eins og breytingaskeiði. Þetta er 50 hjá konum. Oft, ég er ekki að segja allar konur lendi í þessu, en það er alveg marga konur sem hafa upplifað þetta. Ég myndi að það er bara svona talaði við þær og þær segja eitthvað og engin viðbröð og segja kallið við hliðina og það er nákvæmlega sama og það er bara, já, frábær hugmynd. Þannig að raunin er að það sem að þetta snýst að gera þessa konur sýnilegar og gefa þeim sviðið. Af því þetta er líka kannski, og maður sér þetta meira sér líka í leikhúsinu, að sko það eru hlutverk fyrir eldri leikarana ef þeir endast fram yfir 70. Þess það er alltaf nokkur hlutverk fyrir eldra fólk. En það er þetta svona miðaldra, það er svolítið svona grái aldurinn, þar sem að fólk er að grána bókstaflega og fólk upplifir sér svolítið eins og það sé verða pínu svona ósýnilegt. Og þannig að það snýst svolítið það að lyfta því upp sem að venjulega er ekki sett á svið. En þessi eldri, það er svo bara Anthony Hopkins fer með þetta hlutverk og Judi Dench. Já, eða bara Kristbjörg Kjeld. Það er bara eins og það er bara einn á sko 15-20 ára kynnslóð sem að fer og tekur þessi hlutverk. Já, og það er bara að fólk gefst bara upp að þetta er erfitt. Þetta er svolítið svona kannski vanmeting þjáning. Þessi miðaldra, sko þessi síðmiðaldra þegar maður fólk finnur það er einhvern veginn að það er eins og að sé að missa fótfestu. Og það fær ekki lengur að vera með, er ekki metið að sama hátt. Og fyrir marga þá verður það bara einhvern veginn, ok, þetta er bara ekki þess virði lengur. Ég ætla bara að fara og gera eitthvað annað. Ég hef
spurt stundum leikara þessu líka annað listafólk og það því að við vorum að tala um ungmenndarsorg eins og ég haldi á það líka frá Jung að við getum tekið svona eins og Laxness þá getum við sagt hérna bensku verkin hans hérna eru ungmanndómsverkin hans sem hann að ryðja sér braut og vefarinn og alþýðubókin og bendandi á alla þessu asnar sem koma manndómsárin það sem hann vinnur úr því sem hann hefur og tekur hérna episku skáldsöguna og vinnur sín stóru verk og svo koma hérna Væsold með árin þar sem að penni verður svona frjálsari og enda náttúrulega með hann skrifa bara endurminningar og á einhverju svona sagnasviði sem að og það ekki að sanna neitt og þetta svona dæmi listamenn sem hefur náð að endurnýja sig á öllum tímabilum myndinu Dylan í hérna bíó og hann náttúrulega dæmi þetta, hann ekki eins og Rolling Stones sem að syngja sömu lögin og þeir voru 18 ára sko. Hann hefur hann á bara kafla og heldur áfram að endur uppkvöta sig sem listamann eftir því sem að hann breytist að sömu leyti þetta með leikarana og dansarana að þeir detta af vagninum vegna þess að við bara vantar fleiri sem að raunverulega gera þetta Já, og það er líka að gera verk sem að henda þessu fólki Það er ekki gott að láta eitthvað sem efri hluta manndómsáruna að fara að leika ungsmannsorku eða lér konung sko. Já, og svo er líka eitt til mig sem svo í dansinum að sko dansarar eru hætta setna núna, bara halda áfram og bara finna sér það öðruvísi verkefni að þetta hefur kannski háð svolítið dansforminu eða listforminu dans að það er svo mikið áhersla á unga orku og þá veist hvernig þróast formið ef það eru engin dansverk fyrir miðaldra eða eldri dansara fyrst að því það er þú hlýtur að gera öðruvísi verk fyrir 50 mannsku heldur en fyrir 25 Já, gerólík verk, ekki gölluð ungsmanns orkuverk Nei heldur bara byggt á allt öðru fórsetum Já, og sem bara hæfir því aldurskeiði og það er orku sem þú ert með þá og þannig að þetta held ég bara til bóta að fólk haldi áfram að dansa og það er kannski líka hluti af minni endurkomu að því ég alveg spurt mig, akkur er ég að þessu, þú veist það er bara mjög þægilega að vera ekki að þessu raunni en en þetta er þetta líka gaman en þetta er alveg svona smá ströggl líka en sko ég held til dæmis að það sé bara gefandi fyrir fólk á mínum aldri að sjá mig á mínum aldri vera að gera þetta og ég bara vona til dæmis að fólk hugsi sko og ef hún getur gert þetta þar sem hún er þá get ég gert eitthvað sem ég langar þar sem ég er þetta sé svolítið inspírandi fyrir fólk ég vona það Það er það alveg örugglega og þetta var mjög áhugaverð og falleg sýning gaman að sjá þið dansa og syngja á sama tíma en því miður þá var þetta síðasta sýning sem ég svo Já, í bíli allavega Kannski kemur þetta upp aftur Aldrei að vita Ólöf, takk fyrir að koma hingað og spjalla við okkur Takk fyrir Þetta eru þá lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Við þökkum öllu gestur sem hafa hingað komið og Laufey og Pétri fyrir að taka upp og senda út og öðrum sem hafa verið hérna með viðtöl. Kærlega fyrir en mest þökkum við ykkur sem að breyti þessu samtali okkar í fjölmiðlun. Það verður til þegar þið leggið við hlustir. Ég minni á eins og ég geri ofta að þið hafi byggt upp dreifikerfi samstöðuna bara með því að segja vinum og vandamenn frá efni sem að hér er og ykkur finnst áhugavert. Ég er ekki að biðja ykkur að benda á eitthvað sem ykkur finnst leiðilegt eða óáhugavert. En þá kíkir fólk á þetta og finnur okkur á Facebook og YouTube og í hlaðvarpinu, í útvarpinu og í sjónvarpinu, þeir sem að skipta við síman. Það sem að við erum nú með 5 á fjárstýringunni hjá því heppna fólki sem nú meiri hluti fólks. Kannski ef þú vill, önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ásins hring, samfélagsumræði við þetta Rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunar. Það sem drífur samstöðuna áfram er sá hluti ykkar áhörenda og áheyrenda sem að hafa gert áskrifundur. Þar fáum við aflið til þess að byggja upp samstöðuna og halda henni gangandi. Ef að þú ert kannski löngu búin að ákveða það að samstöðun sé gott fyrirbrigði í íslensku samfélagi og það verði ekki til nema að margir leggji eitthvað lítið til að þá geti ég til þess að gera þáskvæði. Þú fer þá inn á samstöðun.is, þar er hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur þú skráðið fyrir grunnáskriftinni sem er 2.500 krónur sem er mér sagt að sé hlægilega rátt verð með við efni sem við búum til.
En þú getur borgað meira þú vilt og því sem kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem við sjáum hér og heyrið í boði áskrifenda og þakkum við kærlega fyrir. En þetta orðið gott í bili. Ég ætla að segja góða nótt. Svo byrjar rauðaborðið aftur hérna á morgun klukkan 8 kvöldið. Sjáumst þá. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.